тӀаьхьа тӀераш техкана. Эрзони бандашка наноша дахкина, паргӀаш тӀехь дойхизо дайша кхо алина. Эрзони бандашка наноша дахкина, паргӀаш тӀехь дойхизо дайша кхо алина. Халкъана махкана наноша хӀаллина, цаьршинни эшна чохь майра дӀахӀиттина. Ламана лечарчий маршонехь бина, халонех бохамех ура чекхбина. С ними был. Он вообще пацан был вот тогда. А его младший брат остался дома, он умер, да, Орсня, да, 2000 году. Тот, того дока сказал: «Давай, ты не надо тебе воевать, кервю ца хууш, кервю да, вар нисла». Уже мичаевца, валар нис, валар ду, но кервю да. Иштта с таким намерением построить, да, да, да. Того, того, махкар вообще Россия. Ну, ца йоккхур хи, да, вот чу. А его младший брат, который остался дома, он чӀогӀа жимош ду, чӀогӀа наглый пацан вара, 14 лет ми да, он шолгӀа тӀом болабеллачу хенахь. Ну, он такой шустрый парень, пацан был. Рокхо иштта, на самом деле, ша иштта чӀогӀа тӀагӀала вацар вообще. Он всегда, не знаю, в семье старший брат был, их четыре брата. Нани отец, бедная семья, отец там безработный такой, бездельник был. Доккхо шен юххьаца цхьа керт эцна, зуда яьллина, вахарина Ӏаш вара и воккхо вара, цас вуьйцуш вара. Ну, шолгӀа тӀом болуш, дӀавахтарх цо, дӀавоя. А второй брат остался дома. В 2000 году ему, ну, наверное, 15 лет ему уже было. В бою, по контактному бою дахала, хьорснехь цунах, лам чохь. И Тимирбулатов вац, иза цара дийна витар, иза хӀинца а дийна хилар со чӀогӀа цецваьлла ву. Тимирбулатов. Вайн ца хууш, сан хӀумаш ду. Хууучарна хууш, сан ца хууш. Масала, кхетар ву-кх, кхеттар ву-кх. ХӀинца Юсуп Тимирханов цу йоккханца яьккхар, массо даьккхар цу чохь. Иза вийра, отравили его, Радуев сиха дӀакъажира. Цунна етт бара оцу Радуеван, бакъду дац, цунна его просто били, и он там умер, цара забить вина. ТӀаккха, ну, иштта обычно, иштта хӀинца оцу видео тӀехь хиллачарех, и цхьаъ бен дийна висна а ма вац, уьш шаберш байъина моьттуш ву-кх со, цкъа Ӏайха дуьйцу-кх иза. Именно арш хьоьгуш хиллачарех. А Хункурпаш бохуш хенахь, а путать вара Адгири, Хункурпаш кхин верг ву. Ты про Адгириева хотел сказать, ас тракторист вуьйцу хенахь. Адгириев вийна цара иштта. Вот, вот, вот. Тракторист, иза кара а вахана, иза кара вахча, допросить вина, они его не расстреляли, осудить вина, и он по сей день, он живой, и даже цуьнан зуда и волчуьнга свиданкаш допускать йо аьлла ду язйина, то есть он сидит, туберкулёз ю цуьнан, но мел дукха хан ю уже чохь вал. Более 20 лет он там сидит, и цара и дийна витар, обычно шайн гӀазкхий байъа болу нохчий бойу цара. Йоккханна ца юьсу цара, уьш кара баханчул тӀаьхьа. Тракторист хӀинца вала ца велла? ХӀаъ, ца велла. Тракторист ца велла, важа юха Нурпаша ву, и мила ву иза, Бесланехь хилларг. Иза и шиъ Нохчийчохь волуш ву. Москвы», язйина. А тӀе юкъе Пионерская остановка. Суна цуьнан название ца хаьа, ша меттиган, ма иза Богатырь дуьхьал ца хуьлу иза? Богатырь дом чекхдаьлча, через улицу, через перекрёсток дӀайолуш юкъе. Четверг. Там же этот был кинотеатр, яра цигахь, как он назывался? Юность, это напротив, Юность, Юность. Не, Юность напротив Богатыря, а ниже Пионерская, Родина кинотеатр. Оцу Родина чохь хилла со, оцу Юность чохь хилла со. Оцу Юность чохь хьаьжна-кх со, и «Олень, золотые рога» мы смотрели сказку, и потом жимма дехьа, и дашо сай ресторан яра-кх цигахь, юха кхано хьайиллара иза, по-моему. Я потом думал, хьажа хӀокху чохь иштта оцу кинога хьаьжна со, хӀокхара дашо сай аьлла бохуш. Шестнадцатилистник дагайогӀий хьуна? Муха? Ну, шестнадцатиэтажное здание яра. Буа, Макдональдс ю бохуш, Яр, яр, яр. Цу чохь, короче, цхьа кафетерий санна заведение яра оцу чохь, первый этаж тӀехь. Цхьа мерза лимонадаш хилар церан цу чохь духкуш, цхьа кхечу цхьанна туьканахь суна гина а дацара уьш. Такие зелёные они. Оказывается, это был такой тархун. Суна цу хенахь тархун хӀун ю ца хаьара. И цхьа къаьхьа кофе, уьш какаош яра цигахь, по-моему, со дукха жима вара цу хенахь, тхо чу даханчу хенахь, со школе хӀинца лела волавалаза вара. И цхьа наггахь пирожное хӀума а юьйцура оха чохь, иштта цхьа кхоьссина меттиг яра, там небольшой, типа, кафетерий, магазин санна. Шестнадцатиэтажка, самая высотка Кавказе, первая высотка ма яра. Яра чӀогӀа кхоьссина здание яра. ЙогӀинчу хенахь, тӀамо и тӀом баьлла, йогӀинчу хенахь, и цхьа самый тӀехь уьллуш йолу плита, самый буьхьа хьалаваьлла, цу тӀехь даьккхина сурт ду сайн хӀинца. Юьхь дӀа а чӀагӀъяй хьайн, чукхосса. Телефон чохь дац, ну, я найду. ЦӀа ду, сураш чӀагӀйолу хьадаьккхина. Вуй, проявил кегам яц, фотоаппаратца даьккхина сурт ду. Не такой цифровой, а плёнки эти. Кхета бо физическая фотография обычно кхета. Да, ну, цӀерца цхьаьнгге хьакхо сурт даьккхина, перекинь, да, это баьлча. Отсканировать. Юьхь лечор яц, ас хьуна дӀакхуссур ду. Ӏийсайн дӀа ма гойту. Ӏийса цу хенахь дуьнен чохь хилла хир вац, скорее всего. Ӏийса забар йо, ну, ма хетта, забар йо. Ӏийса, сан другу. Ӏийса жимма цу дуьнен чохь хилла хир ву, ну, кхин воккха ду. Хьоьлан жимма моьттуш ву со Ӏийса. Хьуна дудаевский охрана яра цигара, цхьа а ца вевзара, ца вевзарий? Охрана яра. Ца вевзара суна, суна вежарий, веший бераш, цхьа гергара нах ма бевзара суна. Дудаев Ваха вевзара суна. Леча вевзара суна. Не, суна цигара ца бевзара и нах, сан шича вара просто цу юкъахь. И церан и оппозиционерш, хӀокху Макси цара расстрелять йинчу хенахь цхьа гӀарадаьлла дара-кх иза цу Нохчийчохь цара. 20 вара, 25 вара моьтту суна охрана яра, и бераш дайара цара. И там шича И муьлха год дара, 92-й дара? Хилла хир ду, 92-й, 93-й, йовха хан яра, лето это было. 92-й год, 31 марта дара он, первый горбольница, и декъе чукхоьхьуш, цу чохь ву со. Ани лазийна берш, байина берш. Март хиллий теша, ас дуьйцург, по-моему, попозже было. Суна дика дагадогӀу. Или май, значит, май тогда. Май, ну, может, был, вай цӀа йогӀу, не знаю, май был, значит, это май был. Ну, конец, последний 31 число дера хаьа суна точно. По Первомайской яра, первый горбольница. Цига чу хьакхийла хьоьжуш. Утром это было. Или к обеду было, по-моему, точно уже не помню. Шалжи уллехь йина бара-кх царна засада, уьш дӀасабуьгуш автобус, Гантемировчаш бара-кх хьехабеш оцу баккхийчара. ХӀинца и хатта, и дийца, царех а практически цхьа уже дийна вац. И цигахь конкретно хӀун хилла карийра, ца карийра даже хатта саг вац. Трасси тӀехь аренца цхьанахь, ой, ну, юьртара арахь хилла иза. И цигахь царна тӀе герш тоьхна автобус шайн цхьа васт лоруш, соьца хилла хир бу, уьш дӀасабуьгуш, шайн смена сдать йина хьабохуш. Их начали расстреливать, и цхьа Ӏежи, и бошмаш яц, уьш ю бара цига уллехь. Яблоневые сады там какие-то. Цу юкъа лани вадлуш верг водуш, такхош верг такхош. Юкъара тхан шича цо цхьаъ такха а вина, араваьккхина, иза дийна санна лазийна волу. Юха шолгӀа верг такха, он обратно заполз, и шолгӀа верг такхина вухуша, хӀокхара тӀе а баьхкина, оцуьнан тӀехьара и туьта яц, затылок. Оцу тхан шича вообще яа яц бара-кх цара, цхьа ши-кхо рожок яьссина оцу коьрта хӀиттина цунна. Там башки, говорят, почти не было. И цунна, да, ма чӀогӀа, ну, да, и цуьнан дакъа, короче, иза гайта а ца гайтина бара, ши ког гайтина бара. Цуьнан дега а, нене а, дена а, нанна а ши ког гича тоьар, вовзар вара хьуна аьлла, нанас вовзар ву аьллера, и они показали, цунна иштта ма гайтийта аьлла. Иштта, короче, ярчо яра цигахь хилларг. Реанимаци чуьра араваьккхина, ши-кхо де дацара со палати чу ваьккхина. Пункцеш яр, и пункцеш яр суна, пункция, юха, лоьраш, гром велахь хилла, лоьраш. Хуур ду, йинчунна а хуур ду, и пункция вуй. Озина суна, шозза через ключицу и цхьа я через задние ребра. Через ребра, хӀокху сотка хьастам санна, игла чу бахча. И первый день с палаты дӀаяьхьна, шин ког тӀе лаьцна, коридор чу со вывести веш. Вот этих людей заносили, прям цӀиш ваха оьхуш. Я прям, у меня, я полностью ушёл, короче, с ног. Вообще, я даже так помню, невесомость, я совался. Ну, я сознание потерял, короче говоря, от этой картины. Со жима вара цу хенахь, сан масс шо хилла хир ду. 6-7 шо дара моьтту суна приблизительно. Суна, со тӀаьхьа ца кхуьура вообще хилла, кху ду, хьан тоьхна герз, муха тоьхна, хӀунда тоьхна. Иштта вот обрывками я помню, Гантемировчаш бара цара буьйцуш берш. Почти ша верг, хӀорш вийна а бахара. Юха. Хьалеха, ца леха, лохуш бу, карийра, ца карийра. Иза а цхьа тӀаьхьа ца кхиира со в итоге, цунах хӀун хилар. Юха тхо юьртара. Ну, и хӀума хиллачу хенахь со как раз юьртахь вара, тхан дас гергарчу нахе хьалавигина, каникулаш хӀума ю аьлла, как раз вот. По закону лам мотт буьйцуш бу кху гӀалахь, вина велахь, вина велахь. Ну, наггахь керара йолу сан, бывает, хьачуволуш тайпана. ТӀаккха тхо вадолуш хенахь юьртара, таблеткица дара тхо. Цхьа гергара стаг вара, иза цхьа Ӏедал белла вара, автомат яра цунна. Я помню, ванах, и Мартан тӀера ара а ваьлла уже, по-моему, дара, я чу воьдуш дара, аьтту агӀор хуьлу-кх иза, то есть хьо гӀала ван воьдуш, по правую руку там танки стояли. оцу обочин, оцу кювет чохь, ну, нет, вдоль дорог, цхьа дичаш дара цигахь, ну, кхин а цхьа дуй ба, цхьа 20 танк яра цигахь дӀахӀиттина, и танкаш йолуш, цу юккъе тӀехдуьйху цигахь, гергаш долу нах бара цигахь, юха со жима волуш суна цхьа цеций хийтира иза, цхьа хуьлуш ду теша болуш. Иштта танкаш дагайогӀу суна, со цигара валлуш хенахь. Тесла, ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи, бусулбаш. ХӀара вон ламру чисто. Алейкум ассалам ва рахматуллахи, салат, салат. Машалла, ахи. Берса сан дика ца олу, ва барикату, ва барикатуху. Маршалла. Маршалла ду шу, сан истори йицайтиш, как раз Тесла охчу чӀенташи хьашароша хилац. Истори юскераш. Коротко. Хьаюц, хьаюц. Аш вацун хьо, если что. Вели йицан. Передумал он. История о молчании. Тхо ша вега лерг хила Ӏаш ву-кх хӀинца, ахьа ца юьйцу, Алла. Silent story. Дукий хьом вац ламру. Мила ма ала тайпан, просто вуй вац интересно. Дер ву-кх. И цхьа шен дӀадиллан тептар деш, хӀо бен сон вицвел дагдайта. Телефон кахарицу. Суна сайна интерес бакъийти, чӀенти шагӀи, хьашро шагӀи ву историю. Дер ву-кх аьлла, цхьа тамашийна элира ас, цхьа куралла еш, просто тӀаьхьа тӀе олуш дерг, цхьа ца сесира со. Дер ву-кх доккха сий доцучу ламазчарех ала гӀерташ вара шуна со, цхьа ламаро ву аьлла, я куралла еш, и цхьа доккха хӀума деш, и цхьа нах къаьсташ, и дина къамел дацара шуна, я зорга хоьттучу хенахь, я иштта хӀума дагахь долуш, со нохчи ву шуна со. Нохчи бен вац ван и ламаро хилчи, вахар хилчи, хьалар хилчи, ша верг ламаро, лам чу ван ваьлла, цхьа хьалхий, цхьа тӀаьхьий, цхьа верг хӀинца ван ваьлла, цхьа шогӀал теркист цу агӀор. Цхьана заманахь лам чуьра ван даьхкина, тайпанаш ма дуй цигахь, чӀинхой, кхин тхан тайпана, иштта нах болуш, цхьа меттиг ю цигахь. Цхьацца ярташкара чӀираш йолуш арабевлли, цхьа ярташкара тар ца луш, цхьа вон нах болуш, цхьа, ну, церан потомкаш бу кхуьш, цхьа шаберш бу ара дац вай, ну, то есть есть такая история у нашего народа. ТӀаккха цара шаьш ламаро бу, признавать беш бац ламаро бу ца олу цара. Хотя шайн тайпанаш ламаро, ламанца тайпанаш ду церан. ТӀаккха цхьа воккха стаг хилла боху, тезет вахана. Цигахь цхьа тезет яьлла хилла боху. Тезета иштта и къамел доладелла, хьаларе, вахаре, ламаро буй, баций, аьлла, иштта къамел доладелча. Цу воккхачу стага, иштта кица масал дала дийша, аьлла, иштта къамел доладелла боху. Лам чуьра вир вахьа а далийна, божал чу а диллина, 200 шара божал чу а далийна, хьан арахетта цо, ша говр баьхча, говр хуьлий цунах. Ша дӀа вийна боху тезета. Иштта хӀума ду-кх. Нохчий ду-кх вай. Нийса боху, уггар хьалха Дала мукъ лахь нохчи ву со. Всё запускать, ты ж нарратив ещё разделяй и властвуй. Какой ещё власть? И теркхой ламрой бу, хӀума суна къа со кхаччалц хеза а дац, я хиъ а дацара. Цхьа стройки болу вахана, цигахь теркхой бара почти шаберш. Цара, они мне объяснили, иштта дуй, ас боху, суна хӀумаш ца дойзу, сон бийр бар ду, нохчичу, нохчаши тайпа дукъун долуш стаг хилчахьана аьлла. Юха вовшах иштта Ӏиттарш еш, забарш еш, Хаза нормально хан яккхар оха. Теперь понятно. Цхьа 10 секунда, со свиста хила, хьай дийцар, хьан дийцар хир бухарта. И Лавров ас хаттар, хӀун ду хьуна аьлча, оцу Аргунский ущелье юккъе вай Лавра олуш долу, оцу Аргунский ущелье олу цунах цигара дӀайолалуш юккъе. Жуьйта чу хьалакхочу, юха цигахь ши декъе йолу дӀаекъало, и Тупкалинский район, в сторону Грузии, и Шаройский, до Ботлих, до Дагестана. Бехк ма биллаш, вен гаймар йолуш ву суна. Цигахь, цигахь Ӏаш бу. А? Поддерживать мои идеи, цхьа иштта деление яц, нет никакого нохчий гӀан деления, А, со хӀун ала гӀертара, цигахь Ӏаш болу нах дукхахберш чу гергарлонаш долуш, хӀунда аьлла, и дара и ала гӀерташ со. Ну, вообще, говорит, вай цхьа какой-то этот, потому что это явно какие-то провокаторы, особенно и исламские, и суьйре дин царна вайна юкъе деана, иштта цхьа вайна цхьа разными способами. Они отлично, прекрасно разбираются в этом делении. Да, я больше не буду такой вопрос задавать никому. Деление яц, вайн, короче, там, ламрой, не ламрой, там, мартанхой, не мартанхой, терко бохуш. Иштта это вражеская работа, это не мы сами делаем. Такие вещи. Тесла, я не могу Тесла, вай вовшах хӀокху чохь, вай вовшах юккъехь хӀокху чохь и дийцар хӀума а ду аьлла ца хета суна, мы все как бы люди в курсе, мы в теме, вай хаа ма хаьа хӀумаш. И декъар, вай доькъуш дуьйцуш ма дац иза. Бац, цхьа бух бац этого деления. Вот эти там живут, эти тайпанаш разные. Да, да, и ду-кх иза, доькъуш ма вац. Откуда это деление? То, что это деление, если тайп живёт и на равнине, и в горах, и там, и сям живёт, короче, то как он может, как иза Ӏовдалнех кхетам бу, это вот дураки так думают. Вай Ӏовдал ма дац оццул. Да, вообще говорит, житель гор боху ма дуй, городской житель или деревенский житель. Это просто даже не это, не деление по каким-то признакам, а по месту жительства просто, короче. Он, ты на выселках живёшь, а, да, а ты где же? А я там в Нижнем этом живу. Горец боху, ну, горный, горский, да, горец. Это не есть некая, а мы на территории, где, да, прям с одного конца территории мы видим другой конец. Какое ещё может быть деление, короче? Мел генахь бу и гораш, я бы ещё понял бы, если б цхьа какой-то, не знаю, Памир, Кавказ, цхьа баккхий гораш бу, цигахь Ӏаш цхьа нах бу, и километров за 300 от них Ӏаш къинеш бу, или 500, короче. Я бы ещё понял, но вот на возможность, пешком сразу же ты в горах и сразу же спустился в тот же день. Какие горцы, какие не горцы? А специально закидывают, дурацкие, короче. Кто-то хотел себя особо отделить и выпендрёж такой, ты типа, короче, я умнее, я тут на равнине, или а ты, короче, там можешь, а ты, я сили малыш, говорю, бессмысленное деление, это вообще никакого смысла нет у него. Давай не будем спорить, хьо нийса ву, хӀунга вашига дийцар хьан дийцира вай. ТӀаккха Теслас пурба ас цхьа пример хилла цхьа ситуация. Им просто для спортивного интереса вара, цхьа пример ялор ас, какие, насколько люди отупели иштта разделение тӀехь. И, да, и больше я не буду никогда ни у кого спрашивать, и вообще Лавров вуй, вац, и вот эти вопросы, темы здесь заводить. Хьадийца, Владук, что? Тамам, жуми зарядка хиъна. Не тянет его телефон. Видимо, у него эта синяя кнопка крутится. А, да. И тем более, если он в русне, то вообще ца дрон поменять шу бохуш, мобильная связь, наверное. Тесла, чӀаьнти тайпа муьлхачу тукхам юкъе догӀуш ду? Зумсо, чӀаьнти, чӀаьнти тукхам юкъе ду. бохуш. Кхо ЧӀентий тухум ду, Хьачарой, Судьярой, ЧӀентий. Жоп луш вара. Зумсо, Тумсо, ЧӀентий бохуш, кхо ваша хилла баха, и типа от них хьабевлла бохуш. Но это легенда, скорее всего. Тысячу с лишним лет назад это якобы произошло. А так, Оцу легенди юкъера из-за многочисленности уже в отдельный тайп, типа, вернее, в отдельный тухум может считаться, там, хьальтхой, разные чӀентиш. Сой, сан маьхчи, цхьа базарахь машен чу хиъна Ӏаш ву, иза Зумсо ву тайпана. ТӀаккха и цига дуьххьал хьалха лаьтташ цхьа юхкуш цхьаъ ву, юха цунна тӀевеана цхьа покупатель ву, цу шинна цхьа дер-дацар даьлла цхьа дов долу-кх. И оха цхьамма вукхунга тӀаккха Ӏад Ӏе, Ӏад Ӏе, хьуна атта ду хьуна, со зуьйна а ца вуьйш, Ӏад Ӏаш, со Зумсо ву хьуна тайпана аьлла. ТӀаккха хӀокхунна и приход кхаьчна, юха окхо и дуьйцуш. Хезар ю хьуна, короче, цо и мел чӀогӀа элира цо, соь кхин жизни ахьа а ма еза, бохуш, са коча веана тӀаккха. Ой, хьан шичи бохура? Маьхча, маьхча. Хьан маьхча Зумсо ву бохура? ХӀаъ. И важа а Зумсо ву. Ну и вуьш тхуна бойуш бац это, левые какие-то люди. Ну, Зумсо, ша Зумсо ву боху, кавадина цо. ХӀаъ, и цхьаммо боху, и сийдолчу тайпана, сийдолчу тайпана, и Зумсо со ву-кх, хьан маьхча тайпана ву-кх со. Ну де, вот. И ала, Вот и цхьаммо боху, суьйцка забарш ма ела, хьалхийна. И цхьаммо оцу бора вукхунга, иштта хьо цхьа реза воцуш велахь, вало юьстахваьлла, типа, буй тӀаьрра йо вайшиммо. Этот ему говорит, Ӏад Ӏе, хьуна чӀогӀа, короче, атта ду, Ӏад Ӏа, со тайпана Зумсо ву хьуна аьлла. Йоху сан маьхчина и хеза а хеза тхойшиъ, цхьаьна ву машен чохь. Юха ас цунна и Ӏиттарш еш, юха цо хьаеш, иштта сан хан яьккхира кхуха. Джуманджи, Джуми Ахтул, мы ждём рассказ, Тесла уже дӀаараваьлла, дӀаваха. Тесла волуш хаза дерриг дийца, чӀентий хьачароша лаьцна дийцар дуьйра. Дов даьлла хилла баха, хьачароший, чӀентиший вовшах. Пивнушки чу, цхьа урч доьчу цхьа гӀелуй цу дийнахь. Цхьа хьачарой гулбелла, цхьа майдан гулбелла хилла, баккхий нах тӀе буьтуш ца хилла чӀентиший. Иштта доккха дов хилла цунах. Ткъа иштта гулбелла лаьтташ цхьана вара, чӀенти хилла, вукху хьачарой хилла. ТӀаьхьарий цхьа воккха саг ву, мохь туьйхир бара чӀентиш. ЧӀенти аьлла. Йо, хьачарой, оха шу царна шу маьждигаш ца къуьйсура, аша тхоьца царна пивнушкаш ма къийсайша. Иштта дӀадирзина бара дов, массо а шавал саг дӀавийла йо. Лам чу иштта дийцарш хила ма хуьлу цхьа, особенность хуьлу хӀора тайпана ший-ший. Хьачарой иштта ламаш тӀехь буй, чӀенти иштта жим сакъийра любительш буй бохуш, цхьа хӀуманаш дарах дуьйцуш. Цунах цхьа забаре де, дӀадирзина бара дов. Кратко дийцира. Суна цхьа хезна йолу забар, хьачарой дийна мел бу саг дӀаваллаза вуьсур вац, даза зикар дуьсур дац бохуш, цхьа иштта хӀума дара суна хезнарг. Делан Элчан цӀе хӀун ю? Делан Элчан цӀе Мухьаммад ю-кх. А Маккахь болу керста нах буй, цара хӀун олуш хилла? Музаммам олуш хилла, Мухьаммад ца олуш. Мухьаммад бохург хӀун ду? Хеставеш верг наха, вуьйцуш верг, хаза вуьйцуш верг боху маьӀна ду, а Музаммам бохург наха сийсаз вуьйцуш верг, сийсаз верг бохург ду. Хьан вохуш Делан Элча ву, Ӏалайхиссалату вассалам, цара цунна ала ца олуш хӀума ца дуьйцу, цунна дица ца лаьа цара дийцинарш. Музаммам воху, и хуьлу цуьнан, хӀара хуьлу цуьнан бохуш, и къамелаш деш болуш хьан вохуш Делан Элча ву, Ӏалайхиссалату вассалам. ЛадогӀахьа цуьнга. Аллаху акбар! СубхьаналлахӀ, олу Делан Элчано, хьажахь, олу. Ма чӀогӀа Дала ларвеш ша, олу Делан Элчано. Уьш цхьа Музаммаман неӀарш кхайкхош бу, со Музаммам ма вац, со Мухьаммад ма вай, олу. Делан ладогӀа, цо дов дӀа муха дерза хьажа. Цундела оцу хьадис чу Ӏеламнаха аьлла, тагӀафул олу цунах, хӀума тесна дитар, как будто хьайна ца хезна санна, ахь тесна дитар ву, цо 1000 дов дӀадерзо аьлла, 1000 питана дӀадерзо аьлла. Хьажал, оцу меттехь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, царна дуьхьал цхьаъ аьллехьара, цара цуьнга цхьаъ эр дара, тӀаккха Элчан асхьабаш хьабохур бара, тӀаккха Уьш кӀезиг бу Маккахь. Хьийзо бара кхетий, а Делан Элчано хӀун до, Ӏалайхиссалату вассалам, тагӀафул до цо. ТагӀафул бохург ду, цхьа шен ша цара ца вуьйцуш санна, сурт хӀотто цо. Вуьйцург Делан Элча ма вай, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан юьхь дуьхьал хьабохуш ма дай и, цхьа улло тӀехвохуш ву и, кхетий. А Делан Элчано хӀун до, хьажахьа олу, СубхьаналлахӀ, олу Делан Элчано, ша ма чӀогӀа ларло Дала олу. Уьш цхьа Музаммаман цхьа сарданаш кхайкхош бу, ша Музаммам ма вац олу, ша Мухьаммад ву. Кхетий, тагӀафул олу цунах. И тагӀафул даро дона дукха хӀума дӀадерзадо. Дукха питана дӀадерзадо цо. Иштта хӀума ду. Проснемся с тобой, дружище. На ушах у тебя уже мокрица. Шайтан, тут был, не опоздай. Связь есть, са доӀуш ду шу, хӀун ду? Адам кӀадделлачохь тера ду. Вестхуш схьа вац. Дела, кӀадло хан хӀун йицан? Сан Ӏуьйранна эс бахделлаш дӀавижна йицсан вен. Ийсделла шарти. Фермер йогӀуна ницкъ ма хуьлу, йогӀу ю. Сан да деза. Яа хорбаза муна ю эс Европа, шийла хорбаза хуьлу шун дагеш яа. Кризис ю бохуш, хезира суна цигахь чӀогӀа. Ой, цӀа йолу. Харбуш сан цӀа гӀо бадиг аьлча, кхузахь селитра шиттина, нохчийчохь. Европехь хуьлу де, Италехь, Испанехь. Хьал ма йолу хорбуш. Вай цӀа еш грунтовый хорбуш ю хьала ю, царна селитра хьуна тохали, ши тохалур яц. Дукха мерза хорбуш ю цӀа. Дера, ас отравиться дийр ду кхаьнна, яй. Иза де группи чохь цхьаъ вара, и хорбази тӀе вино меллера отравиться дина. Дийр ду дера, аша хорбази тӀе вино и хӀумаш мегаш яц цунна тӀе. Вино бехк буй, хорбаз бехк бац. ТӀекхоллуш ву. Хезира суна, самдуьйцуш цундела бара сан. Кхаа-диъ дийнахь вайна тенга гӀур аьлча. Хорбази вино мел вохал. Муш вара кхайш. Короче, махкара араваьлча, хӀун яа еза аса, хьанна тӀе хӀун кхар еза аса, голову так. Селитра тоьхна яц, проверка шу бахка боху еш. Ас видеош чохь, российский продукт къаьхьа ма ду, до того сокаш даже чохь цхьа яхкалой. Гинай шу? И ду, царна дуьхьал болчара юхуш, специально шуьйш. Бакъ дац. ХӀора шера ца гина экономика юьхь, крах, къаьхьа хӀинца юхуш ю, хӀинца развал ю, хӀинца пачхьалкх шина республика дӀасайолуш ю бу. Дуьйцуш хӀума ду иштта. Айса, о, Айса, хьан Гелендвагене маса говр ницкъ бу? Йита, иза машен йита. Со сайн эца дагахь вара, хьоьга цундела хоьттуш вара со, хьуна зехалла шун дац аьлла жоп ло, хьайга динчу хаттарна. Кху чохь цхьаъ вара, короче, вита со, со вита бохуш, иза цо санна ала волавелла Айса. Макс ван вуьйцург. Айса хьала объём двигателя, лошадиные силы мел хуьлу. Айсага Гелендваген. Айсага. А дика газ сразу иди дарара хус. Айсага Гелендваген йолу. Доттал дӀатасваьрчус. Мела? 580 лошадиных сил юкъа юьйшал. Горнаш ви? Йо, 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 йо. Ца суна, елахь цунна, ах нохчий хир ю, цуьнца доттагӀалла таса хир цигахь. Буй, Ӏийса, Гелендваген аьлча. Вистхилва, Ӏийса. Цхьаьна бен яцахьара, цхьа хила мегар, массерий ма ю уьш хӀинца. Дахар тоделла, тоделли массерий Гелендваген шу цӀахь. Да, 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 ваш бац нах. ХӀумма Европе Ӏаш болчарел оьшуш Ӏаш бац, бац, Ӏийса, церан нах. Гиш цецвийр ву. Ма кемш ву ши. Ца ехи кемш яц. Яц ву шила хила же. Галюр ю шила къужи ца зена. Проброш. Кемш. Да, ма йица. Панчик болчу шимяца. Ӏедал белхалой гӀиллакхехь буй, Ӏийса, гӀиллакх долуш оьзда бист хуьлий, кехаташ гайтахь сан волуш волий? Делан да бу, шен гӀиллакх долуш, гӀиллакх ду, дуцург дуцуш, да, наразный хуьлу адам. ГӀиллакх долуш суна-м ца нисвелла цхьа. Гайта хьайн кехаш бохуш, чу волу. И цхьаъ вара кхин цӀа веаш. Цара эр долу и дагахь долуш со волуш ву ша. Ну, аса савинаш чу гӀертар бу бохуш дац ши. Уьлмаш мичахь ду? Мала пазарнаш ма ду баладаш цара бу, бу, тӀе чу яхар бу и хьуна. Нормально, нормально. Цхьа галдаьлла ма дац, и гӀиллакх деш долуш нормально. Самогат деш. Сон просто цхьа дуьйцуш хезира, ну, эладиташ хир ду, бакъ хуьлийла а дац. Цхьа построение хӀума дӀахӀиттабича, денна а, нанна а деш, ненах сте йойла бохуш, боьха цӀена а дуьйцуш, нагахь бетах тӀара тухуш, иштта цхьа цумаш леладо бохуш хезира-кх суна. Бакъ ма дац и, дац, Ӏийса? Со цигахь хилла вац, но аша генахь долуш онда дуьйцу иштта. Кара герз дац массерий. Строиться! ДӀахӀитташай бохуш дац, ба. Антибойк, хьо теша иштта хӀума хуьлу аьлча? Теша дера. Астопила, астопила. Вай дӀавала хуьлийла а ма дац. Ой, нохчашна тӀехь бен быковать бан баьхьаш ма бац цара, нохчий. Ӏийса, хьо патриот иштта лично вовзий? Вевза, вевза. Цуьнан вуьшта цӀе Катю боху, бакъ дуй? А? Цуьнан вуьшта цӀе яц, цуьнан по паспорту Абузайд ву иза, иштта Кат олу боху, бакъ дуй цуьнах? А. Кат яц цуьнан цӀе, яц? Абузайд. Хьуна санна вевзаш ву-кх суна, сайн жизнехь гина а вац. Цхьа хӀуманаш дуьйцу хьуна аша, Делан. Со церан тӀе вуш санна. Суна цхьаъ дика ду хьан, суна цхьаъ гина иза Динамо. Цо, короче, цига дӀахӀиттина цхьа дикка дегӀ муш луш цхьа ОМОНовча бара, юха цхьа ши-кхоъ нийсачига ца хӀоьттинера. Юха цига тӀе а хьоьжуш лаьтташ ву-кх со. С патриотца тӀе а веана, иштта лоха, иза лоха лаьтташ ву, оха лекха лаьтташ болу перилаш уллехь ОМОНовчига. БоьгӀа а, цӀена а юьйцуш, короче, шен денца дераш, бала бохуш, чу мохь бетташ. Тетта нах а болуш, короче, цхьа боьха човгӀина цо уьш. ДегӀ довла бахара цо доццу деш, цхьана кхечанхьа дӀахӀотта ала гӀерташ вара иза, но цо чӀогӀа къораш ма еллари. ТӀаккха хӀара кхо ОМОНовец, ОМОНера, ОМОН хилар ю-кх, тӀаккха оццул и даккхий дегӀ муш дина, шайга и къамел доцуш бойда, кху вайцана дегӀ ваьлла дӀахӀоьттира-кх и кхоъ. Иштта гина-кх суна иза. Къамел шайга дойтуш берш бен боьлхуш ма бац цу гӀазкхашна кӀел. Хьалай селхана дара те или стомара дара те, буьйсанна, хӀара дӀайиццал, дӀавижина со, буьйсанна 3 дара. Короче, хӀола те со, короче, ветло. Чу баьхкан моьттинера йогӀун. Ой, ма чӀогӀа корта. ХӀара корта малхо дина, дина. И чу ди ном порошок мена оси сахьа уде. Аиса, рузбане вахана? Даун, рузбан де ма да. ХӀинца самаваьлла цо. Некъ бина термер йогӀун, корта да. Порошок шуьйчу ма ву цига. Хьажа, кефирский часть, цхьатера хӀунда ду и денош, кефирский часть. Масала, оршот де, шинар де, кхаар, йиар, тӀайр, уьш шадерш кефирский санна хӀунда ду? ХӀинца со кхета, ца кхета, а уба Ибрахим, хьоьца самаваьлла, юхане ала, дика вайла. Шаьш, ша долу бачча а хийцам хилча кефирский, кӀиран денош кефирский хӀунда нислуш ду? Зорик, перевод йир я. Понедельник, вторник, среда хӀун боху? Иза ца олуш. Ӏарбой дешнаш леладе боху. Аль-пятница, аль-хӀун алина тӀале. А? Не, вообще, аль-пятница ма леладе, ворхӀ де ца лелош, там, исс де леладай, 11 де леладай, короче, кхо де леладай, кӀиран чохь. И кӀиран денош бусулба нах юкъадеха дуй хаьий хьуна, да? Ду. Ду дера. Задним числом, да? Ма вукху меттиг Ӏийса. 10 денош лоруш хилла и цара хьалха. 10 дийнахь подряд са ца долуш болх беш мегар дац, шу ворхӀ де тоьар ду, цхьана дийнахь са дохьур ду вай. Короче, семидневку, наверное, шестидневку лелор ду, а? Церан бусулба нах къинхетаме ма буй. ХӀара адамаш лайш ду-м ца моьтту шуна аьлла дац? И дика яра. Жовхар веана шайна цо ши де выходной ца динера, ну, вообще кӀант хилла на самом деле. И ворхӀе де выходной деш вай мила вор вара те? Вай просто законно дӀанисделира ша дагда, постоянно безработица ца хилийта, двойное, две смены болу. И ши де выходной хӀунда дац, демократи йолу дела. Европехь ма ду иштта. ЦӀера нахаца связехь ву со. Вайзаг-везаг. Ӏедалан болх беш верг. Не в структурах силовых, а вообще алсам, бюджетникаш эр ду-кх вай, уьш, частникаш. ХӀинца тахана, суббота. Хьолар цунах нохчийн маттахь оршот де дуй иза. Я, шот де ду. Доцца дича, зӀене а ваьлла, ахь хоттий, кхо стагиг, хьан выходной дуй тахана, мукъа де дуй аьлча. Уьш ша верг балахь ву-кх тахана. Оцу нехан выходнойш вообще хила а хуьлий теша вара хета суна. Бюджетникашна тӀехь постоянно болх, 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 болх. Рузбане хир ду-кх выходной, наверное. Иштта дуй, Ӏийса? Гечдийраш. Ибрахим, сица хеттина долу хӀума. Ибрахим, и хоттуш долу и хӀума дац иза, и ворхӀ де хилар кӀиран дийнахь. ТӀаккха иштта, понедельник, вторник, иштта, иштта. Хьалхе дуьйна хилла а хир ду иза, тӀаккха бусулба дин даже иштта кешчаьргара хьа а ца оьцуш и ворхӀ де, и кӀиран де. ТӀаккха шай цхьа хила дезарий церий бохург дарий хьан, шай бусулба дине шай цхьа я пхи де далахь, я ялх де далахь, то, Эца керста нахера хьа а ца оьцуш и хӀума. Цаьргара хӀун дан оьцуш ду и хьа? ТӀаккха шайн иштта цхьа календарь хила езарий церан бохург дарий хьа иштта? Нийса кхийтирий со иза хӀума? Ира, ворхӀ, на самом деле, маца юкъадаьлла ду и, хаьий хьуна, и кӀира? КӀиран и денош дац ворхӀ де. Эшам еш яра, у нас интересно цунах лаьцна дицделла суна и хӀунда дина дерг дуьйцуш. Примерно, маца юкъадаьккхина. Ну, вай иза лелош долу дуккха йолчух тера ду. А так, ну, древний ду иза. И шинара, кхара, еари, иштта юкъа вай пӀераска, ткъа и оршот, шоьта, кӀиран ден, понятно. И шиъ, та, ша тайпа цӀе ю-кх церан, и хӀун ду? Оршот, шоьта. ПӀераска, ну, пӀераска хилийта. Короче, и шиъ ю-кх церан, оршот, шоьта, и бохург хӀун ду те? Иза гӀазкхий ду-кх шесть, шоьта шесть, им дац те шесть? Оршот хӀунда нисдилла ма ас. Хаьий цхьаьна цунах лаьцна, со ма хӀунда олуш ду? Сайн хӀума эр дара ас. Айса хьажа, хӀинца, иш, нийса ца хилла, и копур кестий вуьший, вуьший, вуьший дац, хӀа? ХӀара нохчий бац, шайн кӀиран де а долуш болу дац, ширий, кхаарий бохуш дац, шайн дешнаш долуш болуш дац, шайн хӀума долуш болуш, шайн кӀиран де ду вакхера. ТӀаккха и уггар цӀена ду иза, товш ду иза, хила ма-дезара ду иза. ТӀаккха и цхьаьнгара хьа а ца оьцуш, шайн цхьа агӀо йолуш хила дезаш дацара и бусалба динехь. Цхьаьнгара хьаэца ца дезаш, цхьа шайн хӀума хила ца дезара церан. И копар кестех ца безаш, да, цаьргара хӀума хьа а ца оьцуш, вукхара хьа а ца оьцуш, тӀаккха хӀинца тахана нохчий язычникаш бу, цаьргара хӀума хьа а ца оьцуш, да, цхьа шайн хӀума хила ца дезара церан. И цаьргара хьаэцна хец, ва хаа ма ца хаьа хьаьнгара, цундела и дуьйцуш вац со, и мичара даьлла, и маца дуьйна дӀа ду и хаьа. Я тӀаккха хӀинца и 1400 лет назад те бен хилла а вац, и Мухьаммад пайхамара а дац, тӀаккха цул хьалха дуьне хилла а ца хилла, цул хьалха нах хилла а ца хилла, цул хьалха Архимедаш, Мархимедаш хилла, хӀун яхь динарш хилла, хӀун яхь динарш хилла, нохчий ма хилла, шайн Деле а волуш дац, масийтта десятитысячелетиями хьалха хилла ма бу, шайн Деле а волуш дац. ТӀаккха и хӀун обязательно цаьргара хьаэца дезаш хилла теша и Мухьаммад пайхамар, цо цӀене а хилча, цхьаннех вешаш ца хилча дац, цхьаьнгара хьаэца дезаш хилла те цо и дац. ТӀаккха кхин а чӀогӀа интересно хӀун ду хаьий хьуна, цу хӀуманна юкъахь? Оццул эзар шерашкахь кхоьллина долу адам долуш, Мухьаммад пайхамарна тӀекхаччалц дац, и адам кхин цӀан ца дина цо. Эцу ахь вуьйцуш волу, аша вуьйцуш волу АллахӀо. Кхин цӀан ца деш хьадаийтина цо Мухьаммад пайхамарна тӀекхаччалц. Ма тамашийна хӀума ду. Адам дукха ма ду, за раз цӀан ца ло, жим-жим хийцам бу. Жим-жим, жим-жим. За раз пайхамар вешин, конечно. Цунна тӀаьхьа ца хуьйцуш мел хан яьлла. И, например, и гӀурбан урс хьокху, уьстагӀ. Хьалха-хьалха адамаш дойуш хилла хаьий, цо гой мел йоккха результат дина цо уже адамаш ца дойуш урс. Айса, сабар дела, ас олан инста, цу да. 1000 мегӀо. Сабар де, сабар де. Адаман урс ца хьокху царенца, адамаш хьеша хьоьжуш дойкъу иза тӀулган мотт хьакхаерча. ХӀора шарахь хьеша хьоьжуш. Ас хӀинца гайтий хьуна хьеш долу, мусор чу хьокхуш долу дакъи гайтий хьуна, машалла бохуш. Хьажалай хьуна? Хьала, хӀа, ду хан яц, со ден хали. Со шу тахана, хьо тахана, хӀара оправдывать дан, жертвоприношение хьажа еш, хӀокху дӀагойтуш ма ю хьуна, адаман урс хьокхуш ю, недин килли. Дела ма гайта, хьажа ца ло цара. Дера гойту, де, хьо нахана балаболить деш ма ву, чо аш тахана нах хьеша хьоьжуш, бойуш. Хьеша хьоьжуш, нах бойуш, Ӏаш ду шо хьуна. Хьо нахана гарза уллуш ву, как обычно, Ӏийса, хӀокху дӀагойтуш ма ду, собар де, сан дакъа гойту хьо. ХӀокху хьажал, Ӏийса, мел, машалла, мел хаза бохкуш бу хьажал. Хьеша а хьеш, нах муха бойур бу 21 веке. Вообще, акхаро ю. Сецца хьуна, кецал. Гугле чохь яздина хӀун ду, семидневная неделя, короче, благодаря римлянам юкъадаьлла ду боху хьуна, Ӏийса, если что. Цара просто истори хуьйцу иза. Бусалба нах юкъадаьхна цара са дуьйцу, шаьш юкъадаьхна ву. Да, валла, ХӀинца, хӀинца. Позориться. ХӀинца гойту, Ӏийса, хӀокху хьажал. ХӀокху хьажал, аша нах ца бо, дера бо, хӀора шарахь хьеша а хьоьжуш нах бойтуш бу шу акхарой. طليق. طليق. Хьо бусалба волуш шайна цигахь вала мишта дина къа, масех шу вала Ӏа дина. Ӏийса, нах ца бо, бо шаьш, хьеша а хьоьжуш. Аша хьеша а хьоьжуш, нах ца бо, бо я тхо. Аса солон вац. Хьо вон, хьо вац, хьо бусалба вежарий, хьажа? Хьо бусалба вежарий хӀун деш бу, хьажа, дӀагойтина. Вистхуьлуш схьа вуй. على الميتين. الله يرحمهم. والميتة، الله يرحمهم. والميتة فوق الرصيف. ميت، الله يرحمهم، ميتين كثيرا، يوم قد حصلنا يجي سبعة. إنا لله وإنا إليه راجعون. وخلاهم فوق الرصيف، ما بيبزوا حد ولا بزوا أي واحد. لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. وهذاك ميتة. زي ما انتم شايفين، عدد حالات الوفيات كتير جدا جدا، وفي الشارع مفيش إسعاف ولا حاجة. دي حالة، الراجل ده متوفي. احنا عندنا الحالة دي، الست دي كمان متوفية، الست دي متوفية. ادي كده تلاتة أربعة في إيه، في مربع واحد يعني. ده غير ناهيك عن التعامل الغريب مع الحدث. الناس بتاكل وتشرب عادي، الست دي بتموت خلاص اهي. طلع شوف هتعمل ايه. ودي كمان بتطلع في روحها اهي كمان، خلاص على وشك. دي برضه اهي بتطلع في روحها اهي، خلاص، بس مش عارف هنعمل لها ايه دي. انا مش عارف اعمل حاجة، مفيش اي ادوات، مفيش اي حاجة. الاسعاف بيقول لك قدامي 900 واحد مبلغين، الشرطة بتقول لك ماليش دعوة. الوضع يعني انا مش فاهم حاجة. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك. Иза хаза Ӏаш бу гуш, ца дош. Бидаш ю. Видео хьаьжча сан. Иштта видео хьаьжча, машалла, ала деза. Деза де, деза де. Хьакхарчий ма ю, Ӏаьржа хьакхарчий ю просто. Кабан олу гӀерта, дикий кабан гӀерта. ХӀара хӀума цӀена дара, шен буй нохчий матте, шине дин килле, шине дин килле. Шайн цӀоган дола дичахь болуш болуш, нехан цӀоган дола дан гӀерташ болу, шайн цӀоган дола дан йиш йоцуш болу. Эхь ца хета шуна иза, и просто нах йоцу нахана, да, тӀехӀитта. Шайн хӀуманна просто, шайн дайшна тӀехӀоттан дош ала яхьаш йоцу, хӀара буьйхьара, хӀара аморальный ублюдкаш яц, хӀара акхарой, иштта защищать деш, багара чопаш йош, юьллу лелаш юха. Шайн хачи дола дан нах йоцуш. Дика дахьийла, марша догӀийла. Аш 21-чу Дела веза, марша вогӀу, Булат. 21-чу векахь хӀара болу аьттонаш а болуш, аш иштта кхаьлле юкъахь иш Ӏаш болу. Оцу шайн заманахь и готтара и ислам ду бохуш, и цӀена хьадала доцуш хенахь, иш муха Ӏийна хир? И сурт бӀаьргашна иштта цхьа ойла я кхерам бу-кх. ТӀулгаш хьоькхуш хӀума ца хаьа суна. Цара и дехала. Марша вогӀийла. Со Европе Ӏаш волу городехь стаг, зуда гучудаьлла, Ӏарбой дара, ши ду ши. Дийнахь шайн хьехамаш беш, короче. Нахана чуьра жинаш дӀадохуш, шайн ахча дохуш бара уьш. Буьйсанна дискотеки чохь гучудаьлла ши. Иштта леладо-кх цара дин. Машалла, Аллах къинтӀера ваьлчахьана, царна кхидӀа дерг барбар ма, Аллах къинтӀера ма волу. Любой къиношна гечдеш ду цо. Но вай вари дай, вай дайш буй, зикар дина аьлла. Царна оьгӀаз вахана, уьш вечный ад бохуьйтуш бу цо. Ширкан гечдо Аллахо. КхидӀа долу, мел долу хӀуманна гечдеш ма вуй. Халиф, марша вогӀийла, Булат, эр долу хӀуманна тӀера марша вогӀийла, массо а марша вогӀийла, чохь мел верг. И цхьа, и цӀена хилча, и дика хилча, и бусулба дин дац, цхьа юьхькӀам хила ца безар цунах дац, хӀинца и бусулба дин а царах ца безаш, вукхарах ца безаш, догӀучарах ца безаш, цхьаннех безаш а бац уьш. Цхьа хӀума нийса дац, шайниг чӀогӀа ду бах, нийса ду бах, тӀаккха и церан нийсаниг, хазниг, и цхьа адамашна, акхарошна, хьалайолучу хӀуманна товш хила дезаш дацара иза. Цигахь гайта хӀума дуй цигахь, церан дийца хӀума дуй хӀокху тӀехь юьхькӀам хиллера тхуна, хӀокху тӀехь юьхькӀам хилла тхуна. ХӀинца вайна 30 шо хан ю-кх иштта цхьа, внедрить йина. ТӀаккха вай 30 шарахь вай даккхийдеш хӀун ду цигахь? Хьан тӀехь даккхийдан дезаш ду вай? Мичахь деш ду вай даккхий? И бусулба дин, хӀа, чу даьржина вайна, хӀинца тахана 1500 маьждиг ду вай, тӀаккха хӀинца ша верг ламаз деш ву, марха, воккха хьан тӀехь ву веза цигахь? Муьлха чӀагӀо ву веза цигахь воккха? Дела, ца, суна воккха меттиг ма яц цигахь. И вай нохчийчо и Шуайб молла вари, цо и нохчийчо и суфи чудохчу хенахь ислам дин ду-кх, и суфи течение. Цара чудохчу хенахь царна суфиш царна, иштта суфиш дӀалелар бу моттара царна. И ошибка хилла церан. А хӀинца ша берриге ваххабиш хила буьйлабелла, тӀаккха уже всё. Галдоккху ша дерриге. Вай луъучу агӀор лелош ма дарий вай. А юкъа ваххабиш чу ма даьллина, хӀан, пайхамарс иштта ца лелийна, пайхамарс ца лело деза бохуш, цу тӀе даьллара. Новый хьалкхуьуш поколение, тӀаккха иштта хьалкхуьу. Тахана иштта ду кхана, короче, шайн шичошка, шичой вовшах бало гӀертар бу. Да Аллахо ца аьлла, хьо мила, ты кто вообще? Ты никто, Аллах аьлларг дуьхьал ваьлла боху ду тахана кхана. Вай ца бахахь, вай берий бераш дуй? Нохчийчо. Эцо. Хьажал, дац, и цигахь хӀун ду, и цхьа муха эр ду хьуна, хӀинца и Шуайб молла валахь, кхин молла валахь, не имеет значения, дац, милла хьан веана хилчий, дац, вай а, дац, вешан адамаллий царний дуста а дустий, любой хӀума тӀелоцуш хила вай а, деш хила вай. Вешан адамаллий тӀехь хила-кх вай. Ну, Шуайб молло ца дийцина вайна, я вукху, хӀинца, это, мила ву иза, ну, и тӀаьххьара бахкийтина болу и Ӏарбош, цара а ца дийцина, цара вай Дела а вуьйцуш, вай адамалла ю цара вайна пихнуть динарг. ТӀаккха и адамаллица догӀуш долу хӀума вайна шадерг товш хилла ду, вай эцу адамаллех совдевлла хилла а дац вай. Тахана конкретно эцу тӀе а хаийна, шайра поколение, шадолу адам эцу тӀе а хаийна, хӀинца тахана чӀагӀлуш бохуш дац, нах хуьлуш боху кхерах дац. Селхана вай Дела а вийцина, хӀинца тахана Аллах вуьйцуш бохуш дац. ТӀаккха иштта цхьа муха эр ду иза, вайгахь товш доцуш долу и цхьа лицемерие яц, моттаргӀанаш эр ду-кх и нохчийн маттахь. И чӀогӀа ю эцу динехь. ТӀаккха и дина чӀогӀа деза и ша эпе волчунна, ледара волчунна. Шегара хӀума дер долуш вайг вац, цунна мегаш ду и дин. ХӀунда аьлча цигахь лицемерить дан мега, цигахь жоьпе ца хила мега, аятийн тӀетовжа мега цигахь, Къуръанийн тӀетовжа мега цигахь. Короче, хьо жоьпехь вац, хьо отмаз тоха мега. А хӀокхахь нохчий бу, хӀокхаьргахь адамал ю, тӀаккха цигахь жоьпехь ву хьо. Жоп дала дезаш ву хьо, жоп деха дезаш ву хьо. ТӀаккха и хӀума мел сложный ду, и царна дезаш дац, тӀаккха иштта дӀадоьдуш ду кхара, одним словом. ХӀокху бусулба нах шаьш къемат де бохуш дац иштта. Шаьш чӀогӀа бусулба ду, къемат де, шаьш лицемераш ю аша, ну, бакъ ду, и селхана хир болу, и шаьш бусулба бу хеташ, и тхан дайша бац, цара лелийна и борш а долуш дац, цхьа а лицемерий ца лелош дац, цхьа а моттанаш ца лелош, новкъа юккъе кузаш ца туьйсуш дац, цхьа лицемерий ца лелий. ТӀаккха чу ма веана, ламаз эс, ламаз дийр дара аса. Хьайн цӀа гӀой дехьа, ёпта, да, со волчу волий, ма дехьа, доькъуш дехьа ламаз, да, цхьа моттанаш ма лелий, цхьа кхахьпал ма леладе, цу хӀуманна тӀехь дац, хьо Далла хьалха лелаш ма ву. ХӀокхаьргахь шайга лицемерий ю хӀокхаьргахь, дац. Цхьанне агӀо дац, юьхькӀам болуш хӀума дац, дац. Йиъ батош йина, хьарам рицкъанаш дууш, дац, шайна шадерг нормально дараран боху, шайн терка а тоттуш, дац, шайн диканиг дац, кхалла а кхоллуш, дац, шайн терка а тоттуш, дац, и молланаш бу иштта лелаш, дац, со всех сторон, дац. ТӀаккха и бусулба дино ма гуьйцуш ду иза. Но бакъ ду, нохчий адамаллица мегаш дац, тешнабехк бан а ца мега, важа а ца мега, важа а ца мега. Важа а ца мега, важа а ца мега. А и хала ду лело. И кхарна ца деза. Цундела шайн юьхькӀам бу аьлла дац, шайн бусулба дине бахана дац, шайн кхахьпават деш, шайн субташ, хӀумаш лелош дац, йохка а луш, шайн хӀуманах жоп ца луш дац, хӀокху чу бохуш бу кхойнаш дац, шайн хӀуманах жоп ца луш дац, цхьа а нех йоцуш дац, хӀокху чу а йогӀий дац, цхьа умничать дан а гӀеш, хьо оскорбить ван а гӀеш, ну, шайн хӀуманах жоп дала денал доцуш нах бу хӀокху чу а йохуш дац. Иштта дӀадоьдуш ду кхара. Ахар хьо марша волу, марша волу, марша волу, марша. ХӀинца ахь аьллачунна эр дара аса, вай нохчалла цхьанне яржо гӀерташ дац, Ӏарбошна, туркошна цхьанне, хӀунда аьлча вайна оьшуш хӀума дац, церан нохчий балур бац, уьш хир бац, уьш шайн истори, шайн гӀиллакх-хӀума долуш нах. Вай тахана дуьйцург вай нохчалла ларъе гӀерташ ду вай. Вай цхьанне пичча ботта гӀерташ дац. Вай цхьанне хӀума яржо гӀерташ дац, вай бакъдерг дуьйцуш, вай долу ма-дарра дийцча бен, вай пичча, вай кумма лардалур доций хаьа вайна. Вайна пичча буттуш, доцург ду бохуш дуьйцуш, вай хӀумаш лардалур дац. Но и дин хӀун ду, и дин даржош болу нах бац. Церан и ма-дарра шайн дин дийца йиш йолуш бац уьш. И гуш ду и, тахана тӀехкхиа. Уьш даржо гӀерташ бу. Церан пичча бутт гуш бу, церан пичча гучубуьйлуш бу вай. Церан бакъдерг дийца йиш яц. Но вай харцдерг дийца йиш яц. Вай хӀумма даржо гӀерташ дац, вай хӀума лардан гӀерташ ду. Лардан гӀерташ волу стаг шен хӀума дуй цӀена. ЦӀена долу дела, и бех ца далийта гӀерташ. Цундела лардан гӀерташ ду, вай хӀума цӀена долу дела, вай хӀума деза дела. Вай пичча буттуш вайга лардалур ма даций. А уьш даржо гӀерташ бу. ЦӀена хӀуманца цара и даржийна дац, цара пичча буттуш, нах бойуш, хьийзош, таршца даржийна дуй. Цхьанне хаза чу а бахана, о, хьуна дин деанера, ладогӀара, хӀара Къуръан Ӏамадай о хьуна бохуш, цхьа хьан бахана нах бац уьш. Цара муха даржийна, гуш ма ду хӀара. Ца догӀу вай хӀара, церан пиччий вай нийсонна гӀертар, ца догӀу. Йоккха разница ю вайн юкъа. ХӀара нохча юкъехь болу нах Ӏад Ӏахьара шу. Тхуна хӀара юкъа боьхалла яржо ца гӀерташ. Шу шаьш нохчий ду бохуш хилча, ма гӀертийша тхуна хӀара юкъехь. Цунах вайна пайда ца баьллера, бер бош дацара. ХӀара цхьаболу нахехь йисана йолу нохчий дӀаяккха гӀерташ ду шу. ХӀара дуккха нахегара дӀаяьлла хӀара. ХӀара бисана нахегара, хӀокху чохь болчаьрга а бахарца Ӏад Ӏахьара шу. Дехар дара шу. ХӀара цхьаболу нахехь йиснера хӀара, тахана тишхьал ду нохчийн къоман, вайн тӀехь хьоьгуш долу къа ду, мел Ӏедало, гӀазкхаш, Ӏарбош, и лулар суьйлий, мел лег вайн, хӀара цхьа жима хан яьлча хӀара вайн тӀехь хьегна долу къа гучудер долуш ду. ХӀара муха хьегна, цхьа нах Ӏедало вахошана гучудер долуш ду. Шуна эхь хиъ шоьга далахь, шуна цхьа шайн жима эхь хӀума йиснехь кхана ю Ӏаш ца хилла, шайн жима и нохчалла ларъяхьара, Ӏад Ӏахьара шу. ХӀокху чохь и хабарш ца юьйцу, шаьш нохчий далахь. Аша лар ца еш йолу нохчалла цхьа наха лар еш хилча, цаьрца яхье а долу, Ӏад Ӏараш. Тхан пичча ботта йиш яц, тхо цхьанне хӀара нохчалла яржо гӀерташ дац, хӀара ларъе гӀерташ ду тхо. Аша хӀун де боху? Шу шайн и до, и Ӏарбой дезий шайна, дӀалеладайша? Эцце дӀагӀойша? Бу шуна, вуно дукха махка бу шуна церан. Десятки квадратных миллион километр территория, цаьш шаьш тӀелоций хьажа. Хьо нохчи ваьлча, хьайца муха хир ву хьажа, хьо тӀелоцу ца лоцу, хьайна хӀун терго ю хьажа. Нохчийчу ма яхь, и боьхалла, хьо цига дӀавоьдуш ца хилча, хӀокху чу хьан ма яхь. Я цига дӀаво, воьдуш вац, хьайн нохчийла, но церан боьхалла тхуна чу ма яхь. Хьо бехвеллера аьлла, тхуна тӀе ма тетта, шу хӀунда дац со санна аьлла. Вели. Ганнибал, Дела дахьара, микрофон латинера, со шуьга ладугӀуш хьалаваьллера со, Дела дахьара, абсолютно, вообще это не тебя никого не касалось. И самоза, иштта вахана движение яра хьуна, Дела дахьара, иштта ма дара иза. Дела цхьаъ хилар сан бакъ ду-кх иза. Бе чу ваьлла вац бирсера. Вахархо вистхуьлуш, чу ваьлла вистхуьлуш. Ганнибал, Дела дара иштта, ас ма дуьйцу. Я даже не знал, что у меня микрофон включен. Суна хьо вистхуьлуш хезна вац, со хӀинца бе чу ваьлла вац хӀинца, ахьа хӀун боху ца кхета, хӀунда аьлча со вахархо вистхуьлуш чу ваьлла хезна. Тем более нормально. А вистхилла, Ганнибал. Ваьлла, ваьлла. Суна аьлча, сайн нохчаллин тӀехь со ю, а шу хӀиттур во шу ма ца го суна. ХӀунда аьлча нохчийн гӀиллакхаш дуй. Наха кхечу къаьмнаш лара а лоруш. Вай ца ларах дуй вай. Со ю Ӏаш хӀиттур во шу ца го. Ну, со эца и гӀиллакхаш лело дезаш ду-кх суна лаахь а ца лаахь а. Дера ду-кх суна лаахь а ца лаахь а, со сан нохчи ву баха, суна тӀехь ду-кх. Кхечарна а ду-кх и суна санна тӀехь. Ну, цхьаболчара иштта уже всё, хӀан-хӀа, уьш оьшуш дац, уьш до, эцунца догӀуш дац, цара Ӏарбойн гӀиллакхашца догӀуш дац, ца оьшу всё. Нет, ахьа хӀун даьдел, Ӏад веза и стаг. Ахьа уже эцу стага ша нохчи ву баха а ца оьшу, хьо уже лело гӀерташ ваций, всё, нохчи ву ма баха, дитал хьайн гӀуллакх, всё. Малара, хьо нохчи ца хиларх, тхан галдер ду, шу ма дац уже. Всё, хьо дӀавала. Хьо гучуваьлла, всё, ахь кхидӀа нохчи ву ма баха тхан. Хьо дӀаваларх, хӀара стаг, ледара стаг дӀаваларх, галдало ма дац. Но кхидӀа нохчи ву ма баха. И боьхалла нохчийн юкъехь яржо ма яц. Уже хьайн нохчи хила ца лаьий, всё. Хьо Ӏарбо вуй, церан хӀумаш тӀелаьцний, всё. КхидӀа Ӏарбо ву ала. Нохчи ма баха. Нохчи ву бохуш, и боьхалла яржо ма гӀерта бахас. Хетий? И нохчи важа, и бисина болу нохчи буй, шайн гӀиллакх-гӀиллакх ма иша Ӏадбита. И цамгар царна юкъахь яржо гӀерта ца оьшу нохчи бош. Нохчи мила ву? Тахана шен гӀиллакх-гӀуллакх деза а дезаш, эцунна тӀехь. Наха, цхьаболу нах, цара доьхкинера аьлла, царна тӀехь а цо шен лардеш верг ву-кх нохчи. Вели со. Тиран, дика елира, чӀогӀа нийса дара. И цхьа юха ойла йо, иштта, Селхана а элира аса, тховна а элира аса, тахана а аьлла аса, юха а боху аса иза. И нагахь санна, АллахӀ хила ма везара, и ва а валахь дац. Цо ша дерг Мухьаммад пайхамарехула хьадаийтина а далахь, нийсо йина а елахь. Со тахана нохчий ца кхуллуш, сразу Ӏарбо кхоьллинчхьана волуш вацара иза. Варий иштта, иштта хила дезаш дацарий? ХӀума дан ма дара далахь. Иштта хила ца деза и хӀума. ТӀаккха со тахана нохчий кхоьллина а хилча, сайн нохчий хӀума дезаш хилча, тӀаккха со АллахӀо кхоьллина нислуш вац-кх со. ТӀаккха и хӀумаш, Ӏарбойн хӀумаш обязательно тӀелаца дезаш дац, сайн Дела а волуш стаг вац, ву. ТӀаккха и сайн Делий царний дац, цхьа агӀо а лаьцна, дӀалелаш ву со, цхьанний тешнабехк беш вац со, цхьа а юьхьӀаьржа хӀоттош вац со, цхьаьнций харцонаш лелош вац со, юьхькӀам хуьлу суна, сайн адамалла а ю соьгахь, тӀаккха сайн доьзална хьалха, сайн нахана хьалха, нехан нахана хьалха юьхькӀам хуьлу суна сайн Дела агӀо а лаьцна лелаш волу. Нагахь санна, уццул чӀогӀа и ду бахахь, и бусулба дин а иштта чӀогӀа ду бахахь, и АллахӀ чӀогӀа ву бахахь, цо со нохчий ца кхуллуш, сразу Ӏарбо кхолла везаш вацара цо со. Уццул ницкъ боцуш ма вац иза. Ахархо. И нохчийн гӀиллакхаш дуй, проигрывать ду-кх эцу дино. Нохчийн гӀиллакхаш ду вай, цхьана хӀума дуст ма дуст, ди вай. Нохчийн гӀиллакхашца дуьсташ, и дино проигрывать деш ду-кх. Кхин цига оьшуш хӀума а дац. Делера и хуьлийла а дац. И вайна и гӀиллакхаш Дала делла ду. Ду вайн Дала делла гӀиллакхашца, и Ӏарбой церан и дуй, церан гӀиллакхаш ма дай и дин. Эцу дино церан гӀиллакхаш дӀа а ма ца даьхна, эцу гӀиллакхашца, эцу гӀиллакхаш тӀехь операци деш ду-кх и дин. И гергарлонаш бар бар, и мел долу хьийза бар, лайш мел долу, цара хӀинццалц лелийна хӀума, цо эцу дино хийцина хӀума дац цигахь. Вот эцу операци, эцеран гӀиллакхашца и ду-кх церан дин. Но аккха хьаго вай дин, ду-кх вай, вайн Дала делла ду гӀиллакхаш дуй. И ду-кх вай дин, хӀун ду ахь лело дезарг, хьуна тӀедиллинарг ду-кх. Вайн Дала вай гӀиллакхаш диллина-кх тӀе, вай лело. Цу тӀера дӀадовлах вай хир дерг гуш ду вайн, цхьаболу нах дӀабевллачарах хилларг гуш ду вайн. Но церниг, вайниг дуьстича, вайнаш гӀоле дуй го-кх вай аккха. Гагуш, ас хӀунда дуьтуш ду сайн хӀума? Дайшкара хьакхаьчча дай, суна дайшкара ца кхаьччехь, суна и хуур ма дацара. Аккха ас соьгара хьакхаьчча, суна, аккха ас сайга хьакхаьччиг, ас тахана, дочерниг гӀоле ду аьлла, ас кхидӀа дуьту аьлла хилча, аккха суна тӀекхаьчча, со пайда боцуш ваьлла ма хуьлий? А просто таханлера хьал хӀун хьал ду? Цхьана хенахь хала далахь а, вай дайша шен доьзале хьакхочуьйтуш, и юкъаметтиг латтош яра. Аккха хӀокху тӀаьхьаллера хӀокхуш, тӀемаш бевлла эцу меттехь дайшка и берашка дӀадала, эццахь и связь вай хеди, тӀемаш бевлла, схьабевлла, хьийзийна, и дӀадала йиш йоцуш, баккхийчара дӀа ца луш, кегийчара хьаоьцийла а ца хилла, дочара хьа ца кховдийча. Аккха эцу юкъ йолу связь, хад йолу связь юкъе раз аьлла, эцу ситуаци, эцу къоман хоьттина тишхьал тӀехь идеологи вайн чу туху хьабо, Ӏарбой, фатгӀияр, хӀинццалц цӀа чу баьхкина а боцуш бала ба иза. Чу бой дап олий, эцу баккхийчарний, эцу кегийчарний юкъ йолу и хад йолу связь яц, эцу юкъе гӀоьрта хӀокху меттехь вай роккхайтий дан дезарг дийр ду аьлла, вот и ду вайн юкъа. Ударили в слабое место, самое тяжёлое время. ХӀинца и до история йоьшучени, допустим, битва при Гавгамелах. Йоьшучен 331 год до нашей эры, Александр Македонский, Дарий Третий. Дарий Третий вуно доккха эскар хилла. Цо мел йолу меттиг шен шаррина, и поле хьалха битва при Иссе ша хӀунда эш а хи, и мел йолу меттиг хьалха шен поле тӀехь шаррина, мел йолу да а дина, эскар дӀа а хӀоттийна волуш. Александр Македонскийна хӀун гина, он видел слабое самое место, вуьшта и мел долу эскарца тӀом бан гӀоьрташ оьшур волу дела. Он ударил самое цхьа юккъехь йолу меттигехь тӀе чу прорваться а дина, Дарий Третий эшийна цо. ХӀокхара хӀун дина? ХӀа. Нохчийн къоман даиман иштта Ӏийна ма боцуш, нохчийн къам гӀазкхашна а ца дезаш, гонахьа болчарна цуьллуш ца дезаш ма дара дийций вай? ХӀа, хӀокху меттехь вай дабийта дийр ду кхара къам. Вот щас как раз момент яьлла-кх вайн хӀара дабийта. Слабое место ударим. ХӀун ду нохчий? ХӀорш бусулба бохуш, вай хӀокхера иштта, и бусулба а дуьйцуш, эца юккъе йолу иштта, вай ю муьлхха Ӏуьттур ду-кх вай кхана аьлла. ХӀара эца моментехь вайна хӀара боьхалла юкъа тоьхна-кх цара. А раньше вай боьхалла тӀеюьйтур яцара. ХӀунда аьлча маьрша баккхий нах шайн бераш гӀиллакхаш, гӀуллакхаш дийцора. Эца юкъа связь хаддачуьра вай хӀун ду хӀара иштта хаза а дуьйцуш, эца кӀелхула, иштта потихоньку цац Ӏуттуш, иштта цумаш и боьхаллаш юкъа Ӏуьттур ю вай, сразу юкъа Ӏоьттича кхаьрна гучудовр ду вай боьхалла хьайохьуш ю. А вай иштта цхьа незаметно цхьаъ юкъа Ӏуттуш, юкъа Ӏуттуш бохуш, и боьхаллаш юкъа Ӏуьттуш, хӀинца полностью тахана дийца а ца баьхьуш. Ас ялор юй хьоь, яли аьлла даций, но кхана хӀун бохур ду? Кхана тӀедиллина ду ялер бохуш, дуьйцур ду кхара. Кхетий шу? Тахана вот и хьал ду кхана тӀехь лелош. Мегар дац, мегар дац. Наоборот, дог а ваьлла, чӀагӀъян езаш хан ю хӀара. Хьал тишделлера аьлла, дог а ваьлла, вахьтаӀо езаш яц. Тишделли, наоборот, иза-кх. Хьо хьан дог а ваьлча, вукхунна хьо гур ву-кх, аьлла дуй. Панике вер вац-кх важа, мегар дац, паника валар хӀума та ца ло. Хьовсийша, хийла хӀума тӀеӀоттаелча, панике ваьлча, наоборот, галдолу-кх. Мегар дац панике. Со вели. Иза маршалла ду массаьрга. Лектор Ганнибал, Дела дама. Монолог яха хаьа хьуна. Ты диалог скорее не будешь. Монолог у тебя очень хорошо получается. Дело не во мне. Сехь ма дац, сехь нийса ма дац. Цо аьлларг нийса дац цо. Берсер, дело не во мне, не в моей личности, а дело, вот. Делла, цо дуьйцучун реза ма ву со. Цуьнца къийса хӀума ма дац. Хьоьца къий санна ца бара, бирсера къинтӀера валахь. Просто вай хӀоьттина долу хьал дуй, вот это заставляет меня говорить эти вещи. Ас ахь цхьа дуьйцург дохош ца бац. Просто хӀара хьал гуш, я не могу молчать, кхиниг хьо, кхиниг вай. Ӏан йиш йолуш вац. Мы не можем быть сторонними наблюдателями. Это цхьа наха вай гӀуллакх тишдеш, бехдеш долуш, хьежа а хьоьжуш, это не моё дело, бохийла дац вай. Это дело каждого. Наш со вели. Дела реза хуьлда хьуна, Дела да. Я к тебе отношусь с уважением. Бакъдерг аьлча, иштта да ма ду иза, Дела да ду иштта. Да, зачем, я не знаю. Ну, мы друг друга как-то чуть-чуть недопонимаем, кажется. Мана уж не слухаю. Понимание хир ю, но ишера вай ошибка дац, недопонимание шера. Кхин мел лег Дала кхетам бойла вайн, Дала барт цхьаъ бойла вай. Дела да, лоьхург ву. Лоьхург баса, Ганнибал. Эццахь Ӏаш ца гергара нах бу. Со кхузахь Ӏаш хиларх. Точно такие же разговоры ведут, толь а хьо цӀахь волчу хенахь дийцина хӀумаш дац, точно такие же, цхьа хийцаделла хӀума дац цигахь, бакъдерг аьлча. Там подписывать, приписывать, там лайки ставить. Я в курсе этого, Ганнибал. Аса жималц дальше муха тухур яра те аьлла, возникает вопрос, как нам быть дальше? И дальше тухуш стаг вац вайн юкъахь. Есть вещи, которые зависят от нас, вайга далуш дерг, хӀокху чохь къамел деш, вайга кхин сов хӀума далуш дац. Цунна дальше хӀунда ца дало вай? Со сай цхьа хӀумаш кхочушдан ницкъ боцуш ву. Со тахана хӀокху чохь дуьйцу. Но есть вещи, которые глобальные вещи, которые решать не мы, допустим, тӀом беш ю-кх Россия. Вай лууш яна яц, дуьне дуьхьал даьккхина-кх цара. Вот цхьа хӀумаш ду-кх, глобальный хӀумаш. Цара шайна проблемина, но вай хӀун ду, и шен ден мер гӀур ю и Россия, Дала мукъалахь. Но вай и яхча вайна хьалха санна, 91 годехь санна, и пачхьалкх йоьхча, аккха цхьа вопрос ма хӀуттий, вай хӀун дан деза хӀара йоьхна? Нохчийн къоман хӀун дан деза? ХӀокхаьрца бердах ву, доьлху вай, хӀокхарна тӀехь, или вай ваьш цхьа хӀума дан деза аьлла, и сурт тӀехӀоьттинчу вай кийча хила дезаш ду. И Россия шен ден мер, ша кечйилла вай лиъчи, ца лиъчи. Но и бердах йоьдучу, аккха вай нохчийн къомо хӀун до те вай? Вай муьлхачу агӀор доьрзу? ХӀокхаьрца гӀазкхаш тӀехь бердах доьлху вай, я Ӏарбаш тӀехь а хӀиттина, къам хила дӀадовлу вай аьлла, цхьа нохчийн къомо определиться дан деза. Вот эта ситуацияхь вай тахана болх беш ду-кх вай. Вай тахана кӀезиг дуй, дукха дуй, гӀуллакх хуьлу ца, болх беш ду-кх вай. Со вели. Алла, бесар марша вогӀийла. Цхьа дуй иза тахана, иштта дуй, цхьа дальше муха тухур яра, аьлча, дальше хӀокху чохь хӀара кӀентий дальше тухуш дац, результат йолуш дац, эффект йолуш. Болх беш бу, дика болх беш бу, шайн агӀо дац, дӀагой цхьаллиг цхьа канал яц, цхьана меттехь яц, хӀара санна дац, дальше тухуш, дальше хоуьйтуш, и со всех сторон хьа а лаьцна, эс тӀехь болх беш, тӀаккха эффект ю эцу хӀуманна тӀехь, мелла а юьхькӀам а бу, шайга далуш дерг деш бу кху чохь болу кӀентий, дац хӀинца, муха эр ду иза, Дела результатам еза хир яра вайна, цхьа срочный йолуш дац. Ну, тем не менее, дац, мел яла результат йолуш, иштта чохь шайн хила ма-дезара хӀума дийца а дуьйцуш дац, шайн нохчалла, шайн адамалла а юьйцуш, цу тӀехь эффект а хуьлуш, иштта со стороны чу богӀу нах гӀолх, шу чохь 40-50 стаг бай вац, шу гӀуллакх хир дац, хӀунда аьлча гӀуллакх хир дац, цара массара а багӀа а бохуш, хӀара уже кхоалгӀа шу, диъолгӀа шу ду хӀара дац, ну, эффект ю яха, бух бу яха. Кхин дан ма дац, хӀу, кера тоьпаш эцна араваьлча юьхькӀам хир бац, кхечу агӀор юьхькӀам хир бац, хӀокху чохь дийцар, алар, вешан хӀума довзийтар, нохчалла йовзийтар, адамалла, и цу тӀехь юьхькӀам хилар, и Дела дӀасахьийса йиш йоций, АллахӀ царна и, ну, кего везаш ваций, тӀаккха иштта цхьа вешан Деле а волуш, вешан адамалла а йолуш, вешан нах дуй хоуьйтуш, мелла эффект ю-кх цу хӀуманна тӀехь дац суна-м хета иза, дац, хӀумма а ца дечул а дац, хӀокху чохь бистахуьлуш, шайн къамел деш, дуккха эффект а хилла, дальше а тоьхна, кхидӀа дальше тоха йиш ю-кх вай, берсар дац, шайн хӀуманна тӀаьхьа а кхиъна дац, и нохчий шаьш бу бохуш болу нохчий дац, уьш хӀокху тӀе а тевжина дац, олуш долу хӀуманна тӀехь ларам беш, доцуш дерг нийса дац а олуш дац, и нохчий тӀе а тевжина, Ӏедална тӀе а ца туьйсуш, вукху Ӏедална тӀе а ца туьйсуш, шайн нохчий хӀуманна тӀе а тевжина дац, арабевллачхьана дац, йоккха эффект а хир ю, дальше тухур ю, кхидӀа а тухур ю. Бакъ ду, обязательно дац кхин герз кара а эцна аравала. ХӀокху чохь дийца йиш йолуш нах ду-кх вай дац, дика герз ду аьлла а хета суна иза. Сайна гуш дерг дуьйцуш ву хьуна со. Суна иштта го-кх. Не, вахархо, Дела да, аса-м цхьаьна шуьца цхьа къуьйсуш, иногда у меня бывают моменты, цхьа хӀума дуьйцучу хенахь, да, я спорю с этим. По большому я шуьца къийса хӀума дац. Цхьацца нюанс йолчу хенахь, цхьацца къовсам. Просто нужно подключаться, берсер. Яра нийса некъ бу. Нийсо тӀехь хилча цкъа а яржо тар вац. Нийсонна тӀехь вала. Не перед кем ты. Цундела нужно больше, не, ас хьоьга аьлла ца боху, массаьрга бохучохь, чу дохучаьрга олуш ду. Потихоньку шен далуш дерг ду, подключаться деш. Цхьа молодёжный канал йолу, отдельно кийбеш бац, чу баьхкина шайн дийцар долуш. Жимма создать дича. Иза гӀуллакх хир дара кхунах. Зударшийн отдельный канал хилча дика хир дара, царна кху чу бохуш, тайна лаахь, цигахь ла а дугӀуш хилча. Дика хир дара, кхин дан дац, финансы не позволяют. Вас кхузахь гуш ахча дац, хӀума дац. Вай кхетта гуй подключаться деш, расширяться ца да. Кхин дан дац, телевидение елхьара вай цӀахь цхьа, хотя бы вай цӀера телевидение, цара дойтар ма яц, гӀазкхаша дойтар ма яц, хӀокхо маьждигаш де Ӏаш болу, молланаш а ховшийна, шайн структураш шина цара Ӏаш болу, цара дойтар ма дац вайга иза. Они не заинтересованы, вай нохчалла лардан гӀерташ бац уьш, вай до шу бераш переделать под себя дан гӀерташ бу, сделать всех русскими. У них это основная цель. Цара шаьш къайладохуьйтуш дац и, хьан дуьйцуш ду цара иза. А вайна и оьшуш ма дац иза. Вай цхьанна цхьа под кого-то, под арабов дан гӀуллакх дац вай, под русских дан гӀуллакх дац вай, нохчий дистеш ду вай. Дала мукъалахь дуьсур ду, гӀуллакх хир ду вай. Даьхна миллаш. Да, мол, всё будет нормально. Ну, я не знаю, как объяснить, да. Как бы я солидарен с вами в взглядах. Цхьадолу хӀума ала йиш йолуш, всякое в жизни бывает. Да, тебя обвиняют, а хӀунда ца элира бохуш. Ма бахийша, соьга я кхечуьнга иза. Ца боху берш, берш. Хьоьга цхьа бохуш дала, баха хӀума дала, ара, а. Не лично, а себе. Повод ца елла, повод ца елла, чу баьхкина догӀу цхьа ву багерчу берша. Уьш выключать бо, но ара кхуссу, но через где-то месяц и включают всё равно. А чу баьхкина, ну, ладугӀуш бу уьш. Мы не отрезаем, наверное, его. Чува некъ бац, да, ца хаьа бу. Ну, хьалха вуйш, включаем, дӀайоккху, баннер дӀавоккху. Ва, вместо урос, жин Владион послушал, шен лах, кхечу под ником, другим ником чува ишош ма вуйш. Ву бак ца иччанна кхоча. ЛадугӀуш ю кхузахь. А кхин ца дахь, ас цо Ӏийна боху, ас чу яьлча шайна, первый раз чу яьлча кхаъ батта, вист ца хуьлуш, и сура аят дӀаяздеш дела, бакъ хилла йиш ма яц, иштта хилла йиш ма яц бохуш. И проверять деш дела, пхьармашций хьадуьйцу шайна. Кху чохь до, ЧДП чохь цаьрца, ас метте цу кху чу баьхкинчу шайна ЧДП бен цигахь ма дийца бохуш, баш ма дийцарш, новкъа дийна со цара аьлча цигахь. Царна чу а гӀерташ байна со кхуза там, сидела там, давай, вист хӀума ца хуьлуьйту чохь. Ну, там политические дела, там лучше меньше говорить о партийных делах. Я тӀаьхьа кхийтира со, а кхузахь уже разговаривать, нохчалла тӀехь дуй, нохчалла дин, мичахь кегийна вай, мичахь кегийш ду вай цара. Где они нас каждый раз, вот на чём они нас обманывают. Со ца кхеташ ма Ӏийна тоже, вроде бы, дела, дега хӀуманах кхеташ ву цхьа, муха вуй. Вот дин тӀехь разводить деш ду, мысли даже не было. Дин тӀехь вай разводить деш дуй. Дин тӀехь, конечно, итог вай хьадалийна, хӀинца метте, мы должны арабам поклоняться, быть уже русскими, поклоняться арабам, бохуш ду-кх иза. Получается так. Они нашли вот это вот. Так, дугина ладоьгӀна шайн дугина чукхоьссина ма ду, цара шаьш муха кегийна вай. Чуьчу муха дагӀайтар. Йо, ахь вайшин, правозащитница ю Ӏаш, вай нохчий типа защищать беш ю боху. И цхьа правозащитница яц, царна оьшуш долу хӀумаш проводить еш ю. Иза, я Собчаки. ЙоӀ царна, Милашина иза ахар. Всё, уже чеченцев нет, уже не будет их. Всё, дӀадаьлла церниг бохуш, Ӏаш ма бу уьш. Они уже празднуют победу. Вайн тӀехь динарг дуй шаьш? ХӀинца, говорит, вай ма стороне Ӏаш долуш, уьш вовшах летийчхьана дойла вай бохуш. ХӀумма къайладохуш ма дац иза. Лёха, Дела, да, я скажу, Дугин там что-то высказывал мнение своё, что мы вот тут организовали. Он чисто говорит о создавшейся ситуации, как будто бы он это создал. Ни хрена он не делал. Он чистый балабол. А, буй адвокат, буй адвокат, вара, Классный адвокат, хьо до газет, но хӀун ала цунах, иза трибунал яц, и йолчунах гӀазкхи адвокат хӀотто еза беза. Хьо хьан мел хан, вот, в 96-м году сколько тебе лет было? ХӀинца ва зависит деш ду, беза, со масса хилла, хӀинца со там нисву ду, хӀинца масса хилла, хӀинца кхета ма кхета, хӀинца дӀадуьйцуш ду, дӀагойтуш ду. Дуьйцуш лаьча, ахӀа, и балабол ю, и хӀунадинг ю, и мана вай шаьш, гӀазкхи спецслужбаш вай тӀехь динарг хьадуьйцуш, коллеги, ФСБ хуьлу, курсанташ ю, кел баьхкина курсанташ, царна объяснить деш ву, нохчашна такие муйна. ХӀинца дӀа ма гойту хьуна, берса. Аша хӀун йийци иза? Хьо чохь бераш ма дац шуна, аша лаха. Берса, хьо чохь бераш ма дац, аша лахана дай. Дугина, Дугина. Дугин просто рассказал, как чеченскому народу они сделали такие. Эти космополитические доктрины, которые нам усердно навязываются, этот псевдоинтернационализм, не истинный интернационализм, о котором писал Ленин, и который состоит в том, что собственная нация, вначале человек постигает бездонность собственных национальной традиций, а потом уже смыкается и, как бы сказать, выходит на диалог. У нас ведь всё это воспринялось вульгарно, через голову, задом наперёд. И поэтому наше отношение к нации, мы должны нацию очистить. И стал организовывать в Чечне джамаат. Эти джамааты вошли в конфликт с вирдами. И вот тот раскол Чечни, который мы считаем нашей замечательной операцией, так оно и было, в смысле раскол чеченского сопротивления и прекращение чеченской войны, в значительной степени стал возможен, исходя из такого соотношения исламского конфессионального фактора на Северном Кавказе, конкретно в Чечне. Я, кстати, в этом принимал участие. Если бы Россия, в данном случае российское руководство, не проявило достаточно тонкости и не провело это разделение между допустимым и приемлемым бессознательным этномифологическим исламом и исламом ваххабистским, если бы этого не произошло, неизвестно, что бы кончилось, потому что чеченцы вот действительно особый народ, они дрались до конца. Но вот это разделение, разделение ХӀара ца гойтуьйту дуьйрус, де гойтуьйту, да, ма хӀуттан юрус, да. Вот это разделение мы столкнули лбами, Борисов, Волчо. Бусалба дин шаьш, бусалба дин использовать деш, нохчашна такие муин ца дуьйцуьйту хьажа. Аллахи, мостагӀий. Да, вот, я дуьйру. Алла реза хилла, нервна дуьйру. Дала хӀинца дӀайоккхуш нохчаша уже лело йиш яц Telegram. Кхин дӀагойту. Берсарсхо хӀума ца дина боху. Просто приход тухуш дуьйцуш вуй, дӀахӀоьттина шаьш хӀун дина. Ислама, импортированного. Потому что чеченцы, вот, они действительно особый народ, они бы дрались до конца. Но вот это разделение, разделение двух исламов, одного ислама, импортированного и сектантского, и другого, естественно произрастающего на этих территориях, сыграло очень важную роль с точки зрения тех позитивных результатов, которых мы добились на Кавказе. Дугин, может, просто шена тӀекхуьуш хир ю, пух дац, ша дина и бохуш дац, ша организовать дина. Цхьана организовать дина, но хойла деш ма буй. Дугин тоже там принимает участие во всём этом деле. Сенго, берса, дӀа ма вогӀий. ХӀун хьо, сенго, цхьа Дугинс никъ ца дина бохуш. Берса, Гаага адвокат хӀотта веза гӀазкхашна. Нохчий геноцид яц, и оправдывать еш, адвокат. Шол дума са Халиф оправдывать еш вацари, просто Дугин цхьа палаболли барцо. Он там хочет. И дукъе как раз таки, как раз балаболли, и да, балаболли, Дугин, Путин балаболли. Шума ду, Минвар ва Патрушев балаболли. Бортников балаболли. Вай чудон дӀадийш деза хинца, и тӀеяк итта тахха чудон дӀадийшча долхой. Кхо элп долчара полностью придумать дина хӀума ду, а этот пытается туда подмазаться, ду, и ша варкъа де алаш волуш. Эс до курсантчан лекци луш вуй. Курсанташ буй, ФСБ Ӏамош болу, царна лекцеш луш вуй, волавелла лелаш. ФСБ болх беш вуй, так, как раз. А Берсак пытается из него обычного русского Ивана сделать. Это, там, да, яка балаболлер яц де, та балаболш вай ю окка, юьле лелаш. ХӀинца ладоьгӀча кхин хӀума ца хилча, уггар элементарный хӀума ду-кх. Очевидно ду-кх вай. Цо баккха, вайн къоман хӀара хӀума динарг дин ду баккха цо. Бусулба дин ду хӀара вайн тӀехь динарг. Кхин хӀума дац, бусулба дино деа ду вай къам. Вот, хетий, вот. И ду-кх, и дино вайн бина болу пайда гуш бу-кх вайн. Вай хӀума дац, и дӀатеттачарна, и дин ца вай цаьрга лелалур дацара. И козир ю церан вай хӀара къам чу са ца доуьйтуш, вахтеуш. И цаьргара и козир вайга хӀара даппа дӀатотти хӀара, как чужеродная тело, хӀара цӀа цхьа дуй вайн пайда. ДӀатетташ цаьргара и динца вай кхин лело цхьа хӀумаш карор дара аьлла ца хета суна цхьа нохчаш ду. Дуй цхьа вай тӀехь къахьега дац. Кхин хӀума да дацара тахана, дин ду-кх церан оружие. Вай ваьш цаьрга и герз дӀа а делла, Ӏаш ду-кх вай. Кхин царна суна а тӀехь нохчийн юкъехь барт бохо, хӀума лело царна хӀума карор дара аьлла ца хета. Да дац, кхин хаьий шуна хӀара дин доцург. ХӀара дин кӀел вай ваьш да а дан делла, они увидят, используют, хӀара хӀорш бусулба бу, хӀара ду-кх вайн дезар, как раз. Вай кхаьчна тӀом бан ца оьшу, вай эца голаш тӀера хьалахӀоттуьйтур бац-кх уьш аьлла дац. Эца молланашкахула эца и мах хӀоттийра, хӀорш кхин чу са доуьйтур дац аьлла, и ду-кх. И дин ду-кх вай къам долчуьра дӀадоккхуш дерг, чу са ца доуьйтуш. Вот эцунна тӀера вай дӀадур, царна вайн дан хӀума дац-кх. Однозначно. Оцу тӀера дӀадовла, инструментарий дӀайолу. Да, это хорошо, что он вот это озвучил, да, при помощи чего они. Ну, вуьш цуьнан хӀилла ца го, Халиф. Я тоже там принимал участие, и сразу начинает менять тему. Если бы туда-сюда. Цхьа подмазаться деш верг ма волу цхьа. А мы идём на север, бохуш, шакал ма яра. Шарханан. Не, не, подмазываться деш вац цунна. Изи, мила вара иза, Шевченко, они участвовали. Гейдар Джамал. Азербайджанец. Гейдар Джамал. Они участвовали, разрабатывать ещё в не 90, 80 каких-то годах они начали разрабатывать это. Адам вуй по кличке Муфти хилла, Муфти хилла Адам, и царна Бухара деша вохуьйту. Да, это 87-й, 88-й год, они уже те года начали разрабатывать. Цара кӀел догӀуьйтуш ма дац, цу хенахь конференции у них там, я мила ву иза, с Украины ведь лелаш вац, пресс-секретарь хилла, там, мила ву, Зеленский. Инфо-цыган Арестович. Да, Арестович, уьш массо а цу юкъахь участвовать дина ма бу уьш, важа кхин цхьаъ вара, националист ву бохуш вац цхьа, фамилия хӀун яра те цуьнан, цхьа седой волуш, он же в молодости седой такой. Иза, они были на этих конференциях в Москве, участвовали они в те года, ещё в Невзоров, советский. Не, не, Невзоров, Невзоров, не, Невзоров, а, украинский босс, националист. Арестович. Лева, Корчинский, Корчинский. Да, Карпинский. Корчинский, Корчинский, не Села, Корчинский. Он там, они участвовали те, ну, 87-й, 88-й год, они там уже в Москве на конференциях собрать им по исламу, меттиг. Цигахь ма бу уьш массо. Он там находится, потом в Одессе, я его лично видел в Одессе, его видел первый том, да, дальше. Дугин, они все там участвовали, уьш бу уьш, да, и разрабатывать, и наш. Просто ФСБ хьаэцна, хӀокхара бохуш дерг хьаэцна, вложили деньги, средства вложить, чу тоьхна ду иза. Украинехь по религии чу детташ ма дарий цара, церан религия чу ма бахийтара цара цигахь, чу ца бахара так, основательно, чу ца бахара уьш, при Кучме они там, шайн московский церкови, шайн кхечу вукху католический церкви чу бахийта ма гӀертарий уьш. Киевехь. При Кучме дон иза. Кучма вон ФСБшник, он всю жизнь хилла завода директор, и ракеташ еш йолу директор хилла он, и метте, на этом, Днепропетровске он там был директором. При нём они попытались чу бахийта цигахь, и хӀума дан ма гӀоьртина это. На этой основе религии шайн разрабатывать, не просто вайн тӀехь просто мусульманство, они уже на основе вот этих религий чу бахийта, цкъа адам хила дӀа ца дахийта бохуш, хӀумаш лелош ма бу уьш. Это сейчас только при Ющенко он там, удалось ему шен московскую церковь отделить, шайн украинский церковь получили, хӀокху на служение, цхьа кехат делла, Турция волу церан, мила ву церан, апостол, не апостол, как там его зовут, не знаю там. А чу от него бумагу получил он там на отдельную шайн церковь, да. Иштта на этих вот религии разделять, да, вот, и ма ду цара дуьйцург. Милашина латнех цара дика, ца гинчарна укреплять деш, закреплять деш. Халиф. Милашини хьайн дена цхьа цхьаьна хила еш, хьуна иза. Милашини, Собчаки, цара обсуждать деш. Уже мы выиграли, уже нохчий бац бохуш, Ӏаш ма бу уьш. Уже нохчий бац, хир а бац бохуш. ТӀе деш. Вот, кхин дӀакхетийта боху ас вай кху чохь дерш хотя бы там чубаьхкинарш, там дӀакхетам бу цаьрга, дӀакхачийта, на чём нас как лохов разводят. Вовшах чу дахана вай, получается, нам уже, говорит, они, мы со стороны будем сидеть и смотреть. Уьш вовшах батош йоеш. Ӏийчарна дойла вай бохуш, Ӏаш ма бу уьш. Вай доцуш долу дин хьаэцна вай. Ну, Мурад, ну, ИбрахӀимга юьйцу ас сайна, йоккхур ю цуьнгара. Муратов ву охьахиъна. Это они выбрали Кадырова, пускай сами носятся с ним. О, представь, де, вала, охьахиъна. Яхь ца хеташ. Цхьа грамм яхь ца хеташ. Нобелевский лауреат вар мудак, цу битте, представь, де. Даже Васин получил он Нобелевскую премию, козёл шамбайр. И сидит ещё, вот, цара шаьш выбрать вина, это ихние дела бохуш. Цара выбрать президент, шай президент выбрать вина шай бохуш. А шо Ах миллион, ан цӀарах дагин, дисан ах, аратес, вавен, охьахиъна, цуьнга, короче, хьайн хирг де, кхана тӀе аьлла. Ницкъ а белла, охьахиъна. Они его выбрали, боху, представь, де. Вообще, яхь хеташ ба бац. Вот уж объедините, цхьана, у тебя должно быть объедините, на цхьана меттехь, ИбрахӀим, хьаэций, как раз цара боху дуьйцу, раз цара вытащил и показал так, а гуш, гуш шайн дика хӀу запоминается, дика дӀакхочун цара боху дуй, ладоьгӀча. Жимма хан корта болх бечун дӀакхочун иза. Берсар дӀасаьнна волу ца кхета, цхьа хӀума дола а дой, тӀаккха дӀавоьдура. Берсер потихоньку меттавогӀур ву. Первое время чувогӀуш, ну, вообще он был таких взглядов и на той стороне вала, вай на эту сторону перетащить, вай хала дац кхунна, вай нийсонан тӀехь ду. Цунах ма ду шен бераш ду, вай метта мо 80-ник, дурзукетиг луш долу Ахметар салмаш ца везара, личку. Ну, это я слышал, но всё равно баха меттиг яц, сайн жимма шайн нохчаллах хӀумма дан йиснехь шайн баха меттиг яц, цӀахь ма бу церан, вежарий бу, йижарий бу, шичой бу, маьхчой бу. Они им деваться некуда, они должны будут подключиться к этой работе. Баха меттиг яц шуна. Вай къам хилийта гӀерташ дуй вай? Не просто 3 километр салам тӀаьхьара и салат чуьйчу. А, со халиф волчу, мало аса халиф волу де. Антистизма деш ду, кхо деш дерг. Ас даггарло. О, вех боваг, да, цай салат шайо, аппетит бет хакон сам даим. Тейтар тхо, Зорг. Зорг, Аллах личный враг, кху шу хьовсуш ю ол. Это тема же гвац, Лёха, чо дика лира, да, всё равно эсте ца баьхкаш, да, ски бахк меттиг яц церан, да, эсте бахк безар бу церан, ла безар бу. Варо. До Аллах личный враг, хӀу деш ву гайтеш сон. Сон тӀехь хир шун, интернет тишуна. До Аллах личный враг, хӀу лелош вовшаш нохчич вахь. Зудрашан, до шаьш путёвка шу Ӏарбошка Ӏийдит боху. Путёвка шу вара хов. Терпение, любовь к знанию и преподаванию истины Корана стали причиной лучшего подарка на земле, посещения священных земель и совершения умры. Сертификат на поездку в умру вручается Майрбиевой Лейле Лом-Алиевне. Специалисты, группу создать, багаж, могу сами. Ну, у тебя внедритель, шкушон, верш. Иштта совгӀат кхаьча. Уггаре доккха совгӀат, хир доцу доккха совгӀат бу Аллах. Аллах дика бекхам бойла шуна. Аллах реза хуьлийла шуна массарна. Нагахь санна шу баркалла царниг санна иштта мегаш делахь, цкъа маца цкъа иштта кехат сайн кара кхаьчча, кехат тасна цхьа кхечу адамна дӀадала луур дара суна. И адам мила ву аьлча, шен 34 шо долчу хенахь тӀера цӀийнда да а ваьлла, со когаш тӀе, тхо когаш тӀе хӀитто аьлла, шен дерриг дахар вадийна йолу сайн нанна делахь, нагахь санна шу пурбанца иштта мегар делахь. Суна хьалха эцна латта аьлла, копа хьакъ долуш аьлла ца вецна, но дуьненахь шорта хӀума тхан дуьхьа доцуш, хӀокху некъа яьккхинарг. И бахьана ду сан хӀокху новкъа ялара массо а хӀуманна. Нагахь санна шу пурбанца иштта мегаш делахь. Хьайван, сайн тӀе кхойкху, сайн тӀе кхойкху, кхузахь елахь, нана. Хьава, мича йо? Хьава. Собар де, собар де, уьш мича богӀуьйтуш бу гайта деза шуна со хӀара. Нохчийн зударий мича хьовсош бу гайта. Халиф. А, со проброс мои. Микрофон мича богӀуьйтуш бу гой. Микрофон эцна мел деловой вала, ведущий цхьа ток-шоу хьавеана санна. Вот, Аллах личный враг вац. Видимость вокхана, хьалдо школах да о, дика дешанчу хенахь луш йолу золотой медаль луш санна, луш ма ю иза, получается. Мича богӀуьйтуш бу, тӀаьхьа де гайта шу, куда посылают их. О, нах бац боккъален, мел верг захотеть дай, цига лелий, цига вахий, моьттар ма ду, цхьа деза хӀума ду цигахь дерг. Цхьа деза хӀума метте богӀуьйтуш болуш санна, представить де. Это всё, это шоу, шоу ю разыгрывать еш йолу, шоу ю шуна. ХӀинца мича буьйцуш бу хьовсал тӀаккха, нохчийн зударий мича хьовсош. بسم الله، الله أكبر ولله الحمد. بسم الله، الله أكبر ولله الحمد. بسم الله، الله أكبر ولله الحمد. Яра йолу, йо, гӀортача тӀехьа волчу, цо дог детта, шеца йолу зуда а хьаэцча, дӀа оьхуш гира йолу. Ӏуьйдуш боцуш цигахь, хетий, по воле Аллаха, цигахь нормально ма дуй. Чухула мел йолу хӀума бедар, лифчик Турци дӀа а йоккхий, хетий, зударий дӀабохуьйтуш боху, берзан баьхна цига. ХӀинца вай дӀагойтур ду хьан, зударий мича гӀо боху нохчий. Дела, Дела, дӀагойтур ду, ублюдкаш еш ма яра. Ketika ku tiba. আগের বারই ঝামেলা আছে। لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. Wait, wait, this. Хаза метта бохуш бу буй? Халиф, цига гастарбайтерш буй цига Ӏаш болу, Пакистани, Макистани. Цара, короче, даже бусурба боцуш болу, уьш специально лела боху, уьш оцу юккъе йолу, оцу зударшах тӀаьхьаекъабалархьама. ТӀеекъуш бац цигахь, тӀеекъуш. Чу вале, зударш яздина, жалобаш хьажа, вообще полицино хьокхуш доцуш, жалобаш яздеш зударий бац. Артчара, короче, домогательствош еш, мел дукха жалобаш, полицино вообще хьокхуш дац. Получается, ещё искали, да. Нашид тӀекхаьчча, вообще хазло. Заунывный. خلاص، خلاص. خلاص، خلاص. Машалла. Представь, телефоне гӀур ву аьлла, Ӏехош бу-кх цара кегий зудбераш. Машалла. Ма меттиг ю. Эц Ӏуьргахь хӀун ю, да, и хӀинца эц Ӏуьргахь хӀун ю ца хаьа суна. Эц чу Ӏуьргаш Чёрный камень из рая, ялсаманера хьабеана Ӏаьржа тӀулг бу-кх цу чохь. Цу чохь кхо кусок тӀулг ю, цхьалха цхьа боккха тӀулг хилла, хьабаьхкина шайна, ме еминаш бу уьш, цара хьабаьхкина шайн ден мерете тӀулг дӀабаьхна хилла. Йо, 20 шарахь, 25 шарахь где-то хьоштах чохь латтийна цара. Хьалаво ахча лур дара шаьш делча, цхьа кхо кусок яккха а яьккхина, елла царна хьа. И кхо кусок догӀу цхьа смола юкъе воьллина чохь йолуш, и кхо кусок тӀулги ю. Оцу смола юкъахь. В виде органа женского. Ина иза. Шайн хилларг дуй, хьалха хилларг ду, иза ду-кх церан цигахь. Кхин хӀума дац метте, верш цунна а баьхкерш. Цунна юххе 2500 человек леш ву каждый шарахь цигахь. Жертвоприношение еш бу-кх цигахь. Я зударий хьийзеш бу цу меттехь. Домогание аьлча, цхьа домогание ду, а это хьийзабеш ма бу конкретно цигахь зударий. Цига муха бохуьйтур бу, как можно туда посылать и как можно туда ехать? يرحمهم على الميتين. الله يرحمهم والميتة، الله يرحمهم والميتة فوق الرصيف. ميت، الله يرحمهم، ميتين كثير اليوم، قد حصلنا يجي سبعة. إنا لله وإنا إليه راجعون. وخلاهم فوق الرصيف، ما بينزلوا حد ولا بنزلوا أي واحد. لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. وهذاك ميتة. زي ما انتم شايفين، عدد حالات الوفيات كتير جدا جدا، وفي الشارع مفيش اسعاف ولا حاجه. دي حاله، الراجل ده متوفي. احنا عندنا الحاله دي، الست دي كمان متوفيه، الست دي متوفيه. ادي كده تلاتة أربعة في إيه، في مربع واحد يعني. ده غير ناهيك عن التعامل الغريب مع الحدث. الناس بتاكل وتشرب عادي، الست دي بتموت خلاص اهي، بتطلع في الروح، الناس مش عارفة تعمل ايه. ودي كمان بتطلع في الروح اهي كمان، خلاص عشت. دي برضه اهي بتطلع في الروح اهي، خلاص، بس مش عارف هنعمل لها ايه دي، انا مش عارف اعمل حاجة. مفيش اي ادوات، مفيش اي حاجة. الاسعاف بيقول لك قدامي 900 واحد مبلغين، الشرطة بتقول لك ماليش دعوة. الوضع يعني انا مش فاهم حاجة، انا مش فاهم اي حاجة يعني. Хулиев, валлахӀи, хӀун ду цигахь труп шуна дийцина хӀун ду, адамаш леш ма ду, новкъа ма ду адамаш. ХӀун дийцар я, адамаш леш дац нахо. Хьеша а хьеша, адамаш дойу нохча. Мичахь нохчи чохь адамаш хьеша а хьеша дойу шуна. Оццул адамаш ма дац, оццул адамаш ма дац, дей, боху. Собар де, собар де, хӀинца нормально ду ала гӀерташ, вай тӀулг тӀе кхача гӀерташ, вовшех хьеша а хьеша, нах бай, нормально ду боху я. И цига ваханчуьнга деза, соьга ма ца деза. Не, аса хьуна муха гой? Хьуна муха гой? Дац, хьуна дац. Хьуна хӀумма дац, хьан зударий, хьан наной, хьан йижарий, вежарий цига болх беза бохуш. Кхин тӀе ахча а догӀу доккхуш хета, 5000, 7000, кхуза Европера воьдург до 10 000 евро ахча а догӀу лоххигар санна доккхуш. ХӀинца и хӀума критиковать ма де боху, хӀун боху аса ца хи. Хьан дел? Хьан дел боху? Хьан дел боху? ХӀинца цигахь хьеша а хьеш хьан нана, хабар де, цигахь хьеша а хьеш хьан нана, хьан йиша, хьан йоӀ йийча муха хетар дара? Хьеша а хьеш хьан бусалба вежарш. Хабар де, цу хаттар чекхдаккхийта? Хаттар чекхдаккхийта, Рони? Цигахь хьеша а хьеш хьан нана, хьан йиша, хьан йоӀ, хьан зуда йийча муха хетар дара? Йийча? Хьеша а хьеш, хӀинца хьуна гинарш санна, хьан цхьана дакъа хьан зудчунний, хьан наний дакъа Ӏуьллуш ду, хьан йиший, хьан йоӀий иштта дан лаьттахь, мусор шу а, цициг жӀал дац, цициган жӀал долуш санна, охьа а кхоьссина, хьан наний, хьан йиший, хьан йоӀ, хьан хӀусамненан дакъа иштта гича хазахетар дара, мусор ю а Ӏуьллуш. Кху тӀехь и боху, кху хӀара лар тхуна дац боху. Хьийзабин зударий цигахь, цхьаммо, цхьаммо деш ду. Байнаш боху, байнаш. Томса кхета а боху. ХӀун бу, пришельцы дӀаяьккхина. Белларш дуьйцура, по дороге белларш, байнаш дуьйцура. И голос тӀех исказить дина, а дуьйцучун варта ца кхета, ца жим адамаш бас дала де, а голос. А суговый, их убили. Пурген Чалазарович олуш, цхьа молла дара, и мел хьо веача дика хилла чӀогӀа. КхоалгӀа де ду а тхо хьийзо, кху чохь мел хьийзо шу. Да, вот там хезаш дац лартӀаш, я там что-то говорит там. Хезаш, я наладить микрофон. А что ещё? Хьажа, суна иштта цхьа хӀума ала гӀертара со. ХӀинца вай цӀахь болу адамаша, вай сразу, вай нохчий дац, бехказа баха хӀума ду вай цӀера нах бац. И муха хӀума ду хьуна аьлча, хӀинца 80-й год хьалаьцча тахана, 25-й ду, дӀадаьккхича, где-то 45 шо хан юкъа, юкъахь нисло шайга 80-й, и аса цхьа средний минимум хьаэца шу. Со хӀун ала гӀерташ, им кхин дехьа ду там 75-й, 70-й. До вай тӀа шабашки йохуш, иштта цхьа хенаш яра уьш дуй, вай Сибрех цӀа даьхкина, тӀаккха иштта дӀатардала гӀерташ, дӀа а са дохкуша. Вай юьртахьа, разные бар, ерча разные шайн по масштабу населения яц, численность, иштта яра тӀаккха кхо бож болуш, пхи бож болуш юьрташ яра вай. ТӀаккха юьрташкахьа хьабогӀий суьйлий хилар. ХӀинца ахь и средний хьалаьцча дац, хӀинца уьш да-нана, кхо берий, пхи адам хуьлу-кх уьш. А юьртахь кхо бож балахьа, уьш по-любому, ну, 15 адам ду-кх уьш цхьана юьртахь Ӏаш догӀун. ТӀаккха ялх бож болчохь где-то 5-6, 30 иштта адам хуьлу уьш. Уьш по-разному ситуации вайн юкъахьа, общем, хьагулийча, вайн население пунктча 370 делахь, хьалха 400 ю аьлла хезира суна, но 370 хилийта, а средний иштта хьалаьцча, около 13 000 эцу нахах, чисто эцу нахах чу бахкийтинарш боцуш, хӀара муллаш, куллаш, уьш, чисто уьш хьалаьцча 13 000 адам хуьлуш ду вай. Ткъа 13 000 адама, хӀинца, ас минимум хьалаьцна 45 шарахь 13 де ма беби, иштта хьуна, шайн ел численность тӀе да, 13 тӀекхетта-кх царна. Ткъа и нах вайна юкъа лелаш бу, царна вай мотт хаьа. ТӀаккха цара вай бераш дац, хьалакхуьуш болу нохчий, уьш ша и дин царний дуьйцуш, хӀинца ала дашна тахана вай аьлчий, вай тахана дийцчий, царна дуьхьал хьаьжжа бохуш дац, нохчийн маттара дуьйцуш ма вай, хӀокху кӀантана ца хаьара, хӀара суьйлех вуй точно хууш дац хьуна. Например, оцу чохь вахархо ву, церан юкъахь со жима волуш дуьйна дац, целый суьйлий юкъа олуш яра, ас хьалаьцнарг минимальный ала мегар долуш ду шуна дац, даже ниже средний дуй. Иштта и нах бу, эцу наха вай нах кхета буьтуш бац дац и пропаганда чу ечу. Царна цхьаьллиг цхьана агӀор ца лаьа, вай нах эцу тӀера дӀа а бевлла, шайн хӀуманна тӀеберза. ХӀунда аьлча царна шайна хилларг хаьа, царна-м кхин башхало яц уьш уже эцу тӀехь хьалакхий резий болуш, дӀабоьдуш бу уже церан хийцаделла. А вай хийцаделла дац. ХӀинца 30 шо хьажа хьалха хьешанахьа, хӀинца тахана хьоьжуш вара со, дуьххьара аша дукха, бакъдерг боху шуна, хала ма хеталаш, аша дукха и TikTok юьйцуш, делахь хӀун ду те эцу TikTok чохь, гӀаван сайна и тӀеяхкийтина, хьажа волавелла со, цхьа вай нохчий бу, цхьаьллиг цхьа мажош йолуш бац, мекхаш долуш бу, эцу TikTok чохь ду-кх и сурт. Тхо дойуш ду, тхо лечкъош ду, тхо хӀара ду, хӀара тайпа маршо тхуна-м ца еза бохуш дац, маьре бетташ, и после первой войны далахь, после второй войны далахь картина ду и. Со хӀун ала гӀерташ? Эцу наха пародировать деш, хаза деш и суьйлий бераш ду вайна юкъахь хьалакхиъна долу, цара вай нах кхета буьтуш бац. ХӀинца хӀо чу ваьлла цхьамма хьуна и меги, меги аьлча, цо нохчийн маттара аьлча, вайна мотт иза дац, и нохчи ву. А иза даже 70% иштта гуш ма вац и, цуьнан цу хьадийцар хӀуманна царна гуш хуьлу-кх, хуьлийла ма дац и нохчичо и муха лоцур ду тӀе аьлла. ХӀинца со эцу корта царна чу ваьллачу нах сайн тӀехь ма досту ас. Со эцу хӀуманна шайн тӀекхаьччина дац, эцу талахь динниги, и сура 24 изий, и сура 4:23, вар хӀунда язош ду бохуш дац, кхетац ца кхечахь ма ваьлла со. Йо, дӀа кего вуллуш, кего вуллуш, царна даийтина ду я магийна эцу тӀехь яздина. Эцу нахана мега. А вай бераш дуй, цара карзах дохуш лелош ду, вай нах а бу цара карзах бохуш, эцу чухула лелош. Хьажахь, Далла дуьхьал бовла-кх уьш бохуш. Деле а ма хьахаво цара. Далла дуьхьал ваьлла цхьа а ма вац. И Делан реза а волуш, и Дела реза хила олуш, хьадохуш, хьадаьхкина нах ду вай, но цара понятие подменить еш ю. Со хӀун ала гӀерташ ву, и 13 тысячи иштта бай боху, чисто иза бажана тӀехь болу нах боху шуна ас. Оццул вай чохь хилча, юха цара чу бахкийтинарш, схьа бахкийтинарш хилча, мел дукха хир бу уьш. Цара метта да дуьтуш дац вай нохчий. Нохчий, шуна юкъахь лелаш сули бу шуна. Суна сайна хаьа шуна, автобусехь дӀа а воьдуш, сан учитель вара и школехь. И суьйли махка а води, Къуръан Ӏамош вара шуна. Кхин цхьаъ вара шуна, соьца цхьаьна спортзал чу лелаш, барец, ша хӀун лела доцу хаьара цунна, соьл цхьа жима воккха вара и цхьа, кхо шо, диъ шо иштта. Но, тем не менее, цига дӀа а йохуш, ша Ӏамош вара и ша цхьаъ дан бохуш. ХӀара нохчи вара, ЧӀебарло. А важа суьйлех цхьа хӀума долуш вара. Дац, ма-дарра ала деза дуьйцуш хилча. Цхьа по-любому кхоалгӀа валахь, шолгӀа валахь, да, иштта суьйли волуш, накъост вара. Цара вайн чу хьакхоьхьуш, и вайна хаза деш, вайна и дийца а дуьйцуш, вай цара олуш вайна хаза ма хеза, АллахӀ Дела олий дац. И Дела хьахаво тӀаккха вайчарна моьтту вай Далла дуьхьал девлла, вайна ца девлла Далла дуьхьал. Вай муха довлий? Оцу тӀехь хьалакхиа долу нах, оцу тӀехь нах дӀабоьхкина ма ду вай. Абсолютно иштта дац и. Аса юха боху шуна, и нах бу шуна вайн юкъахь дукха. ХӀинца 13 тысячи дукха цифра ду шуна, и вай нахана пропаганда ло, а это может быть и 20, и 30. Суна ца хаьа, ас подсчёт йина яц, но хӀара подсчёт ас хӀунда дина? Со жима волчу хенахь, ас воле вара, бажа бажо, зуда чохь яра цуьнан, цуьнан царний ши кӀант вара, тхан хеннара. ТӀаккха оха иштта хьийза бора уьш, тӀаккха цхьа волчунна гича дац, ойла йисте шен веача, тӀаккха хи да вохуш веача, цара тхо чегӀа а дой, дӀа а дохуш, сайн гайна долу хӀума ду аса. Суьйли юкъ суна шелахь йолу, сайн гайтина долу тхан дас долу хӀума ду ас дуьйцуш дерг шуьга. Чохь вахар ву, цо тешалла дийр ду, шайн эццахь бу аьлла. ХӀора юьртахь бара уьш иштта. Эцу наха метта ба буьтуш бац вай нах, вай нахе ала деза вай: «ХӀей, нохчий, шуна юкъахь лелаш суьйли бу шуна, шу ледеш лелаш. Тхо мел ху шу маьрша хилийта, маьрша довлийта, хӀара малх кӀелахь паргӀат шайн дахар шу дӀадахьийта дуьйцуш дерг ду шуна оха дуьйцург». Цара ледина и пачхьалкхах дех лелий шуна вай. Цара шайн зудабераш, сайна хуу вайр ду ас, дерриге а ца хаьа суна, хаам хаьа. Цара шайн зудабераш шайн махкахь маре дахийтора, а вай кӀентарий, шайн кӀентаршка вай йоӀарий балабайта гӀертора уьш дац. Оццул догӀун бегӀал яц цара вайна юкъахь лелош йолу дац. Вахар хьо чохь валахь, ала, иштта дац и. Цхьадерг муна хьуна хууш ас дуьйцуш долчарах. Иштта дуй и? Буй ши юьртахь шела. Дела, тешал йиш ма ю сан эцу хӀуманна тӀехь. Бакъ ма ду иза, тхан баккхийнаш жима волчу хенахь, и тхан баккхийчу хенахь, хьехам беш хенахь, дуьйцуш хенахь, олуш хенахь, тахана дуьйцуш ду-кх вай, ца олу вай дац, иштта корта вахар бохуш. И тхан баккхийчаьрга корта ваха а ца алара, аса бецал дехьа болу аса нахана хаийтал, шайн меттиг мичахь ю, хаийта еза, дац, шаьш нах доций, хаа деза шуна, олий, тхан баккхийчаьрга алара иза. Ца алара тхан прямой отец ву олуш дацара иза, вай дешича вай, иштта лулахочара алара иза, кегийчу нахе. ТӀаккха и уьш хӀинца тахана даржехь берш уьш бу. Али Хаджиев гӀаьршина бойуш хир бу. Уьш бохкабелларш уьш бу. Бохкалуш хилларш уьш бу. Вайна юкъахь меттиг йохош хилларш уьш бу. Гуттара а вай йоӀарий маре бига лууш берш уьш бара. Ца бахийтара. ТӀаккха и цаьрга бохуьйтуш ца хилча, царна цхьа шайн балхехь, даржехь волу стаг вуй, эцу хенахь коммунисташ болуш хенахь, цхьа вуй иза, налоговахь вуй, там, начальник милиции вуй, хӀун яздинарг вуй, олий дац. Иштта тӀаккха цхьа миска нах кара а бой, церан йоӀ а йикара цара маре. ТӀаккха хӀинца тахана уццул хан яьлла, цу юкъахь уьш нохчий хили, царах нохчий олу. ТӀаккха иза хӀунда аьлча хьан шичойх Ӏоттабелла бу уьш, хьан маьхчойх Ӏоттабелла бу уьш, хӀунда аьлча хьан зудабер ду церан кертахь хилларг, марехь хилларг. ТӀаккха уьш дӀадебба а эцу хӀуманна юкъахь дац. Уьш цкъа а леш а бац шуна. Уьш цкъа а бала гӀерташ а бац шуна. Уьш цкъа а гӀазотехь хуьлуш бац шуна. Уьш гуттар а даржехь бу шуна. Уьш гуттара а дац, мотт хьаькхна а бу шуна. Уьш гуттара а гӀазкхий безаш бу шуна. Цкъа а цхьа а бусулба дин дезаш бац шуна, я нохчий безаш бац шуна царна, дац. Шайн аьтто хилчахьана дац, царна уьш кхин цхьаллиг цхьа хӀума дац. Шу массерий лулахь бу шуна уьш. Шу массерий урамехь бу шуна уьш. Шу массерий юьртахь бу шуна уьш. И нах болуш бу шуна. Внимательно хьовсийша, эца нахе дац, тахана даржехь верг мила ву хьовсийша, молла мила ву хьовсийша, дешдерг мила ву хьовсийша, Ӏилма дезаш верг мила ву хьовсийша. Шу лулара ма бу и нах. Вайн генара ма бац уьш. Уьш муьлш бу ца хууш ду вай, дера даций? Вай массерий урамехь, юьртахь бан ма бу и нах, вайна бовза ма бевза уьш. ТӀаккха и тахана бийца беза уьш. ХӀара кхачо дезар хӀума дуй, вайх баша а ца беш, гуттара а хьабохуш бу уьш, дац. Церий бай молланаш барий, а, СССР йолуш хенахь. Хьенан вара, нохчий цхьа молла дагавогӀий шуна? А, эца вай республикехь. Цхьа а ма вацара, ша верг суьйлий вара-кх, суьйлий молланаш бара-кх СССР йолуш хенахь. Сибре арадохуш хенахь мила хилла молланаш? Эца шайн отдельно дац, шайн, хӀу ю иза, буржуйка а йолуш, дӀабахана нах бац уьш. ЦӀа даьхкича, СибрегӀара цӀа даьхкича, церан бераш дац, начальник ОРСа, директор пищекомбината, хирург, кхиберш хиллаш, церан бераш дац, а? Вайна дицдан деза вай, да? И диц а дина, да, цхьатӀа деза вай, дезий? Нет, и баккхийнаш бу шуна, хӀинца а хаа а хууш, и хӀума довза а девзаш. И дицдийр дац шуна. И нах вайна юккъехь мел бу дац, эца гӀазкхиш вай оьцур ду шуна, духкур ду шуна. И нах бохкалуш болун дела дац, вайна юккъехь барт бац шуна тахана. Тахана и шолгӀа тӀом болуш хенахь йохкаеллаш муьлш яра, а? И шариӀатчикаший, мариӀатчикий, жамаӀатчий, шаьлла суьйлий вийр дара-кх. Хьалхавеллаш дац, цигахь цхьа а нохчий вацара. Я бийца нохчий бацара, шайн бух болуш нохчий бацара цигахь бийца. Цхьа а ма вацара цигахь. Эца тхан юьртахь а ма вацара, дац, эца шариатский гвардехь ву бохуш, цхьа а нохчий вацара цигахь. ТӀаккха шу массерий юьртахь дац иштта? Дера ду-кх. Эца нах дац, и хӀума ша а юьйцуш а дац вай, эца гӀазкхиш дац, йохка а елла, и варраш дац. А вай вешан адамал тахана цхьа бехке долуш санна ма лела вай, а? Цхьа бехке долуш санна, гуттара а дац, отпор ян еза вай, и вороташ защищать дан деза вай, чу тухуш йолу гол, гуттара а цхьана вороташ чу етташ ю иза постоянно, и защита ян езаш ю вай, вай хьанна хӀун дина, дина хӀума а дац вай, и тахана защищаться деш ду вай, дац, эца динах защищаться деш ду вай, мел йолу хӀумах защищаться деш ду-кх вай, мел йолу хӀуманна тӀехь а дац. ТӀаккха и дан ма-дарра, дийца а дуьйцуш, ала а олуш, и лелош дацахь, кхана Ӏуьйранна вай къам хилла дӀагӀур долуш нах дац-кх вай. Дишина Ӏа, кӀордина хир бу баккхийчарна дац. Гина хир ду шуна, баккхийнаш. Шуна гина хир ду иза. Ӏаьрбо агӀо хьалаьцча, дуьне а веза, юьхькӀам ца хили шуна. Муьжгишна тӀе а хӀиттина, эца гӀазкхишна муьжгишна тӀе а хӀиттина арадевлча, шу берашна а юьхькӀам ца хили, шу бераш дай а дойуш Ӏаш бу. А шу чу вахьа а эгна Ӏаш ду шу, дац, эццехь. И гайш йина дац, йиъ-кхо бетош йина дац, хьаналх йоьттина и бетош йина Ӏаш ду шу. Дист хила, арадовла, нах хила. Шу берийн бераш цара кхана Ӏуьйранна дасор ду шуна. Шу нах хир дац шуна. Хаа дезара шуна иза. Дала тӀаьхье беркате йойла. ХӀинца вайн тахана вайн тӀехь долу хьал дац. Цу тӀе оцу наха вайна юкъа лела а лелаш, гӀазкхий кица ду-кх и «разделяй и властвуй» аьлла. Вай вовшах тешам байар дац, цара, цхьаболчара дуккха меттанаш битина вайн, цу тӀехь цхьа шеко яц. Цара шевлина йина йолу шалгӀо иза гуш ду вайн. Цара лелийна хӀума гуш ду уьш. Вайна юкъахь болчарна ца дезара и хӀума дуй, и суьйлишан. Ас ца боху целый цхьа вайца бала а боцуш лелаш болчаьрца. Но ас царах американчу Ӏовлийла ма дац и суьйле хилча баж-бажо веанарг. Ас иштта царах боху, эцу наха тахана вай дӀасакъастийна чӀогӀа адам дац, цхьа а бехк гонахь а доцуш. Вахархо, хьо суна цкъа а зене хилла а вац, ле со хьуна хилла а вац, ле вай шиъ гина а вац дона. Гинехь, гина ца гина а дац ца хаьа. Ну, делахь вайна юкъа и хӀума диллина-кх цара дац, и шайн дуьхьа дуьллуш ду цара. Вешин дуьхьа дуьллуш дац цара и вай дӀасакъастарий, вай иштта хиларий. ХӀинца аьлларг дац, Сибрех цӀа бахкале бухахь бу уьш. А плюс ас и аьлла долу и цифра, иза юьртахь бажош-мажош хуьлу уьш, уьш багарбича мел дукха бу уьш. Цара иштта ледеш, эгӀа а деш лелош ду вай. ХӀинца ахьа ма-аллара, уьш даржехь бу, кхечахь бу. Вай махкахь болу гӀийла кӀант шен нана тезет дӀаваха йиш йоцуш, йишина ваха йиш йоцуш лелла кӀант ву, оццул вон хьолехь ду. Нохчий, вай вовшах а кхетта, вай гуьйгӀу нехан гул ца лаха дац, цхьаьллиг цхьа къинхетам боцуш, и бер дан бац, оцунах чу кхуьйсуш ду шуна цара вай дац. Цхьа грамм эр ду-кх доху къинхетам боцуш шайгахь дуй, и хӀума лелош болу, оцу системи тӀехь болу нах буй цара. Вай тахана хӀара цхьа Делан къинхетамца хӀара хӀума дуккха гучудала вайна. Хьалха тӀехула цхьа хӀума гайтинера вайна, Ӏалам хаза ду хӀара аьлла, да, хаза да ма ду хӀара аьлла. Ну, цуьнан юккъахь, цуьнан бухахь хӀун ду ца хаьара вайна. Тахана цхьа Делан къинхетамца гучу ма даьлла и шуна. Шуна даже цхьамма стага динарг тоьар ма ду дохуна, хӀинца и бакъалла хӀинца суна мел чӀогӀа хууш хилчий, ас хьалха элира, синзи бах, соьгара шуна кхин бала пайда бацара, хӀунда аьлча суна хӀара лело ца хаьа, лела ца йо. Со цкъа а цхьана меттахь хила а вац. ХӀинца чийритина ас санна и TikTok, и чийлинчу нахь гагина уьш. Делахь, вукхарна гиний те аьлла, ойла йо аса, сол хьалха гинера царна и кӀентий аьлла. Цхьа а мажош яц, цхьа хӀума яц, цхьа хӀума дац, дуй, дечо до ламаз, ца дечо ца до ламаз. И хьайн духовно хӀума до, хьуна Далла юкъахь долу хӀума до иза. А дахь, ца дахь, иза а дохуна цхьа иштта хила дезаш делахьара, вайна хууш хир дара, шело йогӀо санна, Дала чудуьллур дара вай коьрта чу и дац, и вайна диллина а дац, и вайна догӀу тур даьккхина хьадеана хӀума ду, иза а хьан гучудаьлла вайна. Цара шайна юкъахь лелийна боьхалш гучуевлла вайна, вайна хууш хилла а йоцуш. Уггар везина волу, бина вале дуьненахь динарг, цул боьха хӀума хилла а яц, шена цхьана зуда хазъелча дац, Малик ибн бил Вайл ву, мила ву, цуьнан зуда ей, и шена хьаерзош, оццул цхьа боьхалла, юха Ӏели, и Ӏайша оццул юххе долу, и шиъ леташ, юха вуьйш леташ, Ӏусман леташ дохуна, ша вуьйцуш дохуна, церан хӀумаш лечкъош. Иштта хьабаьхкина нах вайн цхьа чӀогӀа цхьа святой, вай святой. Мича хилла иза святой? Святой Дела хилла нохчий дохуна. ГӀиллакх, яхь йолуш хьалакхуьуш болу дац. Вайна-м оьшуш ца хилла, вайгара хьаэца дезаш ду-кх и дуккха масалш. А тахана оцу вай лулара нахехь дац, цундела царна ца лало. Цара ца лало дера, вай тахана вовшах дӀаса а даьхна, духийна хьийзош ду цара, селхана меттанаш беттара цара. Дела, ас Дела чӀагӀо ма йо. Суна цкъа а дага ма дахара суна, цкъа а нохчочунна и Ӏазап дийр ма дац олий дац. Хуьлийла ма дац олий, сан даго тӀе ца лацара-кх аса хьекъало, хуьлийла дац и олий. А юха дикка дӀа ойла волавеллачу нахьа, вай, суна вицбелла болу нах бу вайна юкъахь лелаш аьлла, хьан дагадеа суна и хӀума дац. Хьан Делахь иштта бан ма бохьалий, ма дукха хилла уьш аьлла. Юха хьалхалернаш, шен тӀебаьхкинаш, тӀебогӀуш берш. Царна и кӀур кегош бу шуна вайна юкъахь. Вай дӀасадаржийта ца деза шуна. Цхьаьллиг цхьана нохчочуьнца гамо яц, ле хилла а яц, ле хир а яц, Дала мукъалахь дуй. Ну, нохчочун зе деш волу стаг вуй, Ӏаьрбо хилийла, суьйли хилийла, цунна бен дӀа а вац, гӀазкхи хилийла, и сан мостагӀа ву-кх, сан къоман мостагӀа ву-кх. Кхетий шу, иштта хьолехь ву-кх со тахана дац. А вай чу бохуш, мотт бийцарх ма мотт луш, шайн берриге нохчий бу. Бац шуна. И нохчий цхьаверш Ӏеха бина лелош бу шуна цара. Дала мукъалахь, самавер ву и нохчий дуй, ша Ӏехийнарг. Шен наха дуьйцург хаза а хезна, ла а доьгӀна. Хьажа, хила а ма хилла, шена ца гӀо аьлла. ХӀунда аьлча и 75-й годера ма вац, и воккхал ма вези, 75-й годера валахь. Оцу кхин хьалхе дуьйна вай чохь и суьйли бу вайна юкъа лелаш. Шайн дуьхьа, вай мохк хьа а баьккхина, вай мел йолу богатствош а дохуна, церан бала а бац вай дӀахьо, нефтьций бала бац, цхьа хӀуманций бала бац, шайн ахча хилча. Иштта ситуацияхь ду шуна вай, дан дийца дуккха дара адам, Дала, устаз, сацадо аса дуьйцург. Дала аьтто бойла вай. Так. Пожалуйста, и на он уже дестол шаша. Подряд дахиттина, ублюдок хара. ХӀара, хӀокхун шеф. Со кхунна шеф гойту шуна. Пера дӀасена тӀехула ду, просто так ма дац. ХӀокхара цхьа нарратив дӀайолалахь, цу тӀехь дӀабоху беза шу, видеош гойтуш хьовсал нохчийн зударий. Иштта шуна Аллахо, муфтис, Путинс пурба делла шуна. Шаьш хьажа ца догӀу йиш ю шуна зударий. ХӀинца хьан цӀийнан да реза вацахь, Аллахо бохург дан деза шуна, хьан цӀийнан да хӀума яц, это, хьайн хьажа ца йогӀу йиш шуна, кеман тӀехь кхин цхьа зуда хилчахьана просто. ХӀара бусалба нах тешаме бац, хьо цхьаъ елахь кхара, цу тӀехь цецъяьккха боху, просто кхин цхьа зуда хилчахьана вецара тоьаш тхуна. Если нарушаются столпы или один столп из столпов хаджа или умры, тогда хадж несовершенен, имеется в виду, он не совершился. Масала, в хадже есть арканы, есть ваджибаты, масала. Рукн галйолий, иза гӀуда делча метта ца хӀутту, восполнение ца хуьлу цунна, штраф ахь дӀаялар. Если важиб галдолий, цунна восполнение хуьлу, цунна хьажаллин новкъарло ца йо, хьуна гӀуда дӀаделчахьана волу. Цундела хьажал довза деза, цундела вало воккхуш, хьуна хьалха воккхуш волу стаг, хатта а дагавала, вай хӀинца паломникаша дӀабахалай, царна цхьацца вай хьуьжаршкахьа, электронный доскаш долу хьуьжаршкахьа, дӀай-схьай а буьгуша, полностью царна урокаш ялуьйтуш ю. До того, как они вылетят. Хьуьжарехь электронный доскаш ду хӀокху, ну, школашкахь нохчийн маттахь маша цхьа электронный цхьа доска дан йиш яц хӀокху, уьш сил боккху. Церан корта суьрта хилийта. Часто задаваемый людьми вопрос касается правил совершения хаджа для женщин. С какого возраста она может участвовать и дозволено ли совершить этот священный ритуал одной, если по той или иной причине рядом нет близкого родственника? Ша яха бакъо ю зударий оцу кеман тӀехь балахь, оцу тобанца балахь. Иза ас бохуш дац, иза диъ мазхӀаб чохь ду. Иза нагахь санна зударий тоба ялахь, цӀера цунца вогӀуш саг вацахь а, оцу зударий тобанца и хилар бахьана долуш мегар ду аьлла. Мегар дацара нагахь санна кема дуьззина, нагахь санна берриш боьрша нах болуша, цхьаъ и бен цу тӀехь яцахьара. ТӀаккха мегар дацара. ТӀаккха хӀун хир дара, Сала? И цунна тӀехь ма ца кхуьу со. И цхьаъ ша хилча хӀун хир дара? И берриге тӀелатта бара цунна. Тешам бац. Халиф, Халиф, Дала мукъалахь, ас аьлларг дӀакхочур ду цунна, и цӀа хӀунда ца олу цо, уццул ша кӀант хилча дац, ша нохчи ву бохуш хилча дац. Вай нохчашкахь товш хӀара ду, товш дац. ХӀара хӀума товш ду, хӀара хӀума товш дац бохуш ца хуьлу. Вай нохчий хӀума дийца молла валахь, и уццул деш стаг валахь, и развитый валахь, нохчий хӀума дезаш валахь, нохчий хӀумах везаш валахь, иштта дийца дезаш дац и стаго. И дуьйцуш ма вац и. Ну, марвашицани машина базар я иштта хилча. Яц де, хьайн вешин зуда яц, хьайн вешин зуда яц. Больнице вогӀа йиш яц, кхета хьайн вешин зудинца, хьан ваша цӀа вац, шен ден цӀа йогӀу езаш хӀун-кх? О, так, хӀинца вопрос возникает, да, и шаьш нохчий ду, нохчий хӀуманна тӀехь лаьтташ ду бохуш долу, и хӀума дийца а ца дуьйцуш, хӀокху чу веана Ӏийсас а ца дуьйцуш, вукхо а ца дуьйцуш, да, хӀокху чу бохучара, цхьа нохчий, нохчий бохуш, и хӀума ша а ца дуьйцуш. Дац, со тхо хьарбой, вай хьарбой хӀума ду хӀара, ну, нохчий хӀума дац хӀара, нохчашкахь товш дац аьлла, и дийца а борша а бац-кх уьш. ТӀаккха хӀинца и АллахӀан дин ду цара вайна дуьйцуш дерг а дац, иштта чӀогӀа цӀена ду, хаза ду бохуш дац. И дан ма дара, и борша хьан хӀунда ца дуьйцу хӀокхара и дац? И хила ма дезара, АллахӀера хилча и дац. Мухьаммад-пайхамар чӀогӀа веза стаг хилча дац, и дан ма дара хӀунда ца дуьйцуш ду? Ва гӀаргӀо, оцу суьйлашкара вай хьаьвечу дерг дин бен ма дацара, кхин цхьаьллиг тахана цигара нохчаша хьаьвечу дерг дац, хьаэца ма дац, хьаьвечу ма дацара. Вай национал ма хаьа, вай бежнаш дажош лелаш бара уьш, цаьргара дин-м хуьлура цаьргахь, хӀунда аьлча царна хьалхе хьан тӀедеана ду и, цара хьан тӀе а лаьцна, шайн луш балахь йоӀарий дӀабелла цара, кӀентий дӀабелла цара, униженном порядке. ТӀаккха и ца хилийта мош тӀеэцна хир ду цара, давай, оха принимать до хӀара аьлла, тхо хуьлуш санна бусулбаш аьлла. Нохчий ца хилла иштта дуй. Вахархо, хьо лицемер ма ваций, хьоьга и алало. Соьга а алало, со лицемер ву ас дела. ХӀунда аьлча суна ца лаьа лицемер хила. Это не моё, со ца магадо. Ахьа ца магадо. ХӀокху чохь ца магадо наха. ХӀара хӀума боьха ду суна, хӀара ца мега. Сан къоман гӀиллакхашца хӀара ца догӀу. Со нохчи ву. Аса хӀара хӀума тӀе ца лоцу. Цхьа хӀуманна тӀехь, цхьа хӀума, хьо цхьа араваьлла хилча, цхьа хӀуманна хьалаьцча, хьо цхьа хӀума некъа тӀехь дӀавоьдуш хилча, цхьа чётко определить дина хила хуьлу-кх хьан некъ. Хьо цхьанхьа воьдуш волу, делахь, цхьа некъ ара а баьккхина, хӀокху некъа тӀехь хӀара хӀума ду аса арадаьккхина волу, хьайн цхьа хӀума къаста а дуй, ара ма волий. Иза хьо нохчи ву бохуш волу, хьо нохчалла къастош гӀиллакхаш, гӀуллакхаш, хӀумаш ду-кх хьан, махка, мотт, истори. Ну, эцу некъа тӀехь лицемерить дойла ма яций хьан. ТӀаккха хӀокху кхаьчӀе ала ца ло. ХӀара бусулба бу ала ца ло. Сабар дел, со мила ву те, бусулба нохчи нет, цигахь вовшийн ца догӀуш дукха хӀумаш ду цигахь. Нохчи ву бохучо ца магор долу хӀумаш, хӀунда аьлча бусулба динехь. Ветеран, хаьдда хаа хир ду хьуна. Юкъара ваьлла хьуна. Нохчи хӀара хӀума ца мега, нус эцо ца мега. Нохчи зуда ша хьажцӀа йо мега. Ну, хӀара хӀума ца мега нохчичо. ХӀара хӀума лело ца мега шен. Опасно ду. Боьрша стаг зудчунца. Шича ялахь башхалла яц хьуна, вай къоман юкъахь лелаш хӀума ду-кх, ненан агӀор шича иштта юй, вуьшта юй. Цхьа башхалла яц, ненан агӀор шича ялахь, ден агӀор шича ялахь, мехча ялахь, гергара саг, нус ялахь, бусалба саге бакъо яц, цунна ша вис, масалан, машена чохь хилийла иза, я цхьанхьа чохь хилийла иза. Башхалла яц, милла меттахь ша вис цунна йиш яц цунна. Иштта, Аллахьан элчано хӀун аьлла вайга? Ай, но, некъа а яьлла, гена некъ беш, зуда ма йоьдийла, цунца махьрам саг а воцуш. Ой, Ӏеламнаха даже хьаж дан, Ӏумрат дан уллехь махьрам саг вацахь, ой, дукха болу Ӏеламнаха билгалдаьккхина, церан хьаж а, Ӏумрат хир дац, цига баха бакъо яц церан аьлла. Оццул Аллахь Дала шен сийларам лакхабаьккхина ларйина зуда ислам динехь. ТӀаккха Делан элчано цхьалха ма висийла, тӀаккха новкъа яьлла ша зуда ма йоьдийла бохуш хилча, маркхетарга вай дуьйцур дац оккха уже. Маркхетарца дуьйцучохь ма дац, хӀунда аьлча маркхетар кхин доккха долу дела. ТӀаккха боьрша стагах хьакхавалар ду, кхидерг ду. ХӀунда аьлча Делан элчано, Ӏалайхиссалам, кхечу хьадисехь, шаьш шиъ зудий стагий дисахь кхозлагӀа дерг шайтӀа ду хьуна царна аьлла, Аллахьан элчано. КхозлагӀа дерг шайтӀа ду. ШайтӀано шен болх бийр бу аьлла. Цундела Ӏеламнаха далилашха вай дийцина долу Аллахьан элчан къамелах хьаэцна. ТӀаккха хӀинца вай тахана къам эцу хӀумашка, дац хӀумаш эр ду-кх цара, кхин хӀу, нах бу эр ду уьш, хӀу, нохчийн мотт-м бу цара буьйцуш, эцу моттийца ларам бу вай, Дала мукъалахь дац. А кхидӀа дерг а шайга хӀумаш ю-кх уьш дац. Эцу хӀумаш дуьйцуш долу хӀуме ла а дугӀуш, Ӏа дезаш нах ду-кх вай, а? Ткъа представлять до аша, эцу хӀумашка ла а дугӀуш, вай мел нах ца хета царна. Шаьш бохуш долу хӀуманна тӀехь ваьш нах дац боху цара, вай нохчийн хӀума нохчалла дац боху цара, вешан нохчалла лелош долу хӀума, хӀумма йоцу хӀума ю боху, шу вообще никто ду боху. Шаьш бохуш долу хӀуме вай ладугӀуш делахь, вай бераш ладугӀуш делахь, вай нах дац аьлла мах хадийна кхин цхьа хӀуманна тӀехь дац. ХӀинца цаьрга ла вай муха догӀур ду, эцу нахе дац и хӀумаш дуьйцуш болу, эцу нахе вай ла муха догӀа деза. ХӀокхарна Мухьаммад-пайхамар мила ву а хаале, хӀокху дуьнен чу и восса а воссале дац, вешан шичошца муха лела деза а хууш, йиша-вашица муха лела деза а хууш, вешин тунцхошца муха лела деза а хууш, йишин марзхошца муха лела деза а хууш, стаг дӀаволла муха веза а хууш дац, нах дац вай. А? Вешан чӀуг йолуш, вешан бӀовш йолуш, вешан маьхьсеш йолуш, вешан истанга а долуш, нах дац вай хӀокхеран Мухьаммад-пайхамар хӀокху дуьнен чу а валале, хӀара кхахьпанашка и къамелаш дойтуш Ӏаш долу тӀаккха вайна хаа деза-кх, вай мел чӀогӀа нах ца хета царна. Баша ца беша-кх уьш. Вахархо, хӀара хӀинца вайна хӀара хьехам беш болуш нах, это госслужащие. ХӀокхара и дин хӀунда хьоьхуш ду? Тахана нохчийчу хӀоьттина долу Ӏедал дуй, ницкъ болуш. Эцу ницкъан тӀе операци деш, и ницкъ буй хууш шайна тӀетовжа. Эцу Ӏедало зарплата хӀума луш, и бусулба дин даржош дуй, и боьха дуй хууш, я ха хууш даржош ма дай эцу Ӏедало. Нохчийн къоман дуьхьа беш тӀом ма бай. ТӀаккха эцу ницкъан тӀе операци деш, цунна тӀе а тевжина, хӀара нохчийн юкъехь хӀара боьхалла яржош бохуш. Аса и цара дуьйцуш юкъареллера цара. ТӀаккха со хӀун ала гӀертара, эцу бусулба дино хьан нохчалла и шиъ дин цхьаьний догӀуш дац уьш. Цу юкъа противоречеш хуьлу, непримиримый. Цхьа хӀума харжа дезаш хуьлу кхо эцу юкъехь. Элементарный цхьа гергаро яьлла мега ца мега. Но эцу дино ша цкъа а эцу кхечунна лах хила йиш йолуш дац и дин. Хьан юма хьан даьккхина, дин кӀел доьлла йиш йолуш дац цигахь. ХӀокхара ма-аллара, и дин лакхахь а долуш, хьайн гӀиллакхаш, гӀуллакхаш, хӀумаш дӀадаха дезаш ву, но и динна иштта вахьа а таӀийна, хьайн гӀиллакх-гӀуллакх хьале йиш йолуш вац цо. ТӀаккха эцу хӀумано иштта и къастош хуьлуш. Значит, со нохчи ву, бусулба, не, не, уьш цхьаьна догӀуш дац. Бусулба дин хӀун боху, хьайн нохчийн хӀумаш дӀадахал боху хьоьга. Динош яьлла и хьоьга нохчийн хӀумаш хьал ца дахуьйту. ТӀаккха со къасто дезаш хуьлу. Сабар дел, хӀокху динах цхьа хӀума дан ма деза ас. Но суна цхьа хӀума го, кхокху дино хӀара нормально ду боху. Ну, сан нохчийн гӀиллакх яьлча, вообще осал ледара хӀума ду-кх. ТӀаккха со къастало везаш ву, со къастадо. ХӀа, шиъ и не получается. Определиться дел. Хьуна лаам ца лаьа, хьо вахьа ца ваьхьа. ТӀаккха хьайна цхьа кӀелхьарвала, хӀа, со нохчи ву, бусулба ву, ле, хьайн лицемерить ца деш, хьо нохчи волх нохчи хила, хьо бусулба волх бусулба хила. ХӀунда аьлча эцу бусулба бохучо къаьмнаш а дац уже лоруш, къаьмнаш а дац бах, нохчи бац бах, кхиниг. ТӀаккха хӀун де эцаьрша? Шаьш баха ма бахий, определиться де, хьо нохчи волх нохчи хила, хьо бусулба ву бохуш волахь, бусулба а хили, дӀавон. ХӀара нохчийн къам Магомед ван а валий. Магомед хир вац хууш ца хилла цхьанна, и веачий а ца хиъна. И нохчийн къам шех жоп луш, шайн нохчалла хьакхоьхьуш, хьабаьхкина буй. Никакого не имеет отношения к Магомеду. Магомед вац цхьа а нохчийн къоман отношение йолуш хилла стаг. Цхьа а цо хӀун дина нохчи, цунна нохчийн къам ду дац ца хиъна. Бала а ца хилла. Уьш цхьа а вовшийн ду дац хууш, я нохчийн къам, я Магомед. Иштта цхьа хан яьлча хьакхаьчча-кх вай. ХӀинца аккха хьакхаьчча, хӀинца хӀун ду вай нохча? ХӀинца вай хӀун дийр ду, хӀинццалц вай лелийна вай нохчалла дӀа а яьккхина, шен цхьа дин хьакхаьчча, хӀинца вай дин кӀел гӀур ду-кх вай, хӀара нохчалла вай юьтур, хӀара вай лелийнарг, вай дайша лелийнарг хӀумма нийса а ца хилла, хӀара кафиралла хилла вай лелийнарг. ХӀара цӀенниг вайна хьакхаьчча, хӀинца вай иштта хир ду-кх. Мегар дац. Мегар дац. Цхьанне кӀел дала ца оьшу, мегар дац. ХӀара нохчалла дӀакхехьа еза-кх вай. ХӀара цхьаболу нахана ца езар ду, вай дӀакхехьа езаш ю-кх хӀара. Вай болх бан беза. Со вели. И вистхуьлуш верг вацара, вистхуьлуш верг эцу чохь гойта а гойтуш. ХӀинца суна мила ву ца хаьа дера, суна муха го, ле Ӏарбох хӀу долуш ву хьуна, ле оцу суьйлех хӀу долуш ву хьуна, олий, иштта го суна. ХӀинца вай хӀара тӀом баьлла, массо а кепара адам Ӏовжийна, лазийна, къаьхьа де ма до вайн. Адам раз-разный меттигаш дӀасадахар а нисло. ТӀаккха хӀинца цо дуьйцург-м целый цхьа религиозный хьаж, туда-сюда, эцци гена ца йогӀуьйту, хӀара йогӀуьйту бохуш, юмаш дуьйцуш ю уьш. Цара кегош болу мотт хьовсош цхьаьнхьа цига дахийта хаза деш дуьйцуш ду цара нахана. ТӀаккха шен иштта, дуккха адам деллаш а ма бай, массаре цхьатерра ма ца хилий, цхьатерра гӀиш ло а ца йогӀийна, массаре цхьатерра меженаш а ца яха. По-разному нисдала-кх хӀара. ТӀаккха цо кегош болу мотт хьовсош муха буьйцуш бу, и вай кегийрхой шен хьекъалш галдохуш, йиша-вешина, шича-вашина юкъахь питана деш ву, явна ша дой хууш деш ду цо, буьйцург нохчийн мотт бу. Ас ма боху, и 75-й годехь хилийта и суьйли вайна юкъахь, 50 шо хьалоцу вай, и шина 50 шера юкъахь ши кӀант цуьнан вара, сайга бӀаьргашна гайнарг. И шина кӀантана по 25 шо долу зударий балийча, кхин ма хуьлу церан бераш, кхин дӀа ма баьржа уьш. Ну, вайл дукха бац шуна уьш. Бац шуна уьш вайл дукха. Ну, мотт бу-кх цара лелош дац, и питана дуй, вайна юкъахь лелош долу. ХастагӀа цхьаъ ву гойтуш, хьан хӀун бойла бу Ӏаьрбалочуьнга яхча бохуш. И вай кегийрхой ӀегӀо гӀерташ, тӀекхуьуш долу чкъор дӀаса, цара хӀокху телефон чохь ма бай уьш. Боьха хӀума ю и накъост, дац кхин ца хиллал боьха хӀума ю и дуй. Оццул ца Ӏебаш бу-кх уьш вайх, дац, оццул вайна тӀехь Сибрех халла цӀа даьхкина дац, меттахъхьаьжна адам юха дан ма хьеккха вай дона, и къизаллаш еш вайна тӀехь. ХӀинца ма бу вай чохь бохкуш нах. ХӀинца ма бу дона, нахана карош боцуш шайн нах ма бу вайна дона, дан ма ду иштта. Иза боьха хӀума шайн дуьхьал вай дерриге а нохчий вай ца латтахь, вайна тӀехь харцо лелош ю шуна цара. Шаьш ма эгӀадайтахьара аша, шайн нахе ладогӀахьара аша, шун нах шуна диканиг лаьаш бу шуна. И хьоьга хеза а дуьйцуш, хьо, хьуна вониг лаьаш ву хьуна дац, капкан бу хьуна цо хьуна сирилан билан. И вац хьуна хьо сира царна кхаба гӀерташ, хьо лаца гӀерташ ву хьуна, шен хӀуманна ойла еш. Хаалахьара суна шуьга нохчашна дац и. Вели со. Баркалла, реза хилийла, ваьхьа кхетам болуш хӀума ду, тӀаккха тӀетухур дара аса хӀума дац, действительно, ша нохчи ву бохуш волу стаг ву дац, ши-шийца, маьхчийца лаьцна долу хӀума а дац, вахьа хин дийца а эхь бехке хир ду цунна, и цуьнгахь товш а хир дац, цо и дуьйцур дац, нохчичо дуьйцур дац и хӀумаш. Цуьнгахь и дохуш хир дац иза. Цунна эхь бехке хир ду, эхь бехк болуш болу нах дукха баьржа а баьржина. ХӀинца ахь аьлла долу хӀуманна тӀетухур дара аса, нохчий, шу нийса кхетахьара шу. Шу баккъал Делах тешаш нах хилла ма ду шу. Цкъа шу дайши цхьанне къоман хьалха юьхьӀаьржа хилла ма бац. Тахана хӀокхара кхийдош болу некъ шайн керта хьовсийша, шайн йиша-вашах даьккхина шу, шайн шиша-маьхчах даьккхина шу, шайн лулахошах даьхна шу, шайн ду бохуш долу нохчаллех даьхна шу. Шуна кхин гур долуш хӀара ду аьлла хӀума а дац, бакъ ду, шу хӀуманна шу вара дена тӀе нехаш а хьоькхуш дац, шуна возникать ца дайта, хьалха дов ху дарам дуьллур ду шуна. Кхана Ӏуьйранна, шу вара да хир вац шуна вийца. Шу берийн бераш хир вац шуна шайн ден да вийца, шайн ден агӀо дийца, шайн нохчалла йийца, шайн бух болуш нах хир бац шуна шу берийн, шу берийн бераш хир бац шуна нах. Вай бу уьш тахана бийца, а вай буьйцуш дац уьш. Вай ма бу уьш, вайна гайта ма гайтина, вай дайш, церан дайш, церан дайш. Сибрехехь хилларг, цул хьалха хилларг, имам Шемал волуш хенахь гинарг, и шадерг довза а девзаш, хьадаьхкина нах ма ду вай, тахана ган а ма го вайна иза, дац, даккхий ма ду вай. ТӀаккха эцу нахе и хӀумаш дуьйцуьйтуш, вайна юккъехь питанаш туьйсуьйтуш, йиша-вашах довлуш, шиша-маьхчах довлуш, вайх хӀун нохчий хир ю? А? Юха тӀаккха дац баккхийчаьрга иштта хаттар кхоллало, шайн хӀумах муха дешир ду шу дац? Шу хӀун ду, шайн берийн берана дӀакховдо? ГӀазкхий шу дац, Ӏаьрбой шу дац, нохчий шу дац, шу муьлш ду? Шу муьлш ду? Хьан тӀехь лаьтташ ду шу? Бух боцуш ду шу? Дера дац. Шаьш нохчий ду балахь, бух ма бу шу. ТӀаккха гӀазкхи ду шаьш багӀахь дац, хьан гайтийша цуьнан бух а. ТӀаккха гӀазкхи хила а ца лаьа шуна. Ӏаьрбой бух бу аьлча дац, тӀаккха и Ӏаьрбой хила а ма ца лаьа шуна, циге дӀа а дахана, цигахь Ӏа а ма ца лаьа шуна. А? Шу муьлш ду тӀаккха? Шу хӀун нах ду шу, да, вообще, да, шуьга хӀун дийца деза? Шуьга хӀун ала деза, а? Шайн нохчийн хӀумах ца деза шу, эцу агӀо дац шу, хӀокху агӀо дац шу, хӀумма яц-кх шу, дац. ТӀаккха шуьга ладогӀа дезаш ду тхо а, тхан бераш а. ТӀаккха баккхийна шуьга боху шу. ХӀара шун керта ца деанехь, шун моьтту хир ду хӀара, дац, шу кертахь ду шуна хӀара. Шу шайга хьовсийша, шайн керта хьовсийша, йиша-вашах даьккхина шу. Шу йиша-ваша шуна тӀедогӀуш дац. Шу эццахь аш хӀинца дукха хан йоцуш ялийна йолу, и хӀунех дина, хиджаб йоькъу йолу нус яц, цо ша верг леллина шу кертара. Шу и кӀант вац шу кӀант, шу деваший кӀант ву иза, эццахь хьехамаш беш дӀа а оьхуш. Цо шу ша волу шича, маьхча леллина цо. Цо керта ма ца буьту шу цхьа а гергара нах. ХӀара оьшуш дац, хӀара мегаш дац бохуш. ТӀаккха хӀунех дина веший кӀант ву хьан, цхьа хӀун ю иза, арабский мирехь институтехь доьшуш, и цӀа веаш. ТӀаккха цо шен хӀума дуьйцу, тӀаккха цо дуьйцучунна тӀе а хӀоьттина, аша шу юха шайн йиша-вашах ма довла шу, шайн шича-маьхчах ма довла шу. Шайн нохчалла ма дац аша лардеш. Шайн нохчалла, шайн адамалла аша лардеш ца хилча, шуна юьхькӀам муха хир бу, мичахь хир бу, хьан бийр бу шуна? Шу вешин кӀанто бийр бу, эс дӀа а вахана, пхи шарахь деша а деш, хьан веана волу, бийр бу цуьнан цӀога. Цунна хӀумма а ца хаьа, шуна ма хаьа, шайн дайшах лаьцна хӀума дийца а долуш дац шу, шайн бух болуш дац шу. А? Шайн лам болуш, шайн эрзо долуш дац, шайн тукхум долуш дац, шайн вахь долуш, татол долуш, шайн хиш долуш нах дац шу? Дац. Шу нах хиллехьара, и лардийр дара аша шадерг а. Эцу Ӏедална тӀе а тевжина дац, эцу Ӏедало аьллачунна тӀехь дац, шайн тоам беш лелаш ду шу. Ну, бакъ ду, эцу Ӏедална тхан дуьхьал довлийла дац аьлча дац, тхуна оьшуш дац, бусулба дино муха бах, Ӏедална дуьхьал, паччахьна дуьхьал волуш верг дац, хӀун аьлла динарг ву бах цо. Эцу Ӏедална дуьхьал довла шайна и товш ца хилча дац, шайн кертахь ца леладо аша. Эцу Ӏедале шуьга дуьхьал вала бохуш цхьаъ вац, но шайн кертахь лело йиш яра шу, шу нах далахьара. Шуьга и керта а веана, и Ӏедал хоьттур долуш дацара, шу шайн нохчийн хӀуманна тӀера довлахьара бохуш дац, аша шайн кертахь ца леладо и. Шу кӀезий ду шу. Шаьш нохчий ду аьлла дац, ара а девлла дац тахана къамел дан, эхь хетаде шуна. Шу вара дай хилла шуна, нохчий а болуш дац, оьзда а болуш, хӀокху дуьненна бовза а бевзаш. Шуна меттиг битина шуна цара хӀокху дуьнен чохь дац, шаьш нах ду аьлла. Далла хьалха, АллахӀ хьалха, бог хьалха, буддийнаш хьалха, массарна хьалха дац меттиг битина эцу нохчаша шайна. Аша и битина болу меттиге ларам ца бо аша, цу тӀехӀитта а дац шу, и дӀадухкуш а ду шу, и тӀаккха ахчан бахьана долуш а дац, шайн бераш духку аша, ахча бахьана долуш шайн бераш маре а дохуьйту аша, ахча бахьана долуш шайн бераш тӀем тӀе а дохуьйту аша. И шайн доций ца хаьа шуна и шайн бераш. Дац шуна и шун бераш. Шуна ца хии шайн бераш кхио. ТӀаккха тахана шаьш нохчий ду бохуш дац, цӀуго ца бойуш, Ӏа тӀе. ХӀара хӀумаш ма дийцийта эцу нахе. Шаьш нах далахьара аша дуьйцуьйтур дацара и хӀумаш дац, шайн шичех лаьцна, маьхчех лаьцна дац, шайн хилларг хьовса. Дала тӀаьхье беркате йойла, тахана ца гӀа, кхана Дала хоуьйтурна догӀу массарна а. Хьуьйца цхьа жима цхьа хӀума эр дара ас. Хьовсал, нохчий, вай Сибрех дуьгучунна олий иштта цхьа дешнех санна чекхдолу и дац. Вай Сибрех дуьгучунна вай, шуна хаьа тахана вай мела алсам нах ду. Оцу суьйлийн жа санна чухьой ду шуна вайна. И чохь нехан говр йисна, нехан бежанаш дисна, уьстагӀий дисна, гезар йисна, котамаш йисна, ей кад бисна, и дерриге хӀума далахь хьайна, шаьш цӀа баьхкинчарна а даьлча, 13 шо даьллачул тӀаьхьа цӀа яха буьйлабелча, цара и хьаеха яц шуна цаьргара хӀума, уьццул доьналла долуш, шайн керта мукъана хьало бохуш, тахана хьа ца луш латта гуш дуй шуна? И гуш ма ду вайна. ТӀаккха хьуна моьтту иштта цхьа чӀогӀа иштта нах бу, бац нохчий юха царел чӀогӀа кога хетий, после этого даже. Иштта и хӀума шуна вайна чухула лелаш еш. Цара вай бераш шу цхьаьна, я со цхьаьна хилуьйту ас, Ӏийха деш лелош бу шуна, вай тахана санна ца довлахь дац, вай тӀаьхьена вай суьйлий Ӏаьрбо бага бохуьйтуш бу шуна дуй, и цара и шайн дин чухула, и цхьа ялсамани юьйцуш, и хӀун ю ца хаьа, мичахь ю ца хаьа, цхьа а яц, гина а яц, а шайн дуьнен чохь юьйцуш цара вайна и хьа а дуьйцуш дуй. ХӀинца ган балхахь бу, кхечахь бу уьш. Вай дӀадаханчу наха ма Ӏийна уьш оцу чохь дац вай хӀуманна тӀехь. Эхь дац хьан де, хьан де, хьалха эхь ма до, къа дац церан, къа дац оцу нохчийн дона. Бехк гунахь боцуш хьийзош болу. Хьо тахана царна тӀе а хӀоьттина, хьо чу а веана, ле кхеча а догӀана, хьайн нахана дуьхьал хӀумаш юьйцуш, хьоьга жӀаьла дина цара, бехк ма белла ас иштта алар. Со иштта лелаш валахь, соьга хаа дина хьуна цара жӀаьла. Ну, суна эхь хета иштта лела. Ас олур дац и тайпа. Ас олур дац чечийн мара ма эккха, и хӀун къамел ду дийриг. И къамелаш даже дина а ма дац, и хабарш дийцина а ма дац. Но тахана дуьйцуш ду уьш. Кхана лело гена дац и ду. Дала тӀе ма даийтойла. ХӀей, нохчий, самадовла ду, самадовла. Вай мелла уьш вайна юкъара дӀаваха ма беза и тера нах дац. Цаьрга ладоьгӀуш ши лерг тайна Ӏан ма ца деза вай. Вай цхьацца бахьанаш лело ма деза. Ша волччохь вовшахкхетта массо а кепара вай тоьар ма ду хӀара. И вай дай мохк юха а берзийна, и вай дай гӀиллакхаш юха а дерзийна, хьан дагӀе вай, уьш даимна вайх, олуш хаза дацахь, бекхаш бу-кх и суьйлий дуй. ХӀинца вай махкахь бу уьш белхаш тӀехь. Цхьаъ дӀавоьду, ша суьйлий ву, ша хӀокхахь вина а ву, ша ву хӀокхахь вар, тешал дийр ду, ша суьйлий ву бохуш. Ва Дела вазнор эр дац ас-м цӀеллиг цӀе тайпа. Ас алахь вай лулахой ду эр ду цуьнга, но со суьйлий ву-м бохур дац ас. Даш хьо суьйлий вала хьо, оцу нахана юкъахь Ӏаш хилча, цхьа жима доьналла долуш адам хила ца деза хьо, хаза лар тӀехь догӀун, нохчашца ваха, меттанаш ца беча, шена юкъахь и кӀикӀине йийла а йоьлча, хьажа вай нохчашна тӀехь деш дерг бохуш. Вай ма ле вай тхо, вай оццул хаза дика къам ма ду вай. Хьажа вай хӀун дина, и гӀазкхий, и Ӏарбий, и суьйлий, ма чӀогӀа балех даьлла вайна хӀара хӀума. А суьйлийшна вайна чудетта дин бай дац, цара нитӀитӀ вайна. Дина дац, далур дац, вай цӀера даьхна дела. Бан бу уьш вай, даьхни мел долу хьаэц. Вай цӀахь долчу нах ма ца баьхкина уьш, баьхьар бацара уьш, ле баьхьа бац. Иштта ситуация ма ю вайца лелаш ерг. Вай гергарлонаш тӀе ма кхийдийта уьш, кӀентий, самадовла, иштта дац шуна, вай Ӏехош ду шуна, вай Ӏеха а дина шуна, бакъ дац шуна цара юьйцург, церан дешнаш придумать дина, шайна цхьа хӀума ду шуна цара. А вай тахана догӀун флаг лаьцна лела йиш яц. ХӀинца аса тахана ма-аллара, чу ваьллера со, хӀун яра, тикток. Оцу чу ваьллачу нах, цхьа нохчийн кӀант го-кх суна, цхьана агӀор тӀехь борз йолуш нохчийн флаг ю, вукху агӀора и палестинский ю, и шиъ цхьана дӀайихкина елахь цо вовшах, ца хуьлу шина ягӀа оллайн, и лелаш ву и. Делан, ма вон хетара суна иштта гинчанахь. ХӀунда аьлча суна дагавогӀуш Саддам Хусейно, цо внутренние дела России аьллачунах суна мел новкъа деанера хаьий шуна, вай дойуш хӀаллакдеш. Вай чухула французаш уьш лелачунахьа, даимна лаара суна эцу журналисташ дӀакхачор, нахана хаийта, кхин Дала орца доцу дела. А цхьа а суьйлий мел маьрша меттиг бара, орцах а бевлла, вай ца дайта, а баркъ лелош дара цара. Ва тӀаккха хьо муха хӀутту царна тӀаьхьа? Кхетахь хьо, хьо муха хӀутту? Хьайн цӀий бех ма де, битахь Ӏад уьш. Вай цхьана хенахь цхьа хӀума ду моьттуш динера вай, вай дайша. Шу жима вара, со жима вара цу хенахь. Ну, балех-м дели вайна, чӀогӀа балех дели кхин. Цара лелош дерг хьовсуш вайна юкъахь. Вай мотт ма буьйцу цара. Ма моттахь а нохчи ву, нохчичо цкъа а эр дац хьуна, шичий мара ма эккхий, важа ма дайий, чу вуьту хӀара яий, важа яий, и хӀумаш вай дуьйцур ма дац, дийца а эхь ма ду. Ну, тахана дийца дезаш нисделла-кх вай, ца дийцча ца кхеташ болу дела нах. Ткъа важа хьо Ӏехо гӀерта кад эца, кад чу хӀун яздинарг, муьнан а гуш дац шуна, гуш лаьттачохь, вай баьрчу хьалха хуьлуш ду кхаша ша дерриге хӀума. Юхадерза хьажа шу догӀун дуй, вай вовшахна а меттанаш битина бац шуна, ле беттар а бац шуна. И вайна а вай мотт буьйцуш лелаш нах бу, тӀаккха вай нохчий бу мотт уьш, бац уьш. Ле Ӏарбой тӀаьхье ю хьуна, ле суьйлий ю хьуна. Вели шуна. Маршалла ду массаьрга. Дела, дерг дуьйцу кхуьш. Шадерг, бакъдерг ма дуьйцу. ТӀаккха Дела реза хила. Оццул шуьгахь доьналла кхачарна, бакъдерг вахьдиллар, гучудаккхар, къайладаьккхинарг карадар, иштта оцу тӀехь и къахьоьгуш, тӀаккха и Дела реза хила шуна. ТӀаккха доккха гӀуллакх ду-кх. Дела могуш-маьрша, ирсе, масса вочу хӀуманах, мел долу зенах, зуламах, юьхьӀаьржонах, тешнабехканах, ва и мотт бечарна, и юкъа питанаш дечарах вай Ӏалаш а деш, вай къам хаза, цӀена, маьрша. И маьршо аьлла ду, и цуьнга кхочуш, хьайн дог дуьззина, хьайн кийрара яа яц, мохь тухуш, маьршо аьлла. Ваххо-ойла-кх вай къам. Вара, хала. Мича ву? И муфти Украине вайтина ма бара, дон, Украинахь дерг гӀазот дац аьлла аьлла. Етта а йиттина, къемат де а дина. ДӀахьажийна бохуш цхьа. Массажин, хаьа суна, массажин, короче, къамелаш цхьаьнгге дойтур доцу хаьа. Жихад ду боху, жихад ду аьлла, вайтинера дагадогӀу суна. Де, Володь, ко витам ца вуьтуш, цӀогун кӀел мийра тоьхна. А ты докажи, что не Аллах. Аллахьан нуьцкъ болуш вац ала ахьа хӀинца. Попробуй против воли Володьки хоть какой-то применить религиозный приём, религиозное предписание. Сразу же на джихад можешь попасть сам. Вай, Аллах кач тӀера Ӏала цецваьккхина волу Володя, цхьа хӀун юьйцу хир ву, цуьнан дуьхьал муха вер ву? Аллах цецваьккхина. Ибрахим, и против Всевышнего Путина хӀума алахь бохург дарий хьан? Всевышнего Путина. Против аллахского Путина. Собар де. ИбрахӀим, хьо марша вогӀу, марша ду массаьрга. И Росинант двоих не выдержит бохуш дара-кх. Санчо Панса, важа мила вара, Дон Кихот. Нохчийн къомо гӀазкхаш, кхин Ӏарбой, шиъ нохчийн къомо ловр вац вайна уьш, цхьа а бац уьш. ХӀунда аьлча нохчийн къам нормально хилла вай къам дӀадолахь, хаза деша а доьшуш, цхьа даха а гӀерташ, вай къам самодостаточно, самостоятельно даха лур ду. Вай лело дезаш дац, гергарло лелош. Вайна, вайца лело гӀерташ берш, вай ларам, вай лара а лоруш, вай цхьа лело гӀерташ берш. Но не те, которые вай лара а ца лоруш, вай вахьа а таӀийна, хьанца хӀун лело деза, аша хӀун яа еза, муха дӀадийша деза, зудчуьнца хьо иштта хила веза, бохуш дац, беранца иштта хила веза, аша гергарлонаш муха лело деза, хьайн девешин кӀант я деваша волче чу ваха йиш йоцуш. Представь, хьайн деваша волче чу ваха йиш йоцуш, цу чохь цхьа иштта, цхьа ю аьлла, чу ваха йиш йоцуш ду, представьте, и ю аьлла, чу ваха йиш яц, цхьа хӀума а дац. Ва хьуна чохь борш дерг вац ца хаьа, церан ву ца хаьа. Хьуна цхьа нах къастийна, гӀазкхаш къастийна, цхьана хӀокхаьрга къастийна. Представьте, хӀара вай ловр дуй хӀара, ловр йира ма дац. ТӀаккха хӀокху чу цхьа наха а бохий, аша и боьха хӀунда дуьйцу олу, сабар дел хӀара, хӀара ма-дарра ца дийцича, хаза хӀумаш хӀокху юкъера хержа а херш, хазнаш дуьйцийла хӀара ма-дарра дийца дезаш. ХӀара ма-дарра шу дина ду-кх аша, къобал дина аша хаза ду бохуш дерг ду-кх оха дуьйцург. Цхьаммо сочинить дина дац, цара сочинить дина далха, Абу Беширахь сочинить дина ду, хьайгара ду аьлла, ала дезаш ду эцниг. ХӀан-хӀа, аша хӀокху чохь боьхалла хӀунда, и дин ду-кх дуьйцуш дерг, цхьа а боьхалла яц. Ну, а хӀорш вайна хӀара нохчалла бехке хеташ. А шу ду-кх тхан нохчалла бехке хеташ, мел йолуш нехаш йоккхуш Ӏаш. А дин ма-дарра дуьйцуш ду. А тхо тхайн нохчалла ларъян гӀерташ ду. Аша ца юьйцуш йолу шу бала а боцуш. ХӀара санна нах ма бу вайна моттанаш а бетташ дӀакхехьийтина нах. Эца гӀазкхашна хьанна болх беш. Эца дин дуьхьа арш хьоькхур долуш нах бу вайна, эца гӀазкхаша мотт бетташ нохчий дӀакхехьийтина нах ма бу, хӀара нах ма бу уьш. И нохчий бух тӀехь хиллехь, нохчашна урс хьакха гӀертар вацара, нохчий вадо гӀертар вацара. Вайна дагадогӀу, и шолгӀа тӀом баьлча дагадогӀу, эца Курччойлан комендатуре хӀун ду бахара, мел ерг ду мотт ду, тӀеоьдийла дац баха. Ахь цхьаволчун ша цхьа гучу ца волуш по-хитрому тоха лаьа и мотт. Цара хӀун до бахара, и тӀулгаш дац. А хилла хӀума ду-кх и, элар бахар дац, дош ду-кх и хӀумаш. Наха лелош хилла хӀума ду-кх. Здесь ничего отсебятины нету. Нехан хӀумаш га ма го. Цо хӀун до, цхьа тихо, аккуратно кхосса мотт волуш вуй, цхьа гучу ван до, кега ца войчу. Ахь нахала вала ца лаьа, цунна по-хитрости гучу ма волий, тек эца керта оьхуш, схьа оьхуш, бойуш бу мотт бетташ берш. Цо хӀун до, тихо записка, тӀулг тӀе а ве, керта кхуссу-кх. И ша цӀена таг ву аьлла, кхидӀа лелийла хуьлу цунна. ХӀунда аьлча он тихо, аккуратно, с хитрецой, тӀулг кхоьссина, мотт бойту, ахь нахана хьалха гучуваьлла вац. Ша цӀена таг ву боху, дӀалела. И нах вайна юкъахь бош бай. Тахана уьш мел берш Ӏеддехь, ма и къайлаха тӀулгаш кхисниш, мел берш гучубевлла ма бац. Уьш шайн хаза, бусулба кеп бина, хӀума. Но цаьрга нохчалла йоцийла хаьа, хӀунда аьлча нохчи ву цо дӀавелларг. Хеташ. Иштта нах бу-кх вайна юкъахь. Ма-дарра дийца деза-кх. И боьха ду, и ма-дарра дика ду-кх и, и ма-дарра дийца дезаш ду-кх и боьха ду. ХӀара гой шуна, хӀара боьхалла ю шуна. А хӀокхаьрна ца тов, хӀара, иштта, хӀара тхо гучу хӀунда дохуш, хӀара боьхалла юй, хӀунда аьлча ахь хӀокхеран определиться дан дезаш хуьлу. ХӀара боьхалла къобал еш ма бай уьш, цӀена ду бохуш. ТӀаккха ца тов кхаьрна. Дийца деза-кх. ХӀокху чохь зударий буй, баций, хӀун олу шу, зударий бала болуш ду шу? Аша зударий бусулба динехь ларам мича бу шу зударшца? А? Зударий бай хӀокху чохь, хӀара дуьйцу мел йолу агӀор вилият дан дуьйлало. Шу зударшца хӀун гӀиллакх ду шу, зударий адамаш лоруш ду шу? Шу зударшна тӀехь галбевлла бу-кх хӀара бусулба бу боху нах. Дера бу-кх. И дин ду-кх аша зударшна тӀехь, аша и зударшна тӀехь лелийна гучудоккху доладелча, тӀаккха хӀара иза важа олий дац. Ма-дарра дийца деза-кх, ма-дарра дуй, иштта бен гӀуллакх хир долуш дац. Это самое тяжёлое орудие, ма-дарра. Дап аьлла дуй хӀокхеран, и ду боху, и нис, и тоха езча, и тохар ду. ДӀахеде юху. Ибра, Абу Халид бохуш, нохчий, тӀе кхача-кхача гора яхка яй эшаш бохуш кхуьш. Вацара демократи иштта бусалба дин. Ну, хӀара луьйш боху массо а, короче, ма-дарра дуьйцуш берш буй. Уьш байа безаш ю, уьш вообще жӀаьлешна дӀаяхьа езаш хӀумаш ю бохуш. Абу Халид мичахь, мичча лелаш ву хаа дезара хьуна? Абу Халид ши под ойла косит деш, кефирский швеца а тӀайр ву, ша ву вац ца хоуьйтуш, ша мила ву ца хоуьйтуш. А Будулаев шига иштта давай, шаьш тӀе кхеттачигахь. Мы хотим больше, чем вы, умереть, чем вы хотите жить, бохуш. Полностью, короче, ей уьш дӀакхеттачигахь бохуш, да? Юха, это он высказал, Тесла, и сразу же за пазуху Христосу. Мо эр ду хьайна. Мы больше хотим жить в Швеции, чем вы умереть. Более точный лозунг. Да, последний раз чуваьлча со дуьйцу, хезира шуна? Ша и ву бохуш, Саудовский Аравия ву ша бохуш, буьтуш-буьтуш. Когда ему это сказали, он мича. Тесла, хӀинца хьайн канал чохь лелаш ву хаьий, Тумсо волччохь. Ну, видимо, Тумсо феминист ваьлла, цундела цунна тӀехьа дӀалетташ, суьрат яхь бохуш. Хазори, къамел дин-дин хьо мичахь ву аьлча, он понял, что щас его это конкретно приложат. Цундела, со меттехь Макка ву-кх со, короче. Атеистический Швеция, хӀун ву аьлча. Ала хӀума кхин дац шен. Тумсо канал бухара заголовок хьажа, Тесла, просто бу яздинарг хьажа. Как выбраться из лагеря для беженцев, работа, документы и жизнь в Европе. Ӏамош ву Тумсо. Тумсо за деньги это делает, скорее всего. Как заработать миллион долларов, али чукхоссийна. Как заработать миллион долларов? Ца ши таг дуьхьал вахи, цига бакъвег мила хуьлу споре. Ша дуьйцург дац. И кхочушдеш эцу некъа тӀехь верг хуьлу, хӀинца, допустим, со цхьа бусулба пачхьалкхаш ехаш яра аьлла, и дин дезаш вац, къобалдеш вац, царна луьйш ву. Но и бусулба пачхьалкхаш ехаш ю, со цига а веди, цига Ӏаш ву-кх. Царна луьйш ву, керста пачхьалкхаш къе Ӏаш ю. ТӀаккха любой чу эр ду-кх соьга, хьо бусулба дин реза а вац, луьйш ву, дезаш вац. А хӀун ду хӀокху кхе вена? Любой чу эр ма ду соьга. ТӀаккха со нормальный таг волуш, ас хӀун дан деза? Пичча юттуш со, яхь йоцуш волуш, пичча юттуш делар ву со. Или хӀокхо соьгара бехк ма баьккхина, Дела, ас дуьйцург дош ма дац, дера веза ас, суна дукха безаче дӀаваха, ас къобал беш болу дахар юкъе дӀаваха веза. Ас боху, суна дезаш долу хӀумаш лелош цигахь ду-кх. Вот и бусулба нах, хӀинца со волур вац, ас дац Саудовская Аравияхь, я Турцияхь дац ас до. Кхечара, хӀунда аьлча дохуш хӀума дац. Соьца ас дуьйцучунца сан кхетам ца дац. ХӀунда аьлча со мича ву, ас бохучехь ву-кх со. Ну, хӀокху нахана эхь, яхь, юьхь эцна. ХӀорш и къамелаш еш, уггар дикачехьа а боху, шариӀат деза шена. ЦӀахь да хир дац, и ца эша шен Нохчийчоь бохуш, Ӏаш бу-кх хьажа. И хир дац, моьттар ду, хӀара хӀинца шариӀат долуш Ӏаш ву, хӀара шариӀат дезаш ву. ШариӀат долчу вахча хӀокхунна машех хьоьхкуш, доьлларг машех хьоьхкуш, я юуш мала болуш, къамелаш дош, Ӏайла хир ма яц. ХӀара шена дика ву хӀара. ХӀара шена дика ву, шена диканиг лаха а лехха, нахана шу догахь Ӏелаш, шариӀат долчехь шу Ӏе, со хӀокхахь Ӏийр ву, хӀара дикачехь со Ӏийр ву боху. ХӀара ю хӀокхеран идеологи. Магомед иштта хилла ву. Магомед вуй хӀокхеран да вуй, хӀокхеран да вуй. Вот. Магомед кхеран иштта хилла ву. Ош цуьнан вахтехаш болу бац, вели со. Церан деваша муха хилла хьажа, Валид вуй и, цара чӀогӀа вазвина волу. Тоьхна шен цхьана зуда хазъелча дац, Малик Нувайр олуш цхьа хьавалийна, Тоьхна цхьаьна цунна тӀера корта а баккхийтина, приставить дина, корта биъна цо цунна. Юха цунна зудо ялийна оцу бусалба. Да, ца би, да, бобиллан цо, достоверный хьадис кегиро. Ну, бух биллина, кхоьруш болчуьнга бух биллина цо. Дала, халиф, и дуьххьара цара дӀадолочу нах цхьаьна тӀехь хилла, суннича бу дӀаса аьлла. Юха догӀуна и дойнаш девлла доладелча царна юкъахьа, уьш кхаа декъе декъа ма белли. Не, цигахь именно и случай цо цхьа динний, цхьа Аллахий, цхьа сунний, цхьанна хӀума бала болуш ца дина, цунна зуда хазъелла, и накъоста цунна такфир дина, короче, хьан корта баккха беза, чохь и завалить дина, вукхо бохуш ду цуьнга, хьо сан зуда хазъелла деш ду ахь, шена хаа хӀума бохуш лаьттачехь. Сан зудчун тӀехула деш ду ахь боху. Чохь и завалить дина, цунна зуда дӀайигна цо, оцу, как обычно. Чисто по сунне. Цо шен зудчуьнга аьлла, бахьана долуш вуьйр ву ша аьлла, дац? Шен зудчуьнга аьлла. И эксперт по Чечне гирий хьуна? Гира, гира. Ай, ма яхь ца хета, на, на, яхь, да. Цара хӀун эр ду хӀинца аса, хӀинца цӀоган тӀе лоцур буй ма хаьа, цара хьакха хан тӀекхочуш ю, цара муьлш хир бу кхунна хӀинца. Цо дӀадолучун ши-кхо шо хьалха вай дуьйцучун, вай берш бацара уьш, хьан тӀе дӀайолу хӀинца велхаш лелар ю шу, цӀа ца дийцинчу санна хӀинца лечкъаш лелар ю шу боху. И хан тӀекхаьчча хан. Халиф, бахьана лоьхуш хилла и вен. Цо аьлла цуьнга, хьо закат луш ма вац аьлла, вукхо аьлла, ша бусалба ма ву даса аьлла. Ну, вен бахьана лоьхуш хилла-кх цо. Иштта вийна-кх цо, Абу-Бакр сума ца аьлла цуьнга. Цара яздинчунна Цо цуьнга шаз дӀаалла, хьо шена хаьа хьуна, хьо сен лелаш ву, хьо шен зуда хазъелла, шегара цхьа бахьана даккха гӀерташ лелаш ву аьлла, дӀааьлла цо цуьнга, ма-дарра, короче. Цо и зуда хазъелла хилла хьуна цунна. И завалить дина, тоьхна цунна корта а баьккхина, цунна зуда дӀайигна-кх цо. Всё по сунне. КӀентий, бехк ма биллаш, юкъаяккхар вац аса. Резко нисделира сан иштта. Хаттар дац, и халифе хаттар дара аса иза дац. Халиф, хӀинца вай, муха эр ду иза, деоккупаци, кхидерг, шадерг нисделира вай, хӀинца тахана государство дӀахӀоьттира вай. Я, государство дӀахӀоттийра вай, маьрша нохчий ду вай, вешан хӀуманна тӀехь болх беш ду вай. Хьо вахьа а ваьхьна, министр силовых структур дӀахӀоттий вай, ахь эцу нахаца царний муха йист йоккхур яра ахь? ХӀун дийр дара ахь царна? ХӀун кегор дара ахь цаьрца царний? И хьайн нохчалла, Эцу нохчийн къомо хаьржина долу низам дац, сан цул совгӀат йиш яц, ас единственное, эцу нохчийн къоман мер кӀел дӀабалор бара-кх ша. Уьш бу шуна шайн конституци, царна шайн низамаш, царна суд, адвокат лацийта мел дӀаяьлла хӀума елахь, адвокат ма вогӀу цунна, адамал лело ма еза цуьнца мел дӀаяьлла буьйхьа мостагӀа елахь. Оцу дуьненна хьалха вай адамаллий, вай мостагӀчуьнца адамалла лелой, дӀагайтий, гӀиллакх дохо йиш яц хӀокху ублюдкаш тӀехула. Царна тӀекхийда йиш яц, уьш шишнаш тхешо йиш яц, царна дубинкаш Ӏитта йиш яц, цаьрга пыткаш еш, хьадийцийта йиш яц, хетий? Бух балош цара лелийна йолу харцо полный видео, документами, ша дерг цара мел лелийнарг бух дӀа хьовсал, хӀокхара иштта нохчийн къоман эзаршкахь кӀентий бойучу нохчийн чучча хьовше гергарлонаш хедош, зуламаш дина нах бу аьлла вай бух балош, эцу конституци тӀехь царна йогӀуш йолу хан и тухуш чу бу. Единственное, къоман хьалха за шкирку лаьцна хьамбалор бара аса уьш кхидӀа эцу къомо аьлларг хила деза царна. Сан карахь уже кхин хӀума хир дацара. Баркалла, Дела реза хуьлийла, дика, кхочуш дош дали ахь цул тӀаьхьа, и ладугӀучаьрга ала, Арслан, хьовсал шу. ШариӀатца къестош вац шуна и таг. Вукху хӀуманца къестош вац шуна и, дац, хӀокху агӀо хила дезий, вукху агӀо хила дезий, вац шуна и. Нохчаллий царний йист йоккхур яра ша, бах цо. ТӀаккха и нохчалла хӀума дуьйцуш ву и, дезаш ву и таг, вац иза. ТӀаккха хӀун, вай новкъа хир ву и? Вац. ТӀаккха иза цхьанне хӀуманна тӀе гӀерташ воцуш волу и таг а дац, шен хӀуманна тӀехь ша чекхвер вара, шена и шен хӀума дезар, шен хӀуманна тӀе гӀерташ вара ша аьлча дац, накъостий боцуш вуьсур ву и? Вуьсур вац дера. Накъостий хир бу цунна. Цунна юьхькӀам хир бу, шен доьзал хьалха хир бу цунна, шен накъосташна хьалха хир бу цунна, Шен дай-нанийн хьалха хир бу цунна юьхькӀам. А тӀаккха тахана аша дуьйцуш дерг, кхечара дуьйцуш дерг бохург ду сан и дац. Аша шарӀ хӀотто деза а боху. Аша хӀунех дина, Закаев гӀара, Макаев гӀара, шу дукха ду шу дац. Иштта хила дезий, хӀара хила дезий, шариӀат хӀотто дезий бохуш дац. Тхо нохчий тӀаьхьа ца кхуьу эцу хӀуманна. Тхуна юкъехь хӀун тешнабехке хӀун ду, чам боцуш хӀун ду, Делах ца тешар хӀун ду. Хьовсийша шоьга хӀинца баккха, шоьца аша шайн ву бохуш волу, мостагӀа ву бохуш верг ву-кх и халиф. Цо баккха шоь дац, ша издеваться а дийр дацара, ша цхьа хӀума а дийр дацара, шен нохчаллин тӀехь дац, ша юьхькӀам болуш чекхвер вара баккха цо. Ша министр хӀоттийчий. А шу дуй ара хӀума эцу хӀуманна тӀехь дац. А шу шарӀица чекхдолуш ду бохуш а дац, аша хӀумма а доцург дийр дара, аша проституци йийр яра, аша нах бухкур бара, аша оьцур бара, аша цунна ца дагӀахь, эцу стагана дац, и гӀажмаш Ӏуьттур яра, аша шишанаш Ӏуьттур дара, аша дац, ток йоьттуьйтур яра, аша шадерг дийр дара аша. Эцу Путинах, Всевышний Путин ала. Цунна там бан. А нохчаша иштта дийр дац иза. ТӀаккха мел йоккха разница го хир ю-кх шуна. Гург хир ду-кх шуна иза. Вер сан. Я, кхин лелаш дерг. Министр валахь, и просто милиционер валахь, ну, дежурствехь хуьлуьйту вай. Цхьаьнгара цхьаъ дели, так, задержать ве а дели виги. ТӀаккха Дела возбудить ди, гӀаравели, тӀаккха церан лакхара кхин хьаькамий ма бу. Дера бу. ТӀаккха оцу министрал лакхара кхин хьаькам ма ву. Паччахьна тӀекхаччалц, президент хиллалц, Путин тӀекхаччалц. ТӀаккха Паччахь нохчи хуьлуш вац, нохчи куьйгалхо хуьлу, нохчи къомо куьйгалла делла. ХӀокху хан чохь куьйгалле вайтана, хьо жима галвалахь, оха меллаш хьо дӀа а ваьккхина, кхинаг войтура, хьо балхахь ву. Хьо до халиф вац хьуна, хьо цаьрра вац хьуна, хьан карахь оха аьлларг ду, къомо дӀааьлларг, гондахь долу къаьмнаш дӀаолуш дерг вуй. Это, иза къоман дог вайла, и гондахь болу къаьмнаш дӀаолуш дерг вуй. Цундела хӀинца и хьан тӀедаьллаш дуй иза? ХӀинца тахана ас цхьаъ дина, со караваха, но суна геч ца доккху, кхин оццул серьёзный преступление яц ас йинарг, допустим. Но геч деш дац. Хьуна нохчийн къомо геч дан дезаш дац, нохчийн къомо низамаш шаьш хӀоккхул до референдум йой, шайн законаш хьожу, иштта хир ду вайна, а хӀара хӀума динчун, хӀара винла вала, хӀара хан тухур ю, хӀара штраф тухур ю аьлла, дазина уже нохчашка хетта дезаш дац, геч дой, ца дой, уже дазина охьадиллина ду цу тӀехь. Цу тӀе дӀасахьийза доладелча, уже дӀадолу гергала вуй, гӀунединг вуй, миска вуй, вехаш вуй, дан а дац. Иза тӀе яздина долу низам дуй, и лар ца динчун, и тоха дезаш ду. Акъбо, нийса кхеталахь, эцу хӀуманна тӀехь дац, хьажалахь. ХӀинца селхана дуй, вайн гина хӀума дуй иза дац, вешан гинарг дац, дийца йиш йолуш ма дай вайн, вайн девзаш дуй, вайн гина иза, тӀаккха эцу тӀехь масал дало йиш ю. ХӀинца хьасташ чу веана политик ву иза, ша къемат де представитель хӀун яздина, правительство хӀун яздинарг ву, и дийго ву кхин дац. Хьажа, со санна болу нохчех, простой болу нахах вообще вешаш вац иза дац. Сан накъостех ца веший, цхьанне хӀумах вешаш вац иза, сан нохчаллех вешаш вац иза дац, соьх ца веший дац. Ас и муха лело веза ас и? Жизни лелор вуй ас и? Вац, со нохчи ву. Соьх вешаш воцуш волу, и милла валлехь дац, и 10 раз, десятикратный паччахь и валахь, суна оьшуш вац и дац, соьх ца вешаш волу стаг вац, и со нохчи ву, со свободный ву, со Дала кхоьллина ву эцу кепара. И массо а нохчи ю, и ойла дац. Хьажа, и тахана вайна гина ду иза дац, и чу а веана, и стаг ву дац, вай бех деш дац, вайна тӀе хӀумаш а кхуьлуш дац, хӀара хӀумаш юьйцуш дац. И санна болу политикаш беза вай, дера ца безий. Цаьрга ладогӀа деза вай, дера ца дезий. Цаьрга хӀумаш бахийта деза вай, дера ца дезий. Суде бала беза, дера безий. Ещё как бала беза. Къамел хьаяйта а ца еза иза. Ну, ас сайна гуш дерг дуьйцу ас, и дац, суна иштта го и хӀума дац, хӀинца цхьа правильный муха хир дара теша аьлча дац, правильный хилла хӀокхаьрга цхьа хӀума дуьйцуш дац, и факт, и нах бац хӀинца тахана шаьш вайх простой болу нахах ца безаш болу уьш дац, тахана дӀахӀиттина болу дарже хӀиттинарш уьш бешир бу аьлла хетий шуна? Дера бешир баций. Селхана хӀиттинарш бешир бу аьлла хетий шуна? Дера бешир баций. ХӀара 25 шо, 30 шо хьалха дарже дӀа а хӀоьттина волу стаг вац, цул тӀаьхьа и шадерг гинчашехь шена дац, тахана а ца веша и вайх. 30 шо даьлча а ца веша и стаг вайх дац, вай нохчаллех. И стаг вешаш вац иза. ТӀаккха представлять дой аша и? Тахана дерг, селхана дерг дац. И селхана болу дарже дӀахӀиттинарш бешир бу, бац. Тахана хӀиттинарш бешир бу, бешир бац. Цхьа а вешир вац шуна. Вай вийш, бакъо, вай веш, лар ца яхь дац, цу тӀехь къа ца хьегахь дац, цхьа а вац вайн накъост хила вогӀур волуш дац. Я АллахӀ вац, я Мухьаммад вац. Факт ю-кх и. ТӀаккха ас боху, хьан тӀедалош бахий ас, хьажал, нийса кхеталаш. Тахана лелаш дерг дуй, вот то, что ихний закон. Хорошо, взятка ю-кх, ладно, доцца ала ас. Ас теттина ахча делира-кх, ас стаг вийнехь со кӀелхьарвоккхур ву. А цул лакхара хьаькамо эр ду: так, хьо болх беш ма вуй, хӀан, дера ву, аьлла, ас миллион деллехь, 500 тысяч цо цунна лакхе дӀало. ТӀаккха цул лакхарчо хӀума взятка предложить динчунна, взятка хьаэцчунна цхьатера хан ю йолуш. Это ши и взятка предложить еш верг, и хьаэцнарг санна луш волу, шинна цхьатера тӀе эшкал бохуьйту. Дика бохуьйту. И дац хӀинца лелаш, цундела нахана ницкъ хилла. ХӀинца лелаш дац нохчийн карахь, цхьа хӀума ма дац, нохчийн низамашца, нохчаш бохучуьнца бехаш ма бац нохчий. ТӀехӀоьттина болу оккупанташ буй, импери. Цунна низамаш аьлча, нийса дац, цунна и самый дӀадаьлла хӀума дац, шаьш яздой, хьуна цхьаъ охкуьйсу, тахана нохчий кхаа низамца лелаш бу. ХӀокхарна выгодно долчунна Русский Федерация закон, кхарна выгодно долчунна шариӀат, кхарна выгодно долчунна нохчийн хӀума, иза кхаа законца вахалур вац стаг. Цундела нохчашна шаьш хӀун лелайо, шайга хӀун дуьйцу, шаьш хӀун дуьйцу ца хууш, хьерадаьккхина къам. Цундела вай цӀена дӀакхийдош долу вай закон, нохчалла, ша дерриге вай и, хӀун йолу, и фундамент «будем жить как люди» аьлла ваховш, царна выгодно дац. Оказывается, им не выгодно. Вайх лайшна дӀалело аьтто буху церан. Хьан законаш, нохчийн къоман законаш кхайра болу лерам хӀара бу хьуна. Лахьа, Росси юха а йоьхна, масалан, бан ас тахана, вай керла пачхьалкх кхуллуш хилахьа, цу тӀе даьлча, хӀара оьшур ду аьлла ца хета суна. ХӀара ду хьуна, шира делла аьлла, цхьана юьстара даьккхина история. Полкаш тӀе ду хьуна, тӀехьажа вахьдилла мегар ду, я кхоьссина, шен гуттар а шога волчу вара пеша тахийта а мегар ду. ХӀокхунна цхьа дозалла а, сийлалла а дац хьуна. То есть мы демократы. И хӀун яра, и паспорт ду, и хӀун ю? Диплом ду. Конституци, нохчийн къоман паспорт ду-кх, нохчийн къоман пачхьалкхан паспорт ду. В этом низаме ду. Источником всей власти является Коран и Сунна. В этом низаме 2002 года источником всей власти является Коран и Сунна. Было вот эти вот изменения, да, вот низаме, которые приняты. И, в принципе, это вот эти вот изменения для мусульманина, да, для правоверного мусульманина, которым, алхамдулиллах, я являюсь, никто из нас не может это оспорить или не принять в наши сердца. Вот, они не могут принять. Ихние сердца не могут принять чистоту чеченского государственную конституцию, Грамотно. Вообще, бац, чеченский цхьанна хӀума, и лысый ублюдок яц, цара бусалба дин дуьйцучул цхьацца котам, цхьа хӀуманах еш яц. ХӀокху нохчийн конституци, цу деши санна цӀена охьадиллина закон ду, статья ю. 43-я статья чохь свобода совести гарантируется. Граждане Чеченской Республики имеют право исповедовать любую религию или не исповедовать никакой. Хьайн мастиг дан йиш йолуш ву хьо, маьрша ву. Исполнять религиозные обряды, вести любую другую, не противоречащую закону религиозную деятельность. Зикар хилахь, я мовлид дешар хилахь, я, например, буддист валахь, цхьа хьайн иштта чуччи ког тесна, цхьа обрядаш яр, я кришнаит валахь, кхин, я христианин валахь, хьайн дуьхьа христианский цхьа, сон хьайн цхьа праздник. Ну, къоман, пачхьалкхан дуьхьал долу хӀуманаш хьо лело волой, иза шкирка воло, цхьа а валой, хӀокху хьажа, хӀокху язйина закон гуш дара, хьокхунна дуьхьал ваьлла хӀинца, иштта кхинаш хьо санна дӀа ца буьйлабалийта хьуна хан йоху, 20 шо хила, 10 шо хила, хьайн хан оьцу чу вуьту хьо. Хьайн чу чохь, хьайн шарипаташ, бурикъаташ, крестовый походаш, хьайн шайга чу чохь хӀиттор ю-кх. Бакъволу тӀаккха ма порядок хир яра, действительно. Порядок хир яра де, порядок хӀара вайн тӀе чу лелхаш йолу хӀара нах, совцахь нохчашна юкъахь даим хилла ю порядок. ХӀокхара ца буьту-кх и порядок, шен хӀуманна тӀе юхадерза дуьтуш ма дац вай. Нохчашна юкъахь даим ма хилла порядок. Нохчо шаьш нехан маьршо тӀе кхийча ца олу, шайчунна тӀе кхийдича ца олу. Хьуьнедин кӀеллехи мостагӀий ши ейри. Шуьга хьан бойуьйту, алло, 29-й шуьга нохчо байа ца байитина шаьш маьрша долчу. Шу и дийца а ца даьхьна нохчашна юкъахь шаьш веца хаийта, тахана маьрша ву аьлла, хӀокхарна дестина къамел дан. ТӀера хача а яьккхина, ма гӀазкхичо лелаш йолуш нохчашна кхерамаш туьйсуш йолуш дебилаш. Халиф, ас хьайна яйтина видео йилла хьайца? И Тумсога хаттар деш, чӀогӀа приход туьйхира цо цара аса. Миллион, бизнесмен, бизнес муха йийр те, ахь санна иштта. Миллион доллар муха доккхур дара те? Йоккха приход дара дукха. Хьанал ахча бен хьаьвзаш вац я ба? Вац, Тумсо, чӀогӀа хьанал. Отработал, получил, йиса боху цо, хьаналниг бен юьсуш вац. ХӀинца дӀаяьллачул тӀаьхьа хозуьйтур ю вай, ублюдок. Нация не является фактором шкалы покорности. Нация не является фактором шкалы покорности Аллаху, и не по принадлежности к нации будут судить нас в судный день и призывать к ответу. Национальность и нация не может быть для нас фактором объединения уммы пророка, саллаллаху алейхи ва саллям. Поэтому мы должны во главу угла ставить для нашего объединения Коран и Сунну и не заикаться о другом. Искать именно на основе этого довольства Аллаха, именно на основе Корана и Сунны. Объединяться на основе Корана и Сунны. Сражаться за Коран и Сунну. Жить по законам Корана и Сунны. И умирать на Коране и Сунне. Пусть Аллах укрепит нас именно на этих ценностях, на основе Корана и Сунны. То есть все наши споры сегодня, все наши баталии, которые, можно сказать, проходят между нами, между нашими народами, внутри нас и как бы за скобками, мы всю свою силу и энергию, я считаю, тратим именно вот на баталии, которые, на противоречия, которые сегодня происходят между нами. Мы не можем определиться, на каких ценностях мы должны в дальнейшем смотреть вперёд, какими ценностями мы должны двигаться и как бы созидать в каком направлении. Вот я выше сказал, что мы сегодня разделены, по-грубому, если взять, вот. Турция Коран и Сунна тӀе Ӏаш бу нах буй? Да, умирать, умирать, да. Аса умирать, кхуза вада хӀунда ведда, кхуза вада хӀунда ведда вала ца леш. Национальный хӀуманна тӀехь мега дац, барт хилла дац, представь. Дела, Ататюрк бина. Да, эсэм Ататюрк вон бина, национальная идея возрождения Турции. Турция полностью бусалба дин тӀе бехвелчиг охьахиъна, хӀара нохчашка национального ма дийца бохуш Ӏаш ву. Алло, 29-й. ХӀара хӀума самостоятельно хӀума яц, хӀара хӀума шуй, хӀара къо мостагӀаш цхьа наха латтош йош, содержать деш, хӀокхарна оьшург латта еш, кхуно использовать дан ду йош, нохчий чу хеца. ХӀара хӀума шу Турцино муха латтийра Сирия чу хеца? Хетий шу? ХӀара хӀумаш иштта Турцехь, туркаш просто латтош яц шуна. Шайн хӀумаш кхочушдан хӀорш а цига просто Ӏаш яц, хӀорш хӀара къахьоьгуш яц. Хетий шу? ХӀара хӀумаш шуй, хӀара гезарий цига просто яц шуна латтош. ХӀорш юха чу хеца латтош, хӀорш цхьа нахана болх беш хӀумаш ю шуна уьш. ХӀара хӀумаш ярий, хӀорш хӀокхо ша бахар нохчийн къоман бала бу шу ма яц. Но вайна хӀара хӀумаш чу йохкуьйтур еш буй, уьш бу нохчийн къоман дола дан гӀерташ, и нохчий шоьшена ке. Царна хӀара цхьа нохчий чоь яц оьшуш. Цара и Кавказ кхиниш бу царна оьшуш. ХӀара цхьа общий дуй шайн цхьа бохкуш бу, туркой бу, кхиниш бу. ХӀара газа царна болх беш ю хӀара. Хетий шу, хӀара хӀума ю, хӀара самостоятельно ю ма яц. ХӀара газ ю хӀара, оцу газ эр ду кхунах. ХӀара нохчий цхьа пайдехь хир йолу ма яц. Ветеран, гечделахь, юкъаяккхар вара со, и диц ма делахь, и цӀахь аьлла долу хӀуманна тӀера дара и дац, и самостоятельный, и валахьара и дац, хьа а, са а, и шен самостоятельно цо и къамел деш далахь, хьа а, са а цуьнан царний ларам хир бацара вай. Хир бара, вайна хаа ма хаьа уьш самостоятельный боцуш. Церан Турци массеран геополитический интерес ю. ХӀара газа эцу нохчашна юкъехь проводник их интересов. ХӀара Турци вахи, и вайша цхьа тӀеяхкина, кинчкаш ваяхкина, хойшан Ӏаш еш юй. Шуьл бат иш туркаш тергал беш боцуш, иш шаьш цхьа самостоятельно цига Ӏаш бу. Цара цхьа тергал ца беш, царна уьш гуш боцуш. Вале шаьш, хӀа. Представьте, хӀара хӀумаш церан интерес. Уьш цхьа нохчийн къоман бала бо шу ма до хӀумаш ма яц. Цаьрга тӀехьаьжчи нохчийн вид ма яц церан. Нохчийн бала ма бац. Но цара и Нохчийчоь цара хӀунда дуьйцу? И царна шаьш болх бочу хенахь, эцу Нохчийчохь болх бан безар болуш. И Нохчийчоь тӀе когаш хьакха. Эцу чохь цӀий Ӏано, и Нохчийчохь и церан хӀумаш чекхдаха езаш ю-кх царна. А и Нохчийчоь ца хилча, вукхарна хӀорш оьшуш бац. Вот кхетий шу? ХӀорш цхьа а нохчийн къоман бала болуш интерес йолуш хӀумаш яц шуна. Хьакхарчий ю ас, цара нохчий ду эр дац. Нохчийн къам духкуш волу стаг ас нохчий ву эр дац. Цундела уьш нохчий бу аьлла, нохчий цӀе бехйийр яц ас. Уьш эца юкъа а тоьхна. ХӀорш нохчийн къам доьхкина нах бу. ХӀорш бу эца Кадыровн бохк беллаш, и Кадыровера гӀаш бохк. ХӀорш уьш цхьаъ ю шуна. И массеран хӀума хӀун ду, и дин ду шуна. Эца динца, эца малар, эца мила вара, и Дугинца малар, эца динца, и дин даха цара, эца гӀазкхий цхьа а вай декъа использовать дан вариант яцара шуна. Эца динца декъа. ХӀорш ша эца дин цхьана а вара екъаелла ю шуна, вуьш а ю шуна. ХӀорш нохчий ю ма ала. ХӀорш къоман мостагӀий, предательш ю шуна уьш. ХӀокхеран цӀе ма яра яккха еза. ХӀокхеран цӀахь гергарло лелийча, ахьа хьайн цхьа нохчий ву аьлла лелор ду, цо хьоьца хьо нохчий ву аьлла, хьоьца гергарло лелор дац. ХӀунда аьлча цо хьо бусулба ву аьлла, цунна хьо нохчий ца хета, цо урс хьокхур долуш ву иза. Хьо дуй, цо Сирехь санна дац, цунна хьо нохчий ца хета. Цо хьоьца лелор дац шуна гергарло. ХӀокхеран шен мах буй, ма бара ала безаш бу. ХӀокхеран мах хадо безаш бу. ХӀорш цхьа нах ю баха, хӀорш уже болх беш нах бу. Цхьа бе галбевллаш хуьлу, а хӀара Абу Хьамза шен болх беш стаг ву. ХӀара уже вала меттиг йолуш стаг вац. ХӀокхунна вала меттиг хӀунда яц? ХӀокхо дуккха къоман зенаш дина. Мотт бетташ мел а вара, эца Кадыровера мел а вара, шен болх бина стаг хӀокхунна вала меттиг яц шуна. Ну, кхо ша вала меттиг яц ша эр дац. КӀентий, соьгара ма даьлла, соьх ма тешалаш, со уже цхьа хӀума ца лелийта ца волу шуна. Суна вала меттиг ца йойтуш хӀокхаьрга, со снять вина шуна видео, мел дерг лелийна, ас мотт биттина, ас дӀа а бийцина, соьх ма тешалаш кхо эр дац. ХӀара кхин дӀа болх бан дезаш ву хӀара. ХӀетте, эца минан тӀебиллина ког хьалайой и кхо, и оьккхуш хуьлу мина. ХӀара иштта и къам эца минан тӀехь латто гӀерташ ву хӀара. Ша эккха ца эккха дуй? ХӀара иштта хӀара гезаре ю шуна, шуна цхьа а нохчий интерес йолуш хӀумаш яц шуна. И шаьш, йо, повторяться до ас, эца хӀуманна тӀехь. Самостоятельный болуш уьш, шайгара хӀума дуьйцуш балахь дац, вай царна къийсамаш балахь дац, вай хӀу ца дезаш хӀума лелор дара царах, я ца дезаш дара хӀума дуьйцур дара вай. Уьш боций хаьа кхунна, самостоятельный боций хаьа вайна, шайгара хӀума дуьйцуш боций хаьа вайна, цхьана хӀуманна тӀехь лаьтташ буй хаьа вайна, иштта цхьа юьхькӀам болуш цхьа хӀума доций хаьа вайна, цундела и дан ма-дарра дийца а деза вай иза, ала а деза иза, уццул нах бац уьш, вай бийцал нах бац уьш, бакъалла дийцича. Соьга хаьттича бац, вай бийцал бац уьш, ну, нахана бовзийта беза уьш. Селхана вайн тӀехь лелийнарг дац, тахана леладайта ца деза цаьрга. Уьш гучубаха беза, уьш бан ма-барра хьабийца беза дац, церан бат яц, церан олуш долу багара долуш долу дош дац нохчийн. Цхьа а хӀума дац церан, церан хатӀ дац нохчийн, дац, болабалар дац церан нохчийн. Цхьа а хӀума дац церан, эс Нохчийчохь цхьа а хӀума долуш нах бац уьш, дац, цӀеллиг цӀа хилла а дац церан, дац. И гуттар а дац, цхьана хӀуманна тӀехь лаьтташ, шайн мнение йолуш уьш нах хиллехьара, дац, тахана хӀокху чохь уьш иштта бара, вуьшта бара бохуш, дац, дийца эхь хетар дара, суна-м хетар дара иза, хӀунда аьлча шайн мнение тӀехь уьш боций суна хаьа, шайн мнение йолуш уьш Дала кхоьллина, иштта шайн мнение йолуш хила везаш ву, шен каш хила дезаш ду, тӀаккха шен мнение тӀехь чекхволуш волу стаг суна чӀогӀа веза хетар вара суна. ЧӀогӀа кӀант хетар вара суна иза, дац, суна юьхькӀам хир бара-кх и, дац, хьан яхь шен хӀуманна тӀехь вац, хӀора шайн хӀуманна тӀехь чекхбовлуш а бац хӀорш, дац, цхьана хӀуманна тӀехь чекхбовлуш бу хӀорш. ХӀорш Мухьаммад пайхамарна тӀетоьхна кхара, дац, цунна тӀехьа лаьцна хӀорш. АллахӀина тӀехьа лаьцна хӀорш, дац. ТӀаккха эс Путинина тӀехьа лаьцна хӀорш, дац. Гуттар а цхьа тӀехьа лаьцна бу хӀорш, шайн хӀума хьа а лаьцна, дац, ара а бевлла кӀентий бац уьш. ТӀаккха уьш шайн хӀуманна тӀехь а боцуш болу эцу кӀентеша дуьйцуш долу хӀума вайна хӀун юьхькӀам хир бу? Мичахь хилла, маца хилла вайна юьхькӀам, а? Шайн хӀуманна тӀехь боцуш болу наха дуьйцуш долу хӀуманна тӀехь. Хиллий вайн? ЦӀеллиг цӀан ца хилла вайн. Я хир ду аьлча, бакъ ма дац иза. ТӀаккха и шен хӀуманна тӀехь и лаьтташ волахьара, цо харцо йийцахь, цо бакъо йийцахь, вайна мегар дара иза. Адамалла яра иза, цуьнгахь ерг дац иза. Шен каш гӀур ду-кх цо аьлла, гечдийр дара вай цунна, дац, шен хӀуманна тӀехь и харцо цо юьйцуш елахь а дац, шен хӀуманна тӀехь ву-кх и аьлла, дац, гечдан йиш яра вай. А цхьана хӀуманна тӀе а хӀоьттина, дац, ара а ваьлла, сан къоман хьехамаш а беш, сан къом хӀаллак а деш, соьгара гӀиллакх хӀума дӀа а доккхуш, со сайн шичех мехчох а воккхуш, арабевлла болу нах а, суна уьш нах а бац, ас уьш одобрить бойла дац-кх сан, йиш яц сан, юьхькӀам бац суна, хуьлийла а дац суна. Цундела дийца деза вай, хӀара шабаш бийца беза вай, дац. Цундела вай хӀинца хьахийра ас и, дац, и дийго. Хьажа, 30 шо хьалха, дац, хьалха а ваьлла къоман и конституци создать еш хьен, цу юкъахь хилла волу стаг вац, тахана, дац, всё равно сан къомах вац сан вешка стаг, дац, суна и мила ву, суна и цхьа лидер вац и, шен мнение йолуш стаг вац и, шен ойла йолуш стаг вац и, шен бух болуш стаг вац и, шен основание йолуш стаг вац и, суна, дац, ас сайн берашка вийца стаг вац иза, сайн берийн берашка вийца стаг вац иза, сайн лулахошка вийца стаг вац сан и, дац, нехан нахе вийца стаг вац сан и, ас и воккхавеш дуьйцуш дац иза, сайн новкъа долун дела, суна лаарх и вийца, дац, сайн берашка, берийн берашка вийца лаарх суна, адамалла йолуш, нохчалла долуш, дац, чекхваьлла кӀант ма ву хӀара, шен цӀока кхоийна ма яц хӀокхо бохуш, вийца лаарх суна и стаг, дац, Закаев валахь, иза а лаарх суна, иштта вийца, дац. Важа а лаарх суна, шабаш а лаарх суна, и нохчо ботт буьйцуш берш, дац, уьш бийца, царах воккхаво, сайн берийн берашна, дац, хьехам беш, дац, хьажал иштта вай турпалхой бу шуна аьлла. Делла дахьа лаарх, чӀогӀа лаарх суна и, дац. Бан бац хӀара турпалхой тахана. Селханлера турпалхой буьйцуш Ӏаш ву со сайн берийн берашка. Эха, дийца хӀума ма дац, шайгара дийца хӀума дац. Самостоятельный нах бац. Кхара кхин хууш хӀума дац. Я къоман пайденна хила хӀума дац. И дин къоман пайденна доций гуш ду, хӀунда аьлча вай къоман пайденна хила вай дино вай. Проследить вай история, къомо вай цхьа барт бина, цхьа къам дина, вайн юкъе румбаш чӀагӀдина, цхьа хӀума хаьий шуна? ХӀокхеран шай эцу къоман пайденна хьаввала хьадийца, къоман пайденна хӀун дийр дара ахь, хьуна хӀун хаьа? И дин Ӏа дадийти кхин дийцахь ца, аша кхин и дин ца дуьйцуш сабар дела. И швак ца лоькхуш. ХӀун къоман кхин пайденна хьуна хӀун хаьа? Иштта хьайна хуург дийцахь, хӀун Ӏилма ду хьоьгахь аьлла, церан дийца хӀума дац. И цхьа и дин боху хӀума цхьа общий цхьа дешнаш ду, цхьа дац, массара, и цхьа миллиард, ах миллиард болтать деш дац, цхьа нахана дуй, цхьа бух бош дац, цхьа волахь бух аьлча, хьуна дийца хӀума дац, ХӀара хӀинца ас дича хӀун хир, хӀан ду хьуна, цхьа ялсаманехь хир ду хьуна цхьа обещанеш. Хьан велла, хӀара баре ас хӀара дина хӀинца хьан велла, ахьа аьлла дина хьуна, хьан велла хьуна, ас сайгара ма ца бар до, Магомед ма бар, Аллах ма бах. Аьлла кӀелхьарвер ву таг. Ахьа со хӀинца дӀахьажийнерий, доге дӀагӀо, хьуна тӀедиллина дона аьлла. Со дӀахьажийна, хӀара хиллера, хьан вала ахьа аьлла динера ас, аьлча, стаг хӀун вер, да, ас сайгара ма ца, Аллах бар, Магомед бар. КӀелхьарвер ву. Цигахь хьалаца бух бу шу ма дац. Ну, цигахь обещанеш ю, обещать дац ма ду, просто вел, о, цхьа хир дош ду хьуна бохуш, дац. Хьан вала хьо, вайшиъ къамел деш ву, аьлла, цо хьоьца дан цунна къамел дац. Аша хӀокху наха, хӀара бусулба бу, Турцехь хеча хойш, эс нохчийн къоман пайден дийца хӀун ду шу, ялсамане ца юьтуш, и дин ца дуьтуш, кхин дийца хӀун ду те шу, нохчий ду бохуш делахь. Но бусулба ду бохуш делахь, нохчийн къам Ӏадда дийций, цхьа Бангладеше вай царна дийцийша, шаьш Ӏаш долу Турцехь болчарна а дийцийша, хӀара нохчийн къам Ӏадда дитийша. Шу бале дуьллу. Шу мотт бетташ нах дуй хаьа, Абу Хьамза, хьо мотт бетташ стаг ву. Хетий хьо? Шу ду гӀазкхашна хӀара къам доьхкинарш. Нохчийн юкъехь гӀиллакхаш аша дохийна, нохчийн юкъехь лелийна гуш ду. Хетий шу? Шу ду хазаин вуй ду, хӀара Хаттабар санна, Фатхияр санна ду, Абу Милер цхьа, Дагестанера, Багауддин, шу хӀумаш яц, цхьа безответственный хӀумаш юй, аша къам кӀел кхусса, схьа кхусса, шуна тӀе а хӀоьттина, лелийла ма дац. Багауддин тӀе а хӀоьттина, нохчийн къам дуй, цхьа Багауддин бара аьлла, Фатхис бара аьлла. Къам доьлхийла ма яц, бердах дуй, целлий къам ма, цхьа кхо-виъ стаг чу веанера аьлла Нохчийчу. Багауддин Фатхи веана, Фатхи бича ша айн цхьана хӀегӀан кхи хӀу, цунна ялсаманехь ву аьлла хета шуна, и цӀена стаг хилла, ялсаманехь цхьана воллуш ву аьлла хетий шуна? Суна ца хета. Цо бохуш, я ялсаманехь вац, и ялсамане яц цо кхуьнан. Мича ву Фатхи, цхьана Ӏуьллуш ву-кх, вахка а велла хир ву-кх и. ХӀинца и дика стаг вара, цӀена вара аьлла, ялсаманехь хӀинца до гур еш ца дац. Но Фатхис бара аьлла, Багауддинца бара аьлла, Удуговс бара аьлла, нохчийн къам де мерах даха йиш йолуш дац. Фатхиярий, Багауддинарий бахкий нохчийн къам даьхна ду, и цхьа а дин хӀума доцуш, уьш бан боцуш, хьан дадел ду и хӀокхе кхаччалц. ХӀокхе кхача доладелча, борш доцчу пайда боцуш дала доладелла ду хӀара нах. Цкъа нохчийн юкъехь ша нохчий вац, ша бусулба бу, дуьххьара бусулба бу, аккха нохчий ву бохуш, нохчий лелла боций вайна хууш ду, хьалха хилла дац и. ХӀинца юкъадевлла ду хӀара хӀумаш. Лулахочун чу ваха мегаш даций, хьайн ден ваша волчу чу ваха мегаш даций, цу чохь йоӀ хир юй, хьан ден вешин йоӀ хир ю боху. И хӀумаш лелла дац, вай чу а доьлхуш, схьа а доьлхуш, жуьлкхаш лелош. Цу чохь хӀун ду хьан, чу ца веача, хьо ван ма ца вера, чу ца воьду лулахочун, гергарчун чу ца вогӀу гӀиллакх доцуш ву бохуш, лелла нах дай вайн. Чу вогӀуш вац, лулахочо а ца воьду, лулахошка гергарло а ца леладо. Чохь могуш воцуш волу, могуш воцуш ву вац, хьажа воьдуш, тӀехуттуш, схьахуттуш, цхьа лелла нах дай вайн. Цигахь и хӀумаш язйина ма дац, язваьлла а дац. Цара шайн хӀумаш язйина, и хӀумаш вайн хӀумашца ца догӀу. Эццахь къасто дезаш ву хьо нохчий волуш, хьайн нохчалла хьалха яккхахь, вац, ца хаьа суна, дан хӀума дац, со вели. Закаев валахь, Идигов валахь, иштта цхьа нисло, хӀокху чохь иштта хӀума алар, иштта шаьш политический деятельш ду бохуш а дац. Вешан конституци вай Ӏедал ду иза, вай Ӏедал защищать деш бац уьш. ТӀаккха вай государство защищать еш бац уьш. Цхьанне хӀуманна тӀехь вайна дин дуьйцу кхаьра, массара а дуьйцу кхаьра, и дин дац, хӀокху 30 шарахь бина юьхькӀам бац, иза дино а ца бина, хӀокхеран политический деятельносто а ца бина, цхьанне а агӀо вайн хилла бац и юьхькӀам. ХӀинца сайн дог детӀий, ас иштта холчу воьдий, ас олу иштта. Цхьа нах бац уьш олий, дац. ТӀаккха хӀинца шоьга бах шуна, дац. Ас дан ма-дарра бах шуна. Шуна юьхь дуьхьал хӀоьттина, дац, ас эр дацара шуна, шу нах дац аьлла, дац. ХӀунда аьлча суна эхь бехк хир бара шуна иза. Суна луур дацара аша юха дуьхьал хьо а вац аьлла, суна луур дацара, цундела ас и эр а дацара. ХӀокху чохь олу ас и. Соьга хӀокху чохь ма алийтийша, дац, соьга лацийтийша, шайца гӀиллакх лацийтийша, хьадуьйлийша, хӀокху чохь дистхилийша, алийша, ца дашарш а ца лелош, дац, шайн къомах шаьш мел деш гайтийша, гайтийша, тӀаккха и международный праваш йолу нах буй, царна а гайта шаьш шайн нахах муха дезаш, муьлхачу агӀо дезаш, шу нахаца общаться а ца деш дац, шу лелаш долу, шух вешан цхьа а воций хӀунда ца хаьа шуна, дац, в первую очередь простой вахархо ву со, со а ма ца веза шух, тӀаккха шух Европехь мила вешар ву, я Западехь мила вешар ву шух? Шу цхьанне агӀо адамашца отношение йолуш нах ма дац шу. Аша хӀун дуьйцур ду, хӀун политика егор ю аша, дац? Хьадуьйла хӀокхахь, чохь нах бу шуна. Вистхила. Шайга дӀахаттар деш дац, жоп а ло, даш шайн нахах, шайн эца Европехь хаийта, шаьш шайн нахах дешаш дуй. Шайн нахах ца дашарш а лело, шайн нах даша а ца дешаш дац, шайн нах царний къамел а ца деш долу шу ларам муха бийр бу Европо я Запада? Шу хӀун ю я? Иштта эр ду ас. Хьажал, тахана аша политика ю. Бахьана дели аша. Суна дели аша, простой стаг ву шуна со. Суна бахьана дели аша шайна шу хӀун ю алийта, дац? ТӀаккха иза ас эр дацара шуна иза. Аша алийча дацахьара. Уццул бахьана ло аша. Со санна волу простой стагана дац. Ма алийтахьара аша. Ма дийцийтахьара аша соьга санна болу нахе. Хьадуьйли хӀокху къоман дог ойла хьовса. Дехьа сий хьовса, шайн лула хьовса. Шу гена девлла шу, дац. Шу ехар деш ду шу, хӀара къам ца хилча, хӀара адам ца хилча, шу хӀумма а яц, цкъа а хилла а яц. Шу дашна ца дезаш ду. ТӀаккха иштта къамел дан тарло сан, тӀаккха иштта догӀуш ду сайн къамел дац, тӀаккха сайн къамелах жоп лур долуш кӀант а ву со. Ва хилла а ву со, сан вара а да а хилла. Шуьца деш долу къамел царний, хӀунда аьлча шу дац уццул ответственный дац шу, еха дезаш нах а дац шу. Хьагуйчу юьхькӀам бац аша, шух воккхавеш цхьаллиг цхьа а вац, я Европехь вац, я Америкехь вац, я нохчийн къам дац шух воккхавеш. И хӀун, и Кадыров, хӀинца шу, аша вуьйцу-кх и массаьрга а дац, боьха хӀума е, хӀун е динарг, хӀун е динарг, иза а ца веза шух, дац. Шуна боьха хӀума кхеташехь, иза а ца веза шу. ХӀунда ца веза хаьий шуна? Шу цуьнан меттиг доьхуш долун дела дац. Шу нохчийн къоман дуьхьа арадевлла доцун дела дац. Шу гуш долун дела. Шу нахана со всех сторон гучудевлла шу дац. Шу иштта и движение езаш ду шу. Эца гӀазкхашка кӀела а дахана дац. И Рамзане пост хьалаца гӀерташ ду шу. ТӀаккха хӀун, тхуна хӀун разница ю дац? Рамзан валахь, цигахь Закаев валахь, Идигов валахь, цхьаъ ма ю шу. Эца гӀазкхаша дӀахӀиттош нах ма ю шу. Тхуна шу цхьаъ ю шу. Шу ду ала товш ца хета ю, хӀунда аьлча аша бахьана делла шайна иштта ала. Шаьш уццул нах далахь, шайн хӀумах шаьш дезаш далахь, шайн хӀума чӀогӀа ду бахахь, шаьш культурный ду бахахь, шаьш образованный ду бахахь, ларам болуш ду бахахь, хьадуьйла, хӀокху нахаца царний общаться де. Хаийта шаьш мел оьзда ду, мел лела хууш ду, мел образованный ду. Хаийта. ХӀокху чохь колхозникаш балахь. Велис. ХӀинца стагана цхьанне новкъа а вац, эцу шен цхьа волуш волахь стага, цуьнга цхьанне хӀума а эр дац. Но ахь лелош долу хӀума халкъах тасаделла далахь, цуьнан сингаттам, цунах бала хир болуш, хьо халкъ эгӀа а деш вохуш волахь, стага хьо эр ду, сабар делла аьлла. Хьо хьайна Ӏад Ӏаш ма вац, хьо цхьа халкъана тӀехь цхьа хӀума лело гӀерташ волахь, конечно, ца олуш вер ву. Тахана и хӀума шен лошехь ца олуш Ӏаш берш бу. Но хьоьга наха сабар делла пайда боцуш ма лела эр. Но хьоьга аьлча, хьо цунна коча гӀерта везаш вац, хьо хьоьгара и долуш хилча наха эр ду. ХӀинца аса цхьа пример яьлла ю шуна. Аьлча пайда боцуш хуьлуш, ца аьлча ца хуьлуш дац яьлла. Лелча, ала йиш йолчехь олу меттигаш хуьлу. ХӀинца со цӀахь волуш цхьа директор ву, дуьйцу-кх. ГӀала берш эцна, директорш, тренерш, мел верг цхьа коча лаьа, ца лаьа олий. Ду футболе со берш эций, со йоьдуш вара хьажа, болельщик вара-кх со. Водар-кх со. Цхьана хӀуманах самукъа долуш, эгӀалуш ца хилча. ТӀаккха дуьйцу цо, иштта доьлхуш, бераш доьлхуш долуш, къовсуш дӀадоьлхуш, цхьа боьха хӀума ю-кх вай цӀахь. Но цуьнга тахана цхьаммо эр дац и, цуьнга ала вара вац. Но цунна тӀера дац, цо нах байина, тӀе машенаш етташ байина, цуьнан герга вуьшта байина эца боьха хӀума дукха нах. Цо дуьйцу-кх, эца директоро дуьйцу, цхьа вон бага етташ вара шайга бах. Шега, ма цу разница яц, и кегий берашка. Цхьа чехка дӀавон, чехка вон цхьанна яздинарг, тӀаьхьа йиш ю, вообще цхьа вон мотт буьйцу. ТӀаьхьа ша ю боьха хӀума. Ю мет. Ну, тахана цуьнга цхьамма а эр дац. Цуьнга ца алара аьлла, стаг ву бохург ма дац, боьха хӀума ю. Но цхьа хӀума ду, и сурт хийцаделча, эццахь цхьа де доккхур долу ма яц. Нах дуй, цхьанна тӀе хӀума араваьлла вара таг вац шуна. Цунга ца алара аьлла, таг ву богу ма дац и. Цунга ца олу, но цо лелош дерг боьха, къоман мел боьха мостагӀа ву. Уьш тӀе хууш дуй. Цуьнан мотт цхьамма дуьйцу, вукхо дуьйцу, боьха хӀума цо цкъа а нормально мотт ца буьйцу бохуш. Нохчийн къам дезаш таг вац шуна. Ну, лакхара таг ву, вуно лакхара таг ву шуна. Нохчийн къам дезаш таг вац. Нохчийн къам хӀаллакдеш эцце кхаьчна а ву. Ну, тахана цунга цхьамма хьо боьха хӀума, хьо таг вац ала йиш яц. И ца алара аьлла, таг ваша ма дац и. Ма алийта, ма далийта бахьана, вот главное и ду, хьоьга ала там бу, ца ала там, ма далийта. Хьайн къоман тӀехь ма вийла иштта чекх. Ӏа тӀе. ХӀара нах гуш ма бу вай. Соьга а эр ду пайда боцуш, эй, накъост эр ду. Шоьга а эр ду. И дац важно, хьайгара ма делийта. Дай самооценку сам себе. Ахь ца лахь, наха хьуна хьан мах хадор ма бу. Ас хӀинца и боьха хӀума яц, да таво боьха хӀума ю-кх, но цунна тахана дан хӀума дац. Цо 100 таг вийчий дац-кх эца боьха хӀуманна дан хӀума. Но цхьа хӀума ду хьалхийцаделча, Нохчийчохь цхьа де доккхур долу ма яц шуна. Мел ясса хӀума ю хаьий шуна. ХӀунда аьлча иштта ду, ясса хӀума хуьлу. ХӀунда хуьлу? Шена и нах тӀекхачале вадар волуш ву-кх цо, тӀекхачале вада везар волуш ву-кх и нах, буй иза. И хӀума хийцалучу шена вадар волу стаг ву, хӀунда аьлча шена хир дерг хууш. Он уже заранее боится. Доьналла ду шуна ма, хӀунда аьлча ша лелийна долу хӀумаш дуй, он страх заложить дина ма ю, хӀунда аьлча эца наха хӀара дийр ду-кх шена, важа дийр ду-кх шена бохуш. Но цо хӀун ду, эца нахана чу са ца дайта, и нах даиман хьийза бийр бу, бойур бу. И дин ду кхунна вай чохь, вай цӀа чу са дайтур долуш дац и дин. И хӀумаш ю ду Турцехь еш, вай цӀахь йолу моллаш, царна а вай нохчийн къоман цӀа чу са далур дац. ХӀунда аьлча и къоман вахьа а таӀийна, мотт бетташ мел йолу агӀор къахьегна нах бу уьш. Эца гӀазкхашна, ю гӀазкхаш тешаме бу аьлла, хӀара болх вайн дика хир ву, ма боккхара болх бийр бу бохуш, и молла царах хӀоттош ву, мел йолу метте ахча церан ду, мел долу церан ду, нохчийн карах хӀума дац тахана. Вели со. Маршалла ду массаьрга. А шо? Тахана цхьана шайхне ладоьгӀнера ас. Цо ас Ӏайше 21 я 22 бохуш иштта, 25 шо хилла цуьнан бохуш, 25 шо хилла бохуш иштта, и обосновать дан гӀерташ хӀума дуьйцуш вара иза. ТӀаккха комментареш йоьшу со. Оцу комментареш чохь тӀаккха и цу хенахь 9 шо кхаьчча йоӀ иштта уже нормальный, зрелый хилла бохуш, и доказывать деш, вуттар чӀогӀа и доказывать деш доцу, хӀун ю хӀара, оцу комментареш чохь. Цхьаммо боху, шен подружка яра, 11 шо кхаьчча, 12 шо кхаьчча, уже зударий санна зрелый бара уьш, туда-сюда бохуш, иштта и обосновать дан гӀерташ позици ю цигахь, комментареш чохь тӀаккха. Ткъа иштта цхьа хаттар дара сан, иштта цхьа аргумент царна яра-кх сан предложить ян. Нагахь санна иза иштта нормально хилла, 9 шо кхаьчча йоӀ нормально хилла бохуш, и делахь, тӀаккха и 25 лет хилла цуьнан бохуш, и обосновать дан хӀунда гӀерта, а нагахь санна цуьнан 25 лет хилла, нагахь санна хӀара и 9 шо кхаьчча зудабераша, уьш уже зрелый хилла бохуш, и обосновать дан а гӀерта одновременно. Вот на этом вот как-то их противоречие дуй, вот, я бы следовало бы их как-то припирать. Это нужно дуьхь-дуьхьал ахьа хӀума еза и шиъ дац. Кхо цунна 25 хилла бохуш, кхо 9 шо долуш йоккха хилла бохуш дерг дац, зрелый хилла бохуш. Юха-юха ахьа ши дийца деза. Что-то Цхьаъ вара кхуза чу веана. Цу хенахь гар магнитный бураш яра, дичча даккхий хилла, 9 шо кхаьчча, 10 шо кхаьчча санна хилла бохуш, да? ТӀаккха Мухьаммад пайхамар мел хан хуьлу тӀаккха, 53 года долуш, цо ялийна хилча, маса шо хила дезаш ду тӀаккха? Цунна 10 шо санна хилча, 53 умножаем на 2, 106 лет долу санна хила ма еза Мухьаммад пайхамар тӀаккха. Еза. Иштта хилча дац и тӀаккха? Ду. Правильно? Цу хенахь баьхча. ТӀаккха цу хенахь бохуш дуьйцург ву цига, сразу умножай на 2 тӀаккха. Цунна маса шо хилла? Если ей было там 9, Что-то, она что-то цхьа хӀума хаа деза, бро. Шатоев. Марша вогӀийла. 32, 30 сов Сахьихь Бухари, Муслим, достоверный хьадис ду относительно возраста Айши. Передается слов Урвы аз-Зубайра, что Айша сказала: пророк заключил с ней брак, когда она была девочкой в возрасте 7 лет, и к нему отвели её в качестве невесты, когда ей было 9 лет. Её игрушки все были с ней, при ней, короче. А умер он, когда ей было 18 лет. Сахих Муслим. Сахих Аль-Бухари, 6130. Сообщается, что Айша сказала: «Я играла с куклами у пророка, и у меня были подруги, которые играли со мной. Когда посланник Аллаха заходил домой, они прятались от него, но он посылал их снова ко мне, и они продолжали со мной играть». Играть с куклами, подобными изображениям, запрещено, но для Айши в то время было разрешено, потому что она была ещё девочкой, не достигшей зрелого возраста. 6130, Сахих Аль-Бухари. Сообщается, архидак ду, Сахих Бухари, 5133, 5133, да. Сообщается, что Айша рассказала, что пророк женился на ней, когда ей было 6, а привели её к нему, когда ей было 9 лет. Затем она жила с ним в течение 9 лет. 30 сов достоверный Сахих Бухари, Муслим хьадис. И цхьа хьадис отрицать деш валахь, хьо бусалба вац уже. Бусалба наха шайн цӀог дойу ма-дарра дийцича, шайн цӀога ца дойу, шайн дин ша ма-дарра къобалдо, эхь дац бусалба динехь, эхь хета деза. Оккха кхин а дош, так, собар дела. Оха хуьйцу ийца 25 ли, 18 ли, гӀад амал ма еана, хета, хӀара дин долчарна ца боху, окха сен эхь хеташ ду. ХӀара нохчи бу-кх хӀокху Ӏарбоша дин цӀандан гӀерташ лелаш, багара чопаш веш. ГӀад амал ма еана окхара. Так, Сахих Аль-Бухари, 7 глава, 62, 65. Передала Айша, что пророк женился на ней, когда ей было 6 лет, и он совершил половой акт с ней, когда ей было 9 лет. Хишам сказал: мне сообщили, что Айша оставалась с пророком в течение 9 лет, то есть до его смерти. Так. Сунан Маджа, книга очищения и её сунна, достоверный хадис 537. Сообщается, что Айша сказала, я, вообще опасный, короче, дукха хорш. Это окха ара ду. Передала Айша, Сахих Бухари. Пророк, хӀара хьадис шорта ду шуна, доху ма дац. Да, да. Нохчаш дӀадахлур долуш, да? Цара шаьш яздина ма дуй, Ӏарбош, цхьа отрицать деш дац иза, жайнаш гӀуллакхаш, иштта ца хилли, яра ца хилли, 25 санна хилли, йоккха хилли, бош. И эш ца буьтуш. Она в игрушки играла, жима бер хилла иза. У неё даже вот это описывают, говр хилла цунна тӀемаш долуш, говр яра хӀу ю бохуш, пайхамарца гӀеттагӀаш. ХӀу ю къано тӀехь летать дина гец иза. Аль-Бурак юй? Пайхамар Сулеймане хилли хаьа хьуна, ла Ӏайша жима бер долуш а хьуна, суна ца, короче, хӀокхунна кхин динаш дойуш хилла, Ӏайшас аьлла-кх, короче, иштта Сулеймане говр хилли хаьа хьуна тӀема, вукху вара хӀу ю аьлча, говр ю аьлла, говре тӀемаш хилла аьлча, Сулеймане ма хилла тӀема йолуш говр аьлча, пайхамар приход тоьхна дӀавахана цунна, хо-хо-хо-хо. Юха ша Аль-Бурак, ша седьмой небо тӀом бохуш, нахе дуьйцуш даьлла. Передается у имама ат-Тирмизи, что Аиша, да будет доволен ею Аллах, сказала: «Когда возраст девочки достигнет 9 лет, она становится женщиной». То есть она считается женщиной, несмотря на то, что критерии этого могут разниться в разные времена. Ведь пророк, да благословит его Аллах и приветствует, стал жить с Аишей, когда ей было 9 лет, так как она была совершеннолетней. Дац вай, кхара и нормально ду боху шайн, эхь а ца хета боху. Это дӀадаьлла. Ну, кхин бехк ма биллаш, халиф, бехк ма билла, халиф, деш юкъ яккхар. Ас боху и ду кхин, цхьа чёткий аргумент, цхьа довод выработать, цхьа использовать еш яра кхин. Нагахь санна ши 9 шо кхаьчча йолуш хенахь, иза уже нормально, зрелый зуда хилла, аш бахахь, цуьнан 25 лет хиллера бохуш, доказать дар, уж стен гӀерташ бу тӀаккха. Зачем? Значит, у них же где-то подгорает у них, правильно? Шайн хаа ма хаьа царна 9 шо кхаьчча жима бер дуй. Цундела дан гӀерташ бац уьш доказать, что 25 дар, цуьнан йиши Асми 27 лет дар. Нохчашна доказать дан гӀерташ бу уьш, нохчашна доказать дан гӀерташ бу уьш. Нохчаша леба гӀерташ бу уьш тӀелоцур доцу дела. Ша Ӏарбош ма ца боху цара, бер дацара ца боху. Бер дуй, у них всё это нормально ду церан, ца боху цу Ӏарбош, ца боху. Для них это нормально ду. Цхьа йош вайнаш хуьлу бан, цӀа вай даго тӀелоцур доцу нохчаша лебеш лелаш. И дуй, кхин хӀума дац цигахь, нохчаша тӀелоцур дац цигахь, меттехь хӀун леладо аьлла. Бер, бер, муха даладо аьлла, дац хьуна, раст аьлла. И цундела деш ду уьш, хьан ара яхана и гезре яц, эш бича леш 25 лет хилий цунна, 18 шо хилий цунна, цу хенахь баккхий хуьлуш хилий там бохуш, эш бича леш бу уьш. Нохчашна бен дуьйцуш ма дац, кхечара принять давно хууш ду иза, цхьа къайладахийтина дац ша шаьш Ӏарбош, массара бохуш ду иза. Цец ма дийла, нормально ду и бохуш. Вайн чу дехча, вискалла. Цигахь доккху, наши ли это наши аьлларг дац. Уьш вайнаш буй те, вай моттам буй цара, наши ли это наши дон. Как раз тут подходит, я что он из, и вставки есть, и наши, не наши, боху яц, фитили. Халиф лаха хьайца чухоса, наши, не наши, боху яц. А наши ли эти, не наши, бохуш. Цига как раз его. Недельный, чтоб Аллах принял и чтоб простил нам все наши грехи. Мухаммад Расул преувеличил мои качества. Я в Дагестан не приехал в гости, я дагестанец. Я приехал к себе домой. Я в Дагестане родился. Я в Дагестане жил. Я и сейчас душой и телом, хотя я нахожусь там, но моя душа, моя любовь, моя близость с дагестанскими братьями. Я вас очень люблю, я вас очень уважаю. Это не на словах, мои друзья, которые меня близко знают, это знают. Если мы не будем любить друг друга, если мы не будем уважать друг друга, уважаемые братья, ХӀара суьйли ю-кх дин дуьйцуш нохчашна юкъахь уьйлалла уьш. Цхьа а нохчи вац. Вале, хезаш яц хьуна. Хьан Ӏадатехь шарӀ даьлчи, и бохург ду хьуна, Далла дика ца хиъна, тхан Ӏадатана дика хиъна. Цундела Ӏадат оха хьалха доккху. ТӀаккха и Ӏадат вай Дела ву. И Ӏадат вай Дела хуьлу цунах. И Делаца накъост лацар ду. Дала лардойла вай цунах. Хьажал, Дала уггар даздина деана долу амар ша цхьаъ вар ду, шен закон цхьаъ дар. Дала уггар ма де аьлла, уггар къинехь лацарг шеца накъост лацар ду. Вай ма атта лоцу. И тхан Ӏадатехь иштта ду аьлла. ШарӀан могуш ма дац, тхан Ӏадатехь иштта ду. Делахь и Ӏадат Дела ву тӀаккха. ХӀунда цо бохург, Дала бохург ма ца до вай, Ӏадато бохург. Дела лоцу вай, эцу минотехь Дела лоцу вай. الجهاد ماض في أمتي إلى يوم القيامة، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. ХӀара гӀазот къематде даллалц латтар долуш ду шун шен умматах, аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Тахана хӀокху гӀазото бен вайна йина само яц хӀокху махка. ХӀокху гӀазото санна йина само. Вай бӀешарахь къахьегнехьара, оццул само хир яцара вай махка. Хьажал, аравойла кӀентий, гӀазотехь дӀакхелхинарш, шарӀ дӀахӀотто гӀерташ, ца хууш шехьана, ца хуург Ӏама гӀерташ, хуург лело гӀерташ, иштта дӀагӀерташ шу хиларна, шуна тӀедеана шуна, шу дайшна тӀе ца деана. Шуна гуш долу хайр Дала шуна нисдина. Дика хила, Ӏуьйре дика хила боху бахарх, цуьнан цхьа а ял-мел бац. Керста нахера перевод йина схьаэцна дуй. И ма ала аьлла ду Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏарбаша бусалба дин и ма диллале, цара «Ӏим сабахьан, Ӏим масаан» олуш хилла. Ӏуьйре дика хила хьан, суьйре дика хила хьан. И ма ала, Дала вайга «Ассаламу Ӏалайкум» ала боху аьлла. Иза схьаэцар муха ду, иза талораш юкъахь? «Ва Ӏалайкум салам» аьлла, оццул дала деза, лакхий тӀехдалар мел бу хьуна. «Ва Ӏалайкум салам ва рахьматуллахӀ». Ахь «ва баракатухӀ» тӀетоьхчи, 30 сов яьлла ю хьуна. ТӀаккха хьуна уггара безам хилларг хьан хӀусамнана, хьан йоӀ, хьан йиша, хьан нана, цаьрга а ца делла салам хьанна лур дара вай? Хьайн доьзалхочунна ца делла хьаьнга лур дара ахь и безам хила безаш болу? Вайна юккъехь ялсамане яккха гӀерташ некъ и хилча, и безам вай кхио безар бацара? ХӀунда ца ло вай салам? Иза гӀиллакх довла ца лаьа вайн, и гӀиллакх ду тардина вай, и гӀиллакх моттийна. Даьхначунна юкъадаьхна хӀуманаш ду. Трудно, но цель, иншаллах, это и есть цель, значит, построить исламское государство. Потому что это только спасёт нас. Наша конституция — это Коран. Был противником введения шариатского правления. И вот глава Чечни отмечает год своего правления. За это время в республике появилась дешёвая водка под названием «Кадыровка». В 90-х годах, ассаламу алейкум. В 90-х годах, как мы знаем, существовали ичкерийцы, подавляющее большинство которых провозглашали одно, а делали совершенно другое. Эти христиане, неверующие люди, они все эти собаки Аллаха. Но сегодня, когда этот враг, агрессор, оккупант зашёл сюда, я призываю мусульман всей России и вас тоже, дагестанцев, чтобы вы сказали правду, как она есть. Появятся такие, которые будут говорить, это была фальсификация, Кадыров кремлёвский. Да если я кремлёвский, я горжусь этим. Провозглашали одно, а делали совершенно другое. Будет трудно, но цель, иншаллах, это есть цель, значит, построить исламское государство. Потому что это только спасёт нас. Наша конституция — это Коран. Если вы жили в республике, вы должны знать, какую позицию я занимал, когда было шариатское правление вводилось. Я всегда говорил, нельзя этого делать. Я был противником введения шариатского правления. Провозглашали одно, а делали совершенно другое. Тахана цхьана меттехь ца боху, керст латвиъна ву хьуна тӀе. Оцу керстана кӀел саца ма ца боху цхьаммо. Нуьцкъах герзаций хьоьгара хьайн мохк, хьайн дин, хьайн мел долу хӀума охьадилла аьлла, чу веана ву и стаг. Хьайна ма хетта ма ваха, суна ма хетта ваха аьлла. ТӀаккха оцу стагана кӀел сецна, со ахь бохучунна реза ву-кх аьлла, керстана стаг кӀел сацар, и цхьана меттехь догӀуш дац. Ну, когда-то мы начали там воевать за свободу, то есть завоевать свободу, независимость. Ну, не получилось, мы проиграли. Нам долбили, да? Ну, Рамзан долбил нам. Рамзан раньше понял, да. И он потом понял, он потом понял, я потом понял, ну, получается. Провозглашали одно, а делали совершенно другое. Байсангур, Байсангур муха велла вайна хууш ду, цо тӀом муха бина, и санна чекхдовла дезаш кӀентий ду тхо. Хорошо, нагахь санна, хӀокху къомаца хиларна, хӀокху къоман юкъахь со висарна, со Кадыровна тӀеварна, со предатель велахь, ас и предательство тӀелоцу. Всё, чекхдели иза. Их вшивые души будут погашены, лицемерные сволочи будут наказаны. Да. Гаддами нахана цхьа кӀура а буьйцу, я цхьаммо цхьа пал бича, маса маликаш хуьлу. ДӀа ма хуьйцу аша. Эхь дайна йовсарш, ца хета эхь, нохчийн мотт буьйцуш, нохчийн къомах дӀахедда йолу яйна тӀехь е. А, Чингиз, оха нагахь олу нийса. Халил, иза вай масийтта зийца а дийцина, всё равно новкъа хир дац, иза дийцича юха дац, и цхьа дийца догӀуш дац хьари, скорее всего, дуьйцург хир дацара иза. ХӀинца хьо ара а ваьлла, хӀинца кхаьра санна, хьайн Делан бакъо гӀерташ, хьайн зуькар деш берш, уьш нийса бу бохуш, хьайн жарх тухуш болу, уьш, жирх тухуш болу, уьш нисбан уьш чӀогӀа бу бохуш, я хьо лелаш ма вац, хьо цхьаьна навязывать диний ахь, и цхьа а хӀума, хьайн нохчийн хӀума ахь цхьаьна дена навязывать диний, иштта халкъ болу безий, я иштта лела дезий, диний ахь и цхьаьна. Бакъо яц варо, вай дайша ца ма гина. И цаьрга, тӀаккха иштта вай дайша, вай лулахоша, вай накъоша, эца махкахь Ӏаш болу наха цхьанне дена навязывать дина дац вешан хӀума. И шайн хӀумаш хьа а деана, вайна чу дуьйцуш а, бохуш а, вайга тӀелаца а бахьа кхара, вайга и тӀе ца лацахь жижигӀат хир ю баха, ялсамане гур яц а баха, тӀаккха и цуьнан вайна йовза а ца йовзуш йолу, и боршалла шаьш хьа деана долу хӀумий гайта йиш яц церан. А, вайна девзаш йоцуш йолу боршалла гайта ца еза цара цу тӀехь, и цу хӀуманна тӀехь дац. Вайна ца йовзий, вай ца девзаш дерг хила дезаш дац цигахь, вай тӀелаца, цара бохуш долу хӀума тӀелаца, вай тӀаккха цхьа необычный хӀума хила ца деза иза, да, цхьа къемат де хила дезаш дац иза. Соьга кхаьчна ду. Вай дайша хӀокху ара дешо да хӀокхаро. Шайн хӀуман бух ма буй кхин, вай цхьанна хӀуманна дага оьшуш дац, в истории гондахь долу цхьана къаьмнийн вай дайшна ала хӀума дац. Шерашкахь дуьйна схьа хӀинца суна, эзар шерашкахь дуьйна схьа хӀинца суна мелла а истори хаьа суна. Вайн халкъ цӀеллиг цкъа нехан махке а дахана, нехан латта схьадаккха гӀоьртина а дац. Вайн къам цӀеллиг цкъа нехан маршонна куьг даьхьна а дац. Нахаца мохк къийсина а дац, нехан маршо къийсина а яц. Мелхо а, гӀаддайнарг мичча махкара, мичча динехь велахь, и тӀелаьцна вай, цуьнан вежарий хилла вай. Вешан де эшийна, церан де нисдина вай. Тахана а иза гӀиллакхах, собарх ца дохуш, схьадаьхкина а ду. Дела реза хуьлийла цунна. ПӀелг Ӏотта меттиг бац варо. ПӀелг Ӏотта меттиг бац. Ткъа иштта хилча, хӀокху чу бохуш нах бу, вай молланаш бу бохуш берш бу, дешна нах бу, эцу чу лелхаш и блогерш ю, и млогерш ю, иштта хила дезий, шичийца иштта хила везий, хӀунда аьлча цхьа умничать деш, и кхахьпанаш ду, тӀаккха. И шадолу хӀума допускать деш, Ӏа дезаш ду теша, дац, настолько дац, и нах маца бешарг бу те олий дац, иштта цхьа сингаттам хуьлу хьоьгахь. Ну, факт ю иза, дац, ахь кего даьккхича дика ду-кх церан, вайна ала хӀума доцуш, делахь ма дика ду иза. Вешан бух болуш дац, юьхькӀам болуш, царах, вукхарах, вукхарах, даша а ца дезаш дац, вешан хӀума нийса а хеташ, вешан хӀума бакъ а хеташ, Далла хьалха нийса а хеташ, арадевлла нах ду-кх вай дац, цундела вайна кӀезиг дӀадукха хила дезар-кх олий дац, иштта цхьа ойла а кхолла эцу хӀуманна тӀехь дац. Юха а дац, хӀокхара и хӀумаш юха-юха чукхуьссуш, хьадуьйцуш, хӀокху чу бохучаьрга цхьа миска хӀумаш дуьйцуш, цхьа борш доцу хӀумаш дуьйцуш, тӀаккха и хӀумаш а ла дезаш шен дац, эцу тӀехь юьхькӀам бац, баккъал дийцича, нохчийн мотт ца буьйцуш дац, шаьш арабаьккхина болу некъа тӀехь чекхбовлуш баллира уьш. Ткъа вай, нохчий, цхьанне дена хьалха дац, я Мухьаммад-пайхамар хьалха, я ИбрахӀим-пайхамар хьалха, я Нухь-пайхамар хьалха, я Адам-пайхамар хьалха юьхьӀаьржа хӀитта йиш йоцуш нах ду-кх вай. И шадолу хӀума Дала кхоьллина долу дац, адамалла бохуш долу хӀума. И шадолу эцу адамаллица долу, и бакъдолу дин довза а довзуш нах ду вай, вайн дац, цхьанне дена хьалха а дац, я гор а хӀитта дезаш дац вай, цхьаьнгге а дац иштта цхьа хӀокхуьнга дӀочу хӀара бахаре, важа бахаре бохуш ладогӀа дезаш дац. Нагахь санна и гӀазкхи валахь, и муьжги валахь, и ИбрахӀим-пайхамар валахь, и Муса-пайхамар валахь, цуьнгара даьлла долу диканиг хьа а лаьцна вай, и диканиг тӀе а лаьцна, дӀа а дахана вай, милла валахь, и гӀазкхи валахь, и муьжги валахь, и жуьгти валахь, и чукоткера валахь, борш хӀума признавать деш, Дала кхоьллина долу хӀуманна тӀехь дӀадахана нах ду-кх вай. Вайн дац цхьанне дех элий бина, лела дезаш нах дац-кх вай. Вахархо, вай голаш хӀитта дезаш делахьара цхьанхьа, Магомед вали голаш хӀитта дезаш ду аьлла, и Магомед вали эзаршкахь, эзаршкахь паччахьалкхаш, къаьмнаш а долуш, лаьттана дара. Голаш хӀитта дезаш хилахь, Делан законца и делахьара, Делан законца и делахьара, вай и вали голаш тӀе а хӀуьттуш, къаьмнаш Ӏаш хила хир дара. И вали Делан закон делахьара. Но цхьа хӀума хаьа вайна. И вали вай голаш тӀе хӀиттина дац, значит, и Делан закон дац. Голаш тӀе хӀиттар Делан закон дац. Кхин цхьа хьан соблюдать деш дац и Магомед веача, цу ницкъ сов баьлла, цара хьаяьккхина йолу меттигаш юй, вот цара и нах голаш тӀе хӀиттийна. Испанехь берш бара голаш тӀе хӀуьттуш. Но цара лаьтташ тӀаьххьалера и, хӀуй, Гранади, хӀуй освободить дина, 1492 год, для исторической справки, Колумб Америке открывать дан воьдучу 1492. Эцу шарахь цара тӀаьххьара и хӀумаш лаьхкина цигара, и мавраш, и мел хӀумаш. Уьш голаш тӀера хьалагӀоттина. Уьш голаш тӀера гӀоттур бацара, хьалагӀоттина, цара хӀун дина, ваховшалла ду баскаш болу метте. Цара и меттиг хьаяьккхина. Цигара дуьйна дӀа шайн тӀемаш беш шайн латта хьадаьккхина-кх цара уьш. Голаш тӀера хьалагӀоттина майра а бевлла. Голаш тӀехь беш, голаш тховсаж нисхилла. Вот иштта хьадогӀуш цара лаьхкина уьш тахана голаш тӀехь бац царна. Но эцу Ӏарбаша хӀун ду аккха? Яха уьш нах яц шайн махкахь. Уьш цхьа тахана шайн ницкъ ца хилча цара хӀун ду? Ползучие чу боху уьш. Ползучие. Англи чу боху. Англехь тахана масийтта миллион ву-кх бусулба стаг ву. Малар мер Лондона, Бирмингем, мел ю гара уже бусулба нах дӀахуьттуш бу-кх. Испани тахана иштта ползучие чу йоьхкуш бу-кх уьш. Германи тӀемаш чу яьхка нах яц уьш, чу йоьхка. Царна ладугӀуш волуш. Англехь болу, ас итт я яйтар моьтту суна. Маса бер хуьлу бах, ялх-бархӀ бер хуьлу бах церан массерий. И бераш деш цхьа а болх беш вац бах, эцу англичанаш кхобуш бу уьш. Иштта кхин эхь яхь йоцуш цхьа махка а йоьдий. ХӀара потихоньку вай хир бу, тӀетаӀа вай бераш дойтуш, хӀара караберзор бу бохуш, и бераш дац, шаьш кхаба а ца кхобуш, хьанал хьарам къасто де аьлла ма дай бусулба динехь. Но хӀокхеран и дац, хӀокхеран багахь дуй, но лелар цо кхеран цхьа а хӀума дац. Вот хӀокхунна ялх-бархӀ бер кхобуш цхьа англичанин ву-кх. ХӀара кхин тӀе а цига йолу царна реза а вац-кх. Шаймаш даржош бу иштта. Тамашийна хӀума ду-кх хӀара. Дистхилча. Цхьа вистхуьлуш вац, цхьа а мер дара ас хӀинца. Йо, истори. Ӏарбой шаьш совца ца бича, цхьа хьан соьцан нах бац уьш. Уьш битва при Пуатье 731 ду. Год ду моьтту, 731, 732 год. Уьш Франци дӀагӀоьртина хилла. Южный Франци хьаяьккхина хилла цара. Итали уже эццу чу баха, эццу совцийна уьш лаьмнаш долуш. Франци дӀакхаьчча уьш, но шайн ницкъ хилахь, кхидӀа дӀагӀур болуш хилла. Шен эцу истори ладугӀуш, йоьшуш цига хӀун го. И дӀагӀоьртина до того чӀогӀа, уже награбить дина и обоз, до того богатый хилла церан дукха юьзна обоз. Цигахь адамаш мел хӀума хилла, шайн. Аккха дӀагӀоьртина уьш эцу Пуатье, эцу гонахь цхьа ехаш ма, обычно монастыраш ехаш ма хилла, хьалха храмаш муха хилла ехаш, храмаш. ХӀунда аьлча эцу монастырь чу бахам храмашка, допустим, цхьа истори йоьшуш, хӀара лидийский царь, цо хӀара храм Дельфах, цунна цхьана динчул, цхьана цхьа 200 кийла деши подношение йира баха. Подношение еш хилла-кх, деши, мел йолу кепара бахам луш хилла-кх эцу храмашка. Ай храмаш, уьш и монастыраш ехаш хилла. ТӀаккха хӀара Ӏарбой и монастыре кхача гӀоьртина, и ехаш монастырь хилла, циге кхача гӀоьртина, цигахь кхин награбить дийр бу шаьш аьлла. До того уже награбленный хилош, но уьш эцу монастыре боьлхучу хенахь, иза а ма ву керстанех, уьш бу-кх дин, Делах тешаш ма бай уьш, уьш ма бу. Керста нах хӀокхаьрга шаьш ма бай. ХӀокхаьрга керста вуй ваций дан, хӀокхаьрга дезарг бахам бу. ТӀаккха эцу монастырь тӀе кхача гӀоьртина, уьш дӀабоьлхуш, ну, эцу франкаш вовшах а тоьхна, хӀокхеран хьалхаяьлла и боьха хӀума е юьсуш, тӀаккха цара цхьа хитрить а дина, и цхьаберш хӀокхеран обоз тӀелетта. ТӀаккха Ӏарбоша хӀун гина, шайн обоз тӀелеттача, Хеза кхаьна ду, тӀехьа обоз тӀелетта, аьлла, шайн мел йо позицияш, хӀара хӀумаш йита а йитина ду, обозехь болу бахам дага а бина, и шайн тӀом бита бина йойда дан хӀара гезар, хьалха яьлларг йийна. Иштта долуш цхьа а бусулба дин даржо гӀерташ хилла а яц. Китай агӀор дӀагӀоьртина уьш, Китай, но Китай шен агӀор хьагӀерташ хилла. Китайца тӀом бича Китай чекх ца даьлла. Китай охьатаӀийнехь, Китай тахана бусулба хир яра. Кхиниш бусулба хир бара. ХӀорш кхаьчча меттехь беш бу кхара охьатаӀийнаш, бусулба бу. Но хӀокхарна дуьхьало йина шо шайна хьа ца бахкийтинаш бусулба бац. ТӀаккха вайна хӀун го, и бусулба дин цӀена ду аьллаш, цӀена ду аьлла тӀелаьцна дац и наха, кхара охьатаӀийнаш буй, тӀаккха кхара аккуратно и идеологи чу йиттина, Ӏарбой дӀабахчий бисина, и чу йоьттина идеологи дӀа ца яьлла, иза голаш дара, уьш дӀабахчий хьал ца гӀовттуш болу нах бу уьш. ХӀорш дӀабахана хӀинца хьалагӀовттий аьлла, цхьанне дага ца доккху. Тахана нохчийн юкъехь бу-кх нах, сабар денаш. ХӀара Ӏарбой вай чу баьхкина а бацара, вай дайша совца ма бинера, чу ца бахкийтуш, тӀом ма бина, чу ма ца бахкийтира. Суьйлийн махка хьабаьккхина. Цара эцу суьйлаш тӀехь шайн уцмиш, важа вора, пханаш шайн мел беш дӀа а хӀиттийна. И къам а гӀовший, и Ӏарбой хӀума ма дай, царна гӀовший суьйлаш, гӀовший бахар, бахкар, маре дар, хӀун ду чуьра бигаш. Эцу Ӏарбаша тӀедиллина хӀума ма дай цара. Уьш церан лайш хилла, цундела лайш хилийтира эцу гӀовший, и царна хӀун разница Ӏарбаша, уьш чу гергарло чумаш елча церан гӀиллакхаш нохчаша и хӀунда ца лаьтта, нохчаша царна кӀелха ца хилла дела. ТӀаккха делахь вай дайша шара вай махка ларбан бинера. Тахана эцу голаш тӀера хьагӀовттий вай аьлла, иштта цхьа нохчийн юкъехь, вайн юкъехь цхьа нах бойла, накъостий кӀезиг бу-кх. КӀентий бойла, кӀентий даиман хьалха болуш берш кӀезиг хуьлуш бу. ХӀунда аьлча хьалхавелларг цунна хала хуьлу. И вуй къасто везаш верг, нийса дерг, доцург. Кхерам цунна хуьлу до, гӀали чуьра арадолуш муха дара, хьалха довлахьара кӀентий аьлча, хьалха болуш бара-кх цхьаболу кӀентий, лелха. Хьалхаваьллачун даиман сингаттам цунна хуьлу, хьалха бевлла до летачений, хьалха бевллаш буй, вот уьш бу цхьа тарш деттачений, хӀуъа хилча хьалха бевллаш уьш хила лета безаш до, тӀехьа берш паргӀат Ӏаш хилла. Царна шайна кхаччалц, царна тӀе ца кхочуш хилла тӀом дӀабоьрзуш. Хетий шу? Хьалхарнаш бовдахь, тӀаккха тӀехьарнаш бовдуш хилла иштта хӀума ду. И хьалхарчарна хуьлуш ду хӀара хӀума. ХӀан ду, хьалха берш кӀезиг ма бу, тхо тӀехьа Ӏийр ду, шу кӀезиг ма ду, эцу хьалха дерш шу гӀуллакх хир ма дац, хир дац дера, шу тӀехьа хьежа а хьоьжуш, Ӏаш хьоьжуш, тхан гӀуллакх хир дац. Шу хьежа а хьоьжуш, хӀун хилла, но суна цхьа хӀума хаьа, и толам а хилла, нисдала дӀадуьйла, аш шу тӀехӀитта дохкуш хир ду. Но шу иштта цхьаьна тӀехуьйтуш, уьш накъостий бац. Тахана накъост, тахана хила везаш ву, оьшучеран вац, хьо накъост вац. Хьо до, цхьа тага ялта кхиийна, бежана кхиийна, хох бийна, юха кхоно чорпа цо йинчеран, юха хьо и волчу чу воьдучеран хьо накъост вац, хьо наготове яа меа оьдучеран. Цо санна, хьо и яа гӀерташ вуй, цо санна хьайн ахьега ю ма де яа. Хьанал хьарам къастадаьй вай, то цхьа таг яьккхина йолу маьршо яц, юха эцу маьршо юкъа а вахана, хьо мукъадахка санна, и вайн цхьаболу наха первый тӀом дӀабаьлча муха яьккхина маьршо, хӀаллак ма яра вукху наха. Цхьа наха яьккхина маьршо вукхеран, и тӀом ца бина йолу, и мажош хетта вайна гуш, хӀуъа делла бац. Цхьа а тхан юьртара тӀом ца бина, хӀумаш ара а йолу, цхьа наха яьккхина маьршо хӀаллакйина. Вот иштта тахана хилла цхьа наха хӀара маьршо йоккхур ю, хӀара цхьа нах хьоьжуш Ӏаш, уьш новкъарло еш йолуш, но и цунах гӀуллакх хилла, хӀара цхьа эхь йоцу къоман цхьа ма долуш нах, ю и маьршо хӀаллакъе хьо гӀортар бу-кх уьш. Дера бу-кх. Вот иштта нах бу-кх вайн юкъехь, нохчий бу бохуш. Нохчий-м хи куьйрас баъ, ледар нохчий бу-кх, ледар. Суна-м ца лаьа ледар нохчий хила со. Суна сайн къам бехда а ца лаьа, со санниш хила а ца лаьа, со ледар волуш, со санна кхин хила луур дац суна. Но къонах волуш, къонахой хилар луур. Суна-м ца лаьа ледар нохчий хила. Суна мел ву нохчий къонах хила лаьа, хила гӀуллакх долуш, образованный волуш. Мича кхаьччий лела а хуур долуш, лорур волуш хила лаьа суна. Суна ца лаьа Ӏаьрбашна охьатаьӀа, схьатаьӀа, там не ловить нечего. Ас къобалдеш хӀума дац, сан гӀиллакхаш-гӀуллакхаш дохуш хӀума дац, суна ледар хета хӀума ду, цхьанах охьатаьӀар дуй, со вели. Дела реза хилийла, нийса боху, ма-дарра ду. Цхьанне ден хьалха хила дезаш дацара. Шуьга дахтиа ца аьлла-кх. Дала ца аьлла. Вай кӀел яра, Магомед-Вали аьлла хир дара вайга. Магомед-Вали шегара ду шуна охьатаьӀалаш аьлла. ХӀа, седьмой векехь аьлла долу ма Дала ца аьлла шуна. ХӀа, вайн тӀедиллина хилла дац и цхьа вайгахь хӀетте-ветте цхьа товш хилла дац и хӀумаш. Селхана иштта долуш хенахь хӀинца дуьйцу, юха-юха дуьйцу ас и. Оцу баккхий болуш дац шайн, дикачахь, вочахь цаьрца цхьаьна лела везаш вара со, иштта цхьа нислора со, и хӀума дац иза. И тезет даьлча, мовлид доьшуш далахь, там кхидерг далахь, и тайп-тайпана хиларх и хӀумаш дац уьш. Цара цкъа а баккхийчара дац, Ӏилма долуш нах бара уьш, Къуръанаш доьшуш, латинский шайн мотт а буьйцуш дац. Ну, Ӏилма дара цаьргахь дац, девзаш нах бара уьш, уьш цхьа дешна нах бу алара царах. Царах ца алара, молланаш бу олий. ХӀунда аьлча уьш нахана юкъахь лелаш а бац, шайн керта Ӏилма Ӏамош нах бара уьш, тӀаккха дехьа-сехьа веана стагана хьехам бора цара, накъосталла дора цара, тӀаккха иштта цомгуш волу стагана, тӀаккха шайн агӀо, шайга далуш долу накъосталла деш, иштта цхьа нахана юкъе баржа а баьржина, цхьа молланаш бу бохуш лелаш нах бацара уьш. Действительно, Ӏилма девзаш нах бара уьш. Цара иштта олуш а, дуьйцуш а, иштта дара иза, вайна юкъехь гуттара а суна и дагадогӀуш долу эцу хенан чохь, Далла хьалха бохуш дара иза. Далла бах бохуш хӀумаш ца дийцара вай. Я Мухьаммадин тӀехьа а ца лечкъира вай, я АллахӀин тӀехьа а ца лечкъира. Далла хьалха хӀара мегаш ду, хӀара мегаш дац хӀара. Товш ду хӀара, товш дац хӀара. Юьхькан бу хӀокху тӀехь, юьхькан бац хӀокху тӀехь. ТӀаккха и шадерг Делаца шуна ма хаъара, хӀинца тахана хир ду-кх вай, берийн бераш хир ду-кх кегий. Делан дахь бохуш дуй бохуш, и Деле волуш дац, нах дац вай хьалакхийна дац. ХӀокху хене ца девлла вай, эзар шерашкахь а даьхкина дац вешан Деле волуш. ТӀаккха и вай Дела вайна вийца а ца оьшуш, вовзийтина ву иза, муха ву, муха хила веза, цо хӀара бахий, важа бахий бохуш, вай угнетать дина а дац, вай маьрша хилла ду вай, дац. Бераш далахь, баккхийнаш балахь, зударий балахь, несарий балахь, башха доцуш а цхьа маьрша Ӏийна дац вай. Цхьа хӀокхо хӀара бахарий, вукхо важа бахарий, иза а доцуш а адамаллица. Товш дерг хаа а хууш, несана а хууш, шена хӀун мегар ду, хӀун мегар дац. Нуьцана а хууш, шена хӀун мегар ду, хӀун мегар дац. ТӀаккха иштта марнана а, мардена а хаа а хууш, шаьш хӀун лело деза, муха лело деза, шайн мегар дерг, мегар дац. Цхьаммо хьехам бан а ца оьшу эцу хӀуманна тӀехь. Цхьаммо дац, хӀан-хӀа, хӀокху аятца хила деза бохуш дац, хьан стага а воцуш дац, дийца ала а стага а воцуш. Вешан хӀуманна тӀехь хьала а кхиъна, хӀокху дуьненна ваьш адамаш дуй гайтина нах дац вай. Дера ду-кх. Вайна хьан бан беза вайна хьехамаш? Хьан тӀехь хила деза вай нах? Хьан тӀехь хӀиттар-м дац, вайн цӀа тӀедиллина а дацара иза, вай цӀе, вайгахь товш дацара и тӀехь хӀиттар боху, хӀинца тахана чӀогӀа мода делла и тӀехь хӀиттар бохуш дац. Хьан юххе хӀиттар ду вай? ТӀехьа цхьанне а ца хӀиттар вай. Вешан доьзал, вешан дай, нана, деваша, дешича, царна тӀехь хӀиттар дара вай. А вуьшта накъосташна хьалха, я лулахошна хьалха тӀаьхьа а хӀуьттуш лелла вай, дера ца леллах, жоп лур ду, жоьпехь ду, юххе хӀуьттур ду вай, накъостий хир ду вай, юххе хӀуттий дац, хьайн накъост вала бизнес лелош елахь, эца Россия далахь а дац, хьо санна жоьпехь хир ву со а бохуш дац, тӀаккха цхьатера ду вай бохуш дац, иштта лелла дац вай. Вайна хууш дац и хӀумаш. Ца девзаш ду вайна. Дера девза-кх. ТӀаккха и шадолу хӀума гайта а гайтина, вай вара а дац, гайта а гайтина, и хазал, и дикалла а дац, йиъ маьӀӀехь, хӀокху дуьнен чохь гайтина бу уьш а дац, и гайтина болу и нах а, цара лелийнарг хӀума а дац аьлла а дац, хӀокхе хьа а веана хӀара, суна милла волахь дац, суна юххе дӀа а хӀоьттина дац, хьажал хьо, ши ког иштта била беза хьуна, ламаз иштта дан деза хьуна, шича яло мега хьуна, шича яло ца мега хьуна бохуш дац, суна юккъехь дац, сан бутти юкъе вогӀуш ву и стаг дац, соьца Ӏоьхьаза волуш ву и дац, тӀаккха ла веза ас иза. Ла лууш дац, тахана хӀокху хене а девлла тхо-м дац, уже 30 шо а девлла и тӀехь. Ну, цара кхин юьхькӀам ца беш а, царах я даша а ца деш, цара беш юьхькӀам боцуш, хьагойтуш хӀума а доцуш а, 30 шо дӀадели, иштта хилла хир ду-кх эца вай дайшкахь а и хьал, иштта хилла хир ду-кх цаьргахь а дац, хьагойтуш хӀума а доцуш. тӀаккха и цхьа чӀогӀа ву бохуш, и АллахӀ чӀогӀа ву бохуш, иштта Ӏийна хир бу-кх уьш, дац, иштта цхьа сомненешкахь дац, со санна, дукха нах Ӏехо йиш йолуш нах бу-кх уьш, дац, Ӏеха а бина цара, тешнабехк а бина цара, и муьлхха дин далахь, и тешнабехк а далахь, и юьхькӀам боцуш далахь, дац, и дин а дац, и цхьанне а агӀо дохуш а дац, и бакъдерг а хӀокху нохчашкахь ду-кх, цаьргахь тешнабехк бац, цаьргахь ямартло яц, цаьргахь лилбазалла дац, цаьргахь къера дуй баар дац, цаьргахь цхьа хӀума дац цаьргахь. И цаьргахь долуш долу и хӀума ларам ца бойтуш хӀокху наха, хӀан-хӀа, лаахь а ца лаахь а, шайниг чекхдоккхур ду шаьш боху. ТӀаккха и цуьнан хазалла лаа ма лаара вайна, цуьнан хазалла ца гий вайна, юьхькӀам ца бий цара, тӀаккха и тӀехула тӀе навязать деш ду иза, тахана тӀаккха ву кӀезий хилла, къурдаш беш Ӏийр дуй? Хьалур дуй те? ТӀаккха кхана Ӏуьйранна вешан кӀенташка, берийн берашка, хӀу, вешан кӀентий хилла бохуш дуьйцур ду вай. Excuse-moi, хӀара ду эца. Далла тӀаьхье беркате йойла вай. Буьйса дика хуьлда шу, кӀентий. И хьал действительно цхьанне хаьаш дацаре, ткъа вай дайша и ма-дарра дин дийца баьхьаш ца хилла уьш цара дуьйцучу хенахь. ХӀинца вай дайшка, например, хьайн шича ялон мегар ду хьуна аьлча, вай бакъдерг, вай да, ну, вай дайша бу уьш къанбелла, бакъбелла, цхьаберш белла болуш хила тарло. Аса бахьаш ца хилла боху, марша вогӀу, нийса дац, бахьаш ца, хууш ца хилча, цара хӀун дуьйцур ду хьуна? Молнаш баьхьаш ца хилла, хаьаш. Молнаш, суьйли баьхьаш ца хилла, вай дайша, нийса ма ца хилла, суьйли баьхьаш ца хилла, вайга баьхьаш ца хилла, цаьрга аьлча, цара тоьхна, короче, любой чу а хьайн шича яло мега аьлча, вай, юьйцу, тоьхна шалтат, хазур ма вай, любой так, ну, дов ду-кх. Они знали и не говорили. И бахьа а ца баьхьаш, короче, и дин дийцина хаза а гӀулла дуьйцуш, вай ма дийцина, хьан любой хьалаьцна. Включите за это, микрофон включите ему. Любой чу хьалаьцчи, и хьан дин дийца волавелча, шен коьрта чохь дерг дуьйцу, короче. А ма-дарра хьадийта, бух боху, хӀара Къуръан тӀехь хӀара ду, хӀара ду, хӀара ду, хӀинца хиъна вай. Хьалха ца хаьара вайн. Ну, хӀинца уже адам тӀаьхьа кхиа дуьйлуш ду, потихоньку. ТӀаьхьа кхиа дуьйлуш ду, телефонаш чохь ю, перевод ю, массо а ю. ДӀаладугӀу велчи, ца дийки хӀума хӀуллакхе, даггича, лару ду, и меги, важа меги, хӀара ца меги, и меги, уьстагӀ дӀанисбан меги, хӀара ца меги. Палла ма бу, яхь ма ду и, вообще. Иза Къуръан тӀехь яздина доцург дерг дозволено ду бохуш ду хабар. Это никто, вообще, дона вала ца веза. ХӀинца гой хьуна, хӀорш кхара шайн нохчалла хӀорш бойла, тӀаккха нохчалла шайн ларъеш тахбан бай, тӀаккха хӀокхеран хӀун ду, хӀорш ӀатӀаш Ӏийр буш ма баций, вот тӀаккха хӀокхеран хӀун ду шолгӀа неӀ. Насильно и Нохчийчу и яржор йолуш бу хӀорш. Дуй, вот иштта болуш бу и тӀом. ХӀо и нохчий юкъехь и насильно хӀокхара шаьш а ма бахий, шаьш дийр ду, урс хьекха, хӀу дийр долуш ма бай. Вот хӀара нах бац. Вот и боьхалла чу яржо, тӀемаш бохуш берш кхаьчча-кхаьчча, хӀара нах ма бу. ХӀара хӀумаш юй, хӀорш ма ю. ХӀара хӀумаш Сири хьагулъеллера. Цигахь даржо. ХӀорш хӀара санна хӀумаш кхечанхьара, хӀара бродягаш юй, хӀара хӀумаш, хӀара Турцехь еш иштта хӀара санна цхьа цига гӀо, хӀара вай Нохчийчу хьайогӀур ю шуна, хӀара къотӀалгӀа хӀумаш юй. ХӀокхера и насильно навязать ца дича, я пича боьтта навязать дан дезаш ду хӀокхара иштта. Но хӀокхара долоченам насильно даржийна. О, Магомед волчен и цунна тӀаьхьахӀиттина жоьлгаш кхара насильно дуй. Уьш дин даржош Магомед, вообще дин даржош хилла вац, и шен да тӀелеташ, караван тӀелетчен дин даржош ца хуьлу. Караван тӀелетчен дин ца даржо, любой чун хууш ду. Караван тӀелеташ волу стаг дин даржош вац. И грабить деш. Буьйсанна юьртана тӀелеташ волу стаг вуй, нах пийшина болуш, дин даржош вац. И грабитель ву. И цо и дин муха даржийна ца хаьа суна. Вайн цхьа-м хаьа, цхьана нах динчул поход дина олу, и поход яц уьш. Нахана тӀе а леташ ярташкахь, и нах лахка а лохкуш. Караванчу грабить стаг, и цо и муха даржийна кхеташ вац. ХӀара нах бац, цо леллинарг хӀокхаро Нохчийчохь дийр ду шуна. ХӀунда аьлча нохчаша, шайн цӀена нохчаша шайн маршо ларйийр ю. Ну, хӀара цхьа гезаре ю вайн юха, къотӀалгӀайна эр ду-кх вай. ХӀунда аьлча къотӀалгӀа стаг хила йиш йолуш ву, вроде вацахь, цхьа тӀе а хӀоьттина, борш воцчу пайда боцуш вала йиш йолуш ву стаг, вроде нормально, но цхьана жуьлгана тӀе а хӀоьттича, хьо борш воцуш пайда боцуш жуьлга хуьлу. Хьо нормально нахана юкъе харжа, юкъа вахча хьо цӀена хила йиш йолуш ву. Ну, хӀокхара хаьржина болу неӀ къотӀалгӀайн неӀ бу. ХӀунда аьлча хӀокхарна тӀаьхьахӀиттича вай къам къотӀалгӀа хир долуш ду. Значит, хӀара къотӀалгӀа нах бахьана долуш хӀокхерниг чекхдаьлча, и къотӀалгӀа хир долуш ду. ХӀунда аьлча гергарчуьнга мухха рабыня хӀумаш бохуш болу и стаг, цхьа рабыня цхьаъ веш, юха цуьнан да-нана цхьа долу, цуьнан бер, да-нана доцуш, представьте, хӀокхо цуьнга а байтина, вукхуьнга а байтина, цуьнан берийн бала а бац кхуьнан. И мо цо дина дара, наложница дина дара. Ветеран, иштта къотӀалгӀа яьржар йолуш ю вайн юкъе, хьа. Бехк ма билла хьалхара, шайгара хӀумаш дуьйцу ма хуьлу кхара, хьан дин дӀадовзийта деза, ахь аьллачун са хьадис ца даьлла. ХӀокху нападение на спящего многобожников аьлла яздича, са дӀахӀутту ма хала ца хӀутту иштта, хӀокху чу язбе еза. Так. Нападение. О, иштта чу язбе. ХӀокху шайн глава йолуш. Сахих аль-Бухари. Книга джихада и военных походов. Название ю хӀокхун просто. Хадисы 2782, 3090. Просто глава, 146-я глава, Сахих аль-Бухари чохь ду шуна, сборник чохь. Нападение на спящих многобожников, вследствие чего поражение детей и женщин. Бераш, зударий балар хьокъехь ду. 3012 хьадис. Сообщается, что Асса бин Джассама, да будет доволен им Аллах, сказал: «Однажды у пророка, который проходил мимо меня в Ваббе или Ваддане, или Ваддане, цу шуна цхьа меттигехь деана ду, хьадис ду, дӀаязйина. Спросили, допустимо ли нападать на спящих многобожников, в результате чего могут пострадать их женщины и дети?» Пайхамаре хоьттуш ду хӀара, хӀокхо хӀун боху хьовсийша, къинхетаме, милосердный, уф, вай. На что он ответил: «Они принадлежат к их числу». Всё, тӀебогӀийта эшкал. Кроме того, я слышал, как он сказал: «Заповедным может являться лишь то, что принадлежит Аллаху и его посланнику». То есть хӀокхунна хӀуманна тӀекховдийш яц, кхечерниг шайга полный тӀейогӀийта йиш йолуш ю тӀе эшкал боху. Иштта, короче, къинхетам. Обычно нохчаш обычно олуш дерг муха ду, хаза борш нохчий дин ду-кх и тӀаккха олуш, да, обычно цхьаболу нах хуьлу-кх и олуш. Просто борш нохчий дин ду-кх и, да, иштта, цхьа иман долчун, иштта тӀелаьцна и хуьлу, иштта и хир ду бах, иштта мегаш ду бах, насиловать ма мегаш бу аьлла. Ой, хила ма деза, борш нохчий дин ду-кх, обычно. Любой чу хьа олуш ду. ХӀинца такой галбевлла, хӀора наха шаьш мича буьйду ца хаьа, шаьш хӀун юьйцу ца хаьа, хьерабевлла бу-кх, короче, хьера. В общем, как это так? Вай муха къастадора? ХӀара цхьаболчарна-м, хӀара дин бохучарна-м и, царна хӀумаш довза а ца дойс, царна хӀун ду ца хаьа. ХӀорш цхьа кинчкашца Ӏем бу хӀорш. ХӀара дуьне кинчкашца дойс царна. И дуьне дац до, цхьа язйина йолу кинчка дуй, цхьа хьадис, цхьа хӀумашца ду моьтту, цхьа нах хӀара дуьне шаьш гагина лалайна, дуккха хӀумаш гагина хӀара дуьне дойуш бу. Не по книгам, хьуна дуьне хьайна гина ца хилча, хьуна книго дуьне довзуьйтур дац. Вайна хаарх, вайн гагинаш баккхийчаьрга гур, вон юьрта чу еттарх, ара нах байа бойуш, юьртара нах дӀа а оьхуш. Цецдолура вай. Эцу телевизор чохь цара дуьйцуш хазора вай. Нохчий бара цара буьйцуш, бусулба нах бацара. Бусулба нах яц, тӀом боьдуш бац, тӀом нохчийчу боьдуш. Иштта церан, иштта цхьа европейский Ӏарбаш суна цкъа олуш хеза дац. Цхьа хьан вай арабский журналист ца хилла, цхьа полумесяц яцара, Красный Крест яра. Ас и чу кхоьссинера, ас и цхьа съёмка гайта чу кхоьссина. ХӀинца и снимать динарг французский журналист ву, Франс Пресс. Ага воху. Цхьа полумесяц хилла яц шуна, цхьа хӀума хилла дац шуна, цхьа Ӏарбой лор ца хилла, цхьа хӀума ца хилла. Ахь чу еттача, гӀазкхаша алара, церан зударий байа беза. Цара и террористаш бу алара. Бераш дайа деза алара, эцу берех террористаш хир бу. Ца алара, вай бехк боцуш болу нах бу уьш бу. Магомедс бахка цхьатерра бу уьш. Цхьатерра байа беза баккха Магомедс. ХӀетий шу? Деллахь, хӀинца цо тӀелетташ, вай бахам хьабаккха гӀерташ. Бахам хьабаккха гӀерташ, и цхьа дин даржо гӀерташ ма вац, буьйсанна тӀелетташ волу стаг. Цо хӀун до? И адам далахьара. Цуьнан нохчийн кхетам балахьара, деллахь, хӀара шайн махка Ӏаш бу хӀара нах. Вай хьакхачий шайн бехаш Ӏаш бу-кх, шайн майра шен доьзал, зуда, бераш кхобуш. И майра вен а вийна, цаьргара бахам хьа а баьккхина, представьте, и бисина болу вуьш ву цхьаъ, зуда, бераш мича хьош ду цара? Сингаттамехь чекхбоху, шайна хаьа хьуна, хьуна хьайна хьалха гагуш, ден тур тухуш, корта боккхуш, хӀокхара мел къиза, тахана тӀемаш гинчарна хаьа, но представь, хьуна хьайна хьалха гагуш, цӀийнда, майра, хьан да вен а вей. Юха хӀара зуда яц беран хьалха гуш хьийза а еш. Ну, короче, боьхалла мел ерг оцу динехь. Цара лелийна хӀумаш ду. Цхьа сачинне дин бехдеш дац цара лелийнарг ду. Юха и зуда кхечунна юхку цо. Бераш кхечунна духку. И бераш кхобар долуш, бисина бо бераш долуш, хӀорш кхаба ца кхабахь аьлла. Иштта вуй те бусулба? Цо майра вийна, зуда хьийзийна йоьхкина, бераш дӀадухку цо. И сом даккха араваьлла ву. Шен Ӏаьрбийн гӀамаршкара до походе йоьдуш, цунна обещать ду, хьалхаваьллачо бахам хир бу, и цхьа а жихаде йоьдуш вац, цхьа а ма дац. Цо и бераш кхечунна духку, схьадухку. Дин и ду, и дин даржош ву-кх. Дин даржош хир ву, вукху нахана и дин оьший те шайн тӀехь эксперименташ, опыташ оьший те. Нохчаша иштта и гезий юхатоьхна, китайцаша тоьхна, кхечанхьа тоьхна, и довза а дуьйцу хӀунда, и хӀун ду хиъехь массара тӀелаьцна, французаша юхатоьхна. Но хӀокхара и до хьийза а бина, вахтаьӀий нах бу, уьш меттан ца бохкуьйтуш, уьш голаш тӀехь 1500 лет лаьттина, хьал ца гӀовттуш, Ӏаьрбойн дӀабаханера. Ну, тахана нохчийн къонах къам дара бах аса, хьалагӀовттий бах. Вайца голаш тӀехь дан хӀума дац. Сан кара сом деъча, аса 5000, 10000 доллар Ӏаьрбийн махка а даьхна, вахьа дуьллучул, цул яхьа хӀун дей? Хьайн зудчунна, хьайн доьзална, хьайн гергарчунна лулахь миска вац хьо, хьо нохчи волу, хьайн махкахь эца ахчанна пайденна хила хьажахь. Хьо дан хӀума доцуш ву эца ахь вовшах тоьхна. Хьайн нахана цхьа пайденна хила, Ӏаьрбийн махка ца гӀуш. Ахь хӀун до? Ду адам, торт ду адам, валлахӀи биллахӀи, ду. И хьайн лулахочунна дӀалу, и хьайн лулахь мел волу дӀасахьажий, шорта бу и гӀуллакх. И ахча ахь хьаделча, доккха хӀума хийтар долуш, дуккха Дела реза хир долуш, Дела реза хир волуш хӀума ду-кх и. Имам вара-кх вай хьалха цхьа ваххабиш буьйраберш, цхьа ваххабиш буьйраберш. Иза имамо дийцира иштта. Уьш Ӏарбой хӀун ю моьтту шуна? Ӏарбой хӀумма хила ма яц, церан киснаш ма ца хилла. Киснийн хӀумма йоцу дела, уьш вовшах лечкъа а еш, кадаьлла яьлларг лачкъа а еш, иштта кхин а нах ма бу боху. Иза имамо иштта дийцира, цхьана заман чохь цхьа ваххабиш баьржина, цхьа пал болу шайна адам. Иза заман чохь иштта дийцира, хӀинца кхечу тайпа а дуьйцу. Ну, хӀинца, пример, ду. Тахана хьайн луъучу кепара дийций шош ву, но и даржочеран ас боху, цхьа нахана тӀе а леттий, стаг вевий, зудий, бераш дуй, дохка а дохку, цхьа доьзал буй, цхьа хӀаллак беш. Нах ма бай хӀаллакьхилла. ХӀума а боху нах, и кхин гена вала уьш хӀуманаш дац, викингаш муха бара вай, тӀе а леттий, набегаш шайн навариться а дой, приезжали, и болх бу цара бинарг. Цара бинарг шайн и болх бу, да, да. Да, и шайн йоху, короче, шаьш хьалаьцна яц меттехь, и остальное всё. Дас раскидывали, шайн хӀу дӀасакхуссуш, хӀу. ДӀаде ма дезий хӀу. И им тоже надо, чтобы воинов было. Вот. Они этим и занимались, и прошли, где могли. А у них это получилось. А им за Хааш ма дай адаман. Лар тӀехь волу стагана хааш до, хаа дезаш ду-кх хӀума. Бег пал буй, это всё продуманная сказка. Каждый человек продуман сказка. Сказка. Викингаш, самый боху, мега дац викингаш. Что это? Викингаш, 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 викингаш шайн дин навязывать ца дина, шайн культура ца юхана, къаьмнаш да, церан богатство хьаяхь, церан латташ хьадаьхь. Но хӀокхара санна шу дайша голубойшал дӀайуьлла хӀума ший, ну, вукхара шайн болх бина, вукхара, короче, тупо шайн жоьлкаш хилар тайпа шайн хьайоккхуш, шайн, цара болх бина. Цхьа разница яцара, шайн викингаш ма узу, аха. Не, разница де, разница де, хьо викингашна тӀехь доцург дуьйцуш ву, викингаш цхьа хӀинца къам а хилла. Шайн скандинавский къаьмнаш ма дуьйш. Халиф, ас доцца эр ду хьуна цунна поправить деш. Викингаш тахана цивилизованный нах хилла. Викингаш скандинаваш хилла, датчанаш хилла, северный народаш викингаш. Разные, норманаш олуш хилла, гӀазкхаш, варягаш олуш хилла, варангаш олуш, вукхаьрга. Уьш цивилизованный нах хилла, уьш дӀабоьлхуш бу. Тахана шайн цхьа а ма навязывать деш дац. Тахана, наоборот, Швеция, Норвегия, Финляндия маьрша нах бу уьш. Цхьанне хӀума датчанаш. ХӀара хӀумаш юй, тахана бале йолу хьаюхуш ю. Тахана эцу къаьмнашна вай бехк ца буьллу, тахана церан тӀаьхьа бохуш ю уьш цхьа нах. ХӀара хӀумаш юй, боьха хӀумаш юй, хӀорш тахана бале йолу хьаюхуш. Ас цхьа кино хьаьжжа, иза кино чохь сайн гинарг дуьйцуш вара, иза Элати Расули хьайоккху, хьа бохуш. Иза примерно, ну, хӀокху хӀорш вай юьйцу боьха хӀумаш яц, царна, короче, кхин умна дагадеана кхин, дӀас дин даржо, дин даржо, давай, короче, хьан кхаьчча, вукхара-м шайн тӀе а летий, дӀа а хьо, е, цхьа а навязывать ца деш. Всё, они забирали, уходили. Иза кино чохь дуй. И ала гӀерташ вара со вам, ну, Викингаш, там, сун бойуш нах бац, ишан дийча. Викингаш, хӀинца викингаш, хӀинца справка яр ду, дракарш олуш хилла-кх церан, кораблаш дуй, дракарш, там, 30, 40, 50, 60 стаг, и дракар тӀе а кхуий, где-то бывало 10 дракаров, йоккхо походе боьлхуш, до 30 собирали по-разному. Ахь шайн набег йоьй, и бахам хьа а оьций, шайн махка дӀабоьлхуш хилла. Шайн махка буй ду Ӏаш. А хӀара гезари юй, хӀорш шайн махка дӀабахча, шайн гӀамаршка баха беза кхеран. Кхетий, хӀорш тӀаккха Сири вуно ехаш, Египет, цигахь хиш ду, хӀорш гӀамаршка дӀа ма ца бахана, гӀамаршкахь шайна ма хаьа хӀун дийр. ХӀорш эццахь яьржина хӀорш. Цига ассимилируй мел йолу боьхалла яьржина. Вуьш санна хӀорш шайн цӀа баханехь, и дин шайн, и гӀамаршкахь кхеран и дин дӀадер дара. ХӀунда аьлча и дин кхел лелор дацара. Дин хӀун ду? Бусулба дин. Это захват. Захват. Нехан хӀуманна тӀегӀертар. Иштта бен дин даржалур долуш дац. До шайн гӀамаршкахь лела а деш, уьш Ӏийр бацара. И дин дӀадер дара цара, шаьш лелор дацара. Варягаш санна шайн цӀа а бахана Ӏаттийна белхара уьш. Вуьшшам шайн цӀа а бахана Ӏаттийна. ХӀара гезари яьржина. ХӀокхара миллионашкахь нах, норманашна эццал нах ца байина. Байина ца. Ну, хӀокхара лелийна хӀума дуй, эццал миллионаш, десятки миллионов нах байина кхара. Хеташ, хӀокхара зулам тахана хӀокхаьргара дӀадолуш дац. Тахана дуьне хӀокхарах бала хьоьгуш ду. Ас бах Англехь. Уже хьан яьржина хӀара боьхалла. И там дуьйцуш ду-кх, цхьана мэр этого города, мэр этого, мел ю, бусулба дӀахуьттуш. ТӀе таӀ бераш ду, ялх-бархӀ бер ду бах, тӀевеначун. Цхьа а къахьоьгуш вац бах. Эца нах кхобуш, Европа мел ю метте хӀорш бале йойла. Представьте, лет через 50 хӀун хир ду. Вай ма ду эца юкъа гӀур долуш. Шуьна меттара Европа а яьржина, нохчий, ша ма-дарра цӀена нохчий къапа. Вай ма ду иштта къам дӀадер долуш. Йой, шуна хӀун моьтту? ХӀара вайна юкъе, хӀара нохчий бу, хӀара гезари ю шуна хӀара яржош. ХӀорш бу шуна хӀара нохчалла дӀаяккха гӀерташ. ХӀун, немцой дӀа а бойла, кхиниш дӀа а бойла, нохчий, нохчий хила буьсур бу. ХӀара гезари ма ю вайна юкъе, хӀара нохчалла вайна дӀаяккха. Вай къам ма ду иштта дӀадерча хӀума дац, старый, сагат ма де. Собар де. Валлахь, билла галбевлла волуш ву вай, ма нохчийн быстрого сих галбовлуш бу, галбовлуш бу, нислуш беш хир бу шуна, массо а ма иштта хир дацара вай. Вай къар ца луш, суьйре дӀадаьхкина. Вай, да, хилла ду, хир долуш ду, я не думаю, вай иштта къарлуш дац Дала мукъ лахь. Дуьйцур, дуьйцур ду шайн, жим-жим, жим-жим адам метта догӀуш ду, хьекъале догӀуш ду, телефонаш ю, ладогӀа лаьачун хӀума ду, ладогӀа. Жим, жим, каждому ойла йичхьана, дӀанисделли дара адам. Вай галдовла йиш йолуш хӀума дац, бакъдерг дийцича. Вай галдовла, галдаьлли ду. Ма ду, Ӏарби махка деша воьдуш волу стаг вуй, цига вон хьан вогӀур волу стаг, шен бер цига дӀалуш волу стаг варий, первый бехк цуьнан бу, хӀунда аьлча и бер дӀадахийта, и жима долчун дола дан дезачун, и бер дӀа а дойтуш, цунна тӀехь сом хӀума а яхъя. Эца стага шен къоман зе деш ву, хӀунда аьлча цига хьан веача, цу къоман пайденна хӀума дийр долуш дац. Но уьш цига ца яйчи, уже чохь хӀара институташ хьуьжарш вай цӀахь йош, это вначале было. Уже хӀара хӀумаш юй, хӀара хӀумаш уже кхиъна вай чохь, уже цхьа хьан ца яхчи вай уже чохь Ӏамош. Вот и зулам дуй, даржош долу меттиг юй. Вот и бух буй, даржош, и хьуьжарш, и институташ, вот. Вай хӀокху чохь дийца, уьш тӀе таӀ, финансировать деш, вот эццел даржош, вот. И хӀума ца дой, вот. Эцара кхиош бу хӀара нах, бац вайна хӀара мостагӀий буй. Ши дош эр дара ас, ветеран. Оцунах лаьцна дац. ХӀинца селхана дац, гена дац цара хӀинца, догӀу гена дӀа ца вахчий. От 12, цара 10 дара, от 12 до 60 лет официально приказ делла байа магийна бара нохчий тегри буй, бераш. А цара карахь беш ма байний цара, месячный, годовалый, иштта бой, дац, хьан далийна, официально мегаш дара. А цо муха къастор до, уьш волу генна дуьйна хьаечча вой, что ему 5 лет или 12 лет дуй, и просто дон для прикрытия санна даже иза чудовищный хӀума ду, 12 лет до 60 лет косить аьлла чеченцев. Юха плюс хӀинца до Сирия до тюрьма чуьра арабохуш болу нах гиркхашна, до того до къизал ялийна тӀехь нах дац, и чохь дукха байа а байина цара, цӀиллиг цӀа малх ца гина нах бу и чуьра арабовлийча. ХӀинца ахь хьо муха во, вай муха до цара царна ассоциировать, вай тхо ду иштта бусалба нах, и церан боьхалла вай вайна тӀе муха йожо? Да, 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 как мы было. Да, да, Сирия санна хӀинца вай цӀахь а бу хьуна до 30 тысяч, акхар, хӀу вера шо, кхин Европе Ӏаяьккхина, что духо бераш, Янгулбаев вуй, цо от 20 до 25 или пожизненно хенаш, терроризм, экстремизм бохуш, чу бохка нохчий. Эцу хӀуманна дуьхьа, эцу ахь юьйцу Сирия йолчул хуже условияшкахь хьуна. Сама цхьа боьха хӀума яц, тӀеюху хӀума хьайна тӀе ийзор ма яцара хӀара, ас лелор ю хӀара аьлла, оцу наха беххина боьха лелош йолу хӀума. Цундела вай хӀокху къаьмнашна хьалха, цара царна вай дӀахӀиттича, вай маго иштта хьажа, иштта боьха хӀума шу кхош аьлла. Цара лелош дерг дуьненна тахана гучудаьлла ма дай хӀара телефонаш, компьютераш, массо а агӀор экран чохь гойтуш ма дай. Суна цхьа а дона, и дицделла волу стаг вац, цуьнан чӀогӀа доцца хьекъал дуй ма хаьа суна хьала а ван дона. Цо гӀазкхаша вай доьйчина, хьайнаг сайнаг къастош ма вацара дона. Цара кегийнаш ма байина, цара паспорты метрические хьоьжуш, так, 12-го, хӀуна ма ца до ма дацара. Кеман тӀехь чу ечу, до геннара и пушканаш хьаечу, до Каспий чуьра дона, земля ракета ечу, ца тухуш хӀума яцара, химический царна герз дечу дона. ТӀаккха химический чу тоьхна долу герзо муха къасто, земля ракето муха къасто, дера ца къасто. А вай тахана даха а дахана, как цивилизованных ечу нах, и боьхалла лелош болу нах буй, 300 миллионов адам дийна болу. А иштта Делера ду аьлча, муха тешар ву Дала оццул адамаш дай, дӀаса эс тӀеберзабе аьлча? Делахь тешар вац, цхьа жима хьекъал чохь верг-м дуй. ХӀинца первый тӀом баьлча шолгӀа дийнахь цӀа веана со, Россия Ӏаш вара, 11-го баьлла гӀазкхий чу баьхкина аьлча шолгӀа дийнахь цӀа веана со. ТӀаккха первый нохчий байина меттиг гӀали чу кхачале, ну, гӀали чохь ву со, тӀаккха чу кхачий космос баккхийчарна цхьацца гина хир ю, съёмка ю иза. И космос йоццу нисса эца доьлахь, бомбанаш юй, нефтяной институт, космос йоццу эццахь, цара бомбанаш тоьхна байина нах гира суна. Так, цхьа москвич яра. Ветеран, бехк ма билла, дийна цигахь нисвелла со. Вот, тӀаккха цигахь цхьа зил яра те, иштта цхьа газик яра, машен яра цигахь. ТӀаккха и вахьа баьхкина, тӀаккха и цхьаъ-шиъ Ӏуьллуш ву эццахь, тӀаккха тӀе ван со царна, мила ву те, хӀун ду те аьлча, тӀаккха и коьртара цуьнан и скальп яц. КӀентан дӀаяьхьна иштта цхьа зудчун меш санна, иштта цхьа меш санна дӀасаяьхна, тӀаккха кехаташка мила ву те, мичара ву те хьаьжча, суна и дагадогӀу суна. Юьхь, паспорт тӀехь юьхь ю, молодой кӀант вара. Гардали аьлла яздина, гӀордалара кӀант вара цхьаъ. Вот эццахь нисвелла, юха дехьа байина ахкуш бара. И кӀант хӀинца иштта дагавогӀу суна, и цуьнан и скальп кхетта, и шен и ара дӀаяхьа, и зудчун санна, и валлахӀи, тӀехьа дӀаяхана. Гардали аьлла яздина, вот иза цхьа а бехк хӀума доцуш нах чу етташ яра вайна. Вайна и первый тӀом дӀабаьлча, цунах урок иза летташ йина. Деллахь, вай хӀара хӀун дан деза те? Ну, цхьа нах, цхьа а бала а боцуш къомаца. Хица балехь даьлла ду. Вай кхин цхьа бала юха тӀелоцу вай хӀара аьлла, дац, юха тӀелоцу, юха тӀом бийр бу вай аьлла. Цхьа жоьлгаш тӀехь, молодёжь, хӀутту, и жоьлгаш ю цара тӀехь, хӀутту молодёжь, тӀом бийр бу. Цара и молодёжь, нормально так цара тӀехь хӀуттур ма бара аьлла Ахмадов, нормально так тӀехь хӀуттур ма, и жоьлгаш ят нах. И молодёжь собрать йо, тоьхна. Хица дӀабаьлла болу, вай хӀара хьалхе баьлла, вай кхин цхьаъ бийта, олий, эца хашкаш лук дой. Цаьрца бобеш хила ма бу нах. Тоьхна кхин цхьа бала кочу. ХӀара тӀе кхуьуш йолу молодёжь, хӀокхара хӀумма ма ца хаьа. ХӀокхара ца дойш цхьа хӀума, цхьа хӀума гина бац. ХӀорш эца кинчкаш ю, хьадис дуй, хӀара дуй бохуш. До гӀала хьуьжуш цигахь Ӏемаш бош цара, Ӏамош бош, шайн луъучу кепара. ХӀеташ вац, и суьй цхьа маларе лакхара балхо цо хӀара нохчалла, и гӀазкхий план 2020 году бар, эца бусулба дин цара нохчий чуьра, хӀара нохчалла дӀаяккха план йош юуш бар. ХӀорш нах хӀинца и Москва. ХӀара нах кхеташ, кхетар бош бац. И гӀазкхий шайн болх беш, Ӏарбой шайн болх беш, Ӏарбой шайн дуьнен, шайн идеологи. Цара Нохчийчоь яц, цара Англи еза мел ю метте, Ӏарбой шайн дин дажор ду аьлла, Европа хьайоккхур, Америке дӀа шайн болх беш бу, Саудовская Аравия, шайхаш мел беш, церан меллиг и дин дажор ду вай, шайн Ӏарбой дуьне хьадоккхур ду шаьш аьлла. И Ӏарбойр буй, охьахуьйш бу мел ю метте. Вай нохчий хили, вайна юкъа ма дайти вай бах. Ма далийти вай чекх. ХӀара кегийчарна шу ду, церан бала бац. Царна и туьйранаш Ӏамош бу уьш, царна Ӏамош наукаш яц, физик яц, хими яц, цхьа хӀума яц. А и наукаш Ӏамийна бен уьш бехир бош бац. Туьйранашкахь нохчийн къам дахалур долуш дац, элар баха хьадисаш ца вахало, хьо ваха гӀерташ волу къам а до тахана современный, цивилизованный цхьа цум Ӏамадина бен вай къам выжить далур долуш дац, хьуьжаршкахь ца Ӏамош хӀума дац. Но вайна кхин хӀума ца йоьлла, хьуьжарш йоьлла. ХӀара бераш баккхий нах шайн бежарш, бераш цига дӀало. Цундела уже жимош дуьйна да гуш дуй бер, он уже травмированный. Цунна туьйранаш чу а диттина, уже эца Ӏарбаш луъург дуьйцу цо, вен веза бах нохчий, хӀуъу бах, цо къобалдо гергарниг яьллера, хӀуъу уже психика травмировать дина ю церан. Хетий, со вели. Надежда дер ю, нагахь санна, ца граница до бераш хазна шайн Ӏамадина хаза институташ яха, уьш церахь цхьа адамаш хилахь, иза надежда ю, хӀо цӀахь Ӏамош ма ду метташ вац, цу цхьанний берашна. Придумать дина цхьацца сказкаш юьйцучий цхьа а толково вац, аш ма, ахьа ма алла ду, короче, еггам диснарг чулуч ду, всё, иштта хьал ду. Короче, за граница долу бераш нагахь санна, хьекъал долуш, институташ яха, понятеш йолуш, уьш гӀуллакх, цунах цхьаъ хила тарло, вуьштам шанс ноль. Теш хӀокхахь Европехь чӀогӀа варианташ яра хӀара Ӏилма Ӏамо хӀумана. Вай цӀахь беш бу Ӏамош, но всё равно нах Ӏамош бу. Ӏилма, боху, Ӏилма ду, дуьненан Ӏилма. Вот. Не этот Ӏилма, а дуьненан Ӏилма. Дуьненан хӀума. Дела, вот, и дуьненан Ӏилма Ӏамо вай кхузахь шанс ю, но кхин цхьа хӀума ду. Кхузе тӀехь аккха цара хӀун до, хӀара Европа Ӏаддитиш ма яц, цара хӀара цхьа нах кхузе хьабохку, кхузахь йоккха аудитори ю, масийтта бӀе эзар стаг ву. ТӀаккха тӀаьххье хӀара нах бац. Цхьа Ӏедалца хӀума Ӏиттаделли, хӀума хилли бохуш, хьабохкуьйту нах. Но тӀаккха цара дуьйцуш долу хӀума хьаьжча, гуш бохуш, гучубовлуш кхуза хьакхаьччи, до, цхьанах цхьаъ коча веанери, хӀара хиллери, со веддери боху, хӀара дан хьа бо. ХӀунда аьлча хӀокхахь болу нахана доверие боху безаш бу уьш. ГӀазкхий хӀумаш дуьйцуш, Кадыров боьха хӀума ю бохуш кхузе хьавеача, эца нах, кхуза дуккха нах тешар бац. ТӀаккха лицемерить деш кхузе тӀе хьабаьхкина, кхузехь болу нах меттах а бохуш, дуй, бохкуш бу кхуза нах. Вай цӀахь Ӏамош, Ӏилма Ӏамош беш бу, но цара кхин дика Ӏамор дара. Эцо Ӏедало эцу Ӏамо цаьрга хьоьгуш къа далахьара, ахча цу тӀехь дойуш далахьара. Хьуьжаршна, исламский институташ, моллана машена а ца луш, и ахча цунна машена ца оьцуш, 2 миллион, 3 миллион доккхуш. И 2 миллион, 3 миллион доккхуш, ахь моллана луш долу ахча, Кадыров. Ахь эцу школехь дуй, гранташ дика доьшуш долу бераш дарий, по 100 тысяч рублей ахь дика доьшуш долу бен делча, и 3 миллион ахча, 30 школехь дика доьшуш долу бер дац цхьа пекъарш. Цхьа пекъарш дуй, царна. Ахь 100 тысяч делча, эцу беран цо хӀун дийр ду хаьий цуьнан дас-нанас? Хаза а хетар ду, хьо хьаста а вийр ву. Дета, хьо бала бош вуй хуур ду. ТӀаккха цо хӀун дер ду? Шен бере кхин дика дешийта. Репетитор лаца йиш хир ю цо. Цо кинчка оьцур ю. Цо чу ноутбук оьцур ю, хӀума оьцур ю. Но ахь моллан, машен оьцуш делла ахча, молло хӀун дийр ду вайна хаьа. Молло хьуна дика болх бийр бу хьеста веш, халкъе ваш. Цо и машен хехкаш шен дуьне дууш хехкалуш лелар ву и. Ахь и 3 миллион доккхуш йолу машен ахь 30 доьзална белча, царна цунах доккха гӀуллакх хир ду. Но аша и дийр дац. Деш доций гуш ду. Аша луш ерг ду хьуьжехь хьоьхучарна луш ю. Суна я сам это видно. Но учительшна шу ма ца ло. Со вели.